settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 18. nóvember klukkan 12:02. Forseti miðar við að umræða dagskrárliði fram að afgreiðslu fundargerða verði lokið eigi síðar en klukkan 18:30 og mun þá bera upp frestunartillögu vegna þeirra dagskrárliða sem ekki hafa verið teknir fyrir. Einnig mun forseti nýta heimild að umræða sé ekki lengri en 2 tímar með vísan í 25. grein samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Áður en gengið til dagskrár vill forseti minnast Helga Péturssonar eða Helga P. eins og hann var jafnan kallaður, fyrrverandi borgarfulltrúa og varaborgarfulltrúa, en Helgi lést 13. nóvember 76 ára að aldri. Helgi fæddist 28. maí 1949 í Reykjavík en ólst upp í Kópavogi. Foreldrar hans voru Kristín Ísleifsdóttir, húsmóðir, og Pétur Kristjánsson, bílstjóri. Helgi lauk kennaraprófi frá Kennaraháskóla Íslands 1970 og hann lauk BA-prófi í fjölmiðlun og fréttamennsku frá American University í Washington, D.C. 1983. Þá stundaði hann nám í stjórnmálafræði við Háskólann í Árósum á árunum 1973 til 1974 og nam markaðs- og útflutningsfræði við Endurmenntun Háskóla Íslands 2005. Árið 1965 stofnaði Helgi ásamt félögum sínum hljómsveitina Ríó Tríó, þar sem hann spilaði á kontrabassa, söng og fór með gamanmál áratugaskeið. Helgi vann sem gagnfræðaskólakennari fyrstu ár starfsævinnar, en síðar sem blaða- og dagskrárgerðarmaður, meðal annars við Dagblaðið, RÚV og Stöð 2. Þá starfaði hann sem markaðsstjóri samvinnuferða Landsýnar á 10. áratugnum og hjá Orkuveitu Reykjavíkur frá upphafi 21. aldar. Helgi var varaborgarfulltrúi kjörtímabilið 1994 til 1998 og sat í borgarstjórn fyrir R-listan 1998 til 2002. Hann gegndi formennsku í ferðamálanefnd, heilbrigðis- og umhverfisnefnd, samgöngunefnd og stjórn Strætó BS. Auk þess hann ætti sæti í borgarráði, menningarmálanefnd, stjórn Sorpeyðingar höfuðborgarsvæðisins BS, stjórn Innkaupastofnunar og stjórn hjúkrunarheimilisins Eyrar. Hann var fyrsti varaforseti borgarstjórnar og tíma skrifari. Eftirlifandi eiginkona Helga Birna Pálsdóttir, fædd 1953. Börn þeirra eru Bryndís, fædd 1977, Pétur, fæddur 1978, Heiða Kristín, fædd 1983 og Snorri, fæddur 1984. Barnabörnin eru 12. Áður en ég bið borgarstjórn að rísa úr sætum og minnast Helga Péturssonar, mun borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir fara með nokkur orð. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka forseta fyrir að gefa mér tækifæri til þess að ávarpa borgarstjórn í minningu Helga Pétursson. Hann var öflugur félagi okkar, bauð fram með okkur og var varaborgarfulltrúi þangað til í janúar á þessu ári þegar hann baðst lausnar frá því hlutverkið vegna Anna við önnur störf sem sérstaklega í félagsstörfum fyrir aldraða. Hann var formaður í þeim félagi. Og það var einstaklega gaman að vera með Helga í framboði árið 2022 og 20 árum eftir hann lauk sinni veru hér í þessum sal. Þá hann var fullur af krafti og orku og við fórum í margar heimsóknir saman þar sem að fólk jafnvel var að biðja hann eiginhandaritun og annað slíkt, en það var hann með eindæmum vinsæll og vinamargur maður. Hann gaf mikið af sér til samfélagsins, gaf mikið af sér til félagsstarfa og ég veit að hans verður sárt saknað
á mörgum slíkum stöðum, en hugur okkar auðvitað fyrst og fremst hjá hans fjölskyldu, eftirlifandi eiginkonu og börnum, og bara fyrir hönd Samfylkingarinnar og Reykjavíkurborgar vildi ég bara fá að þakka einlæglega fyrir frábæra vinnu, elju, dugnað, hlátur, gleði og vinnu endalaust og minning hans mun lifa áfram með okkur. Borgarstjóra þakkað fyrir þessu orð og óskar þá eftir því að taka til máls borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég vil ekki láta hjá líða þegar að Helga Pétursinni eru færðar þakkir frá Samfylkingunni, að hann fá líka þakkir frá Sjálfstæðisflokknum og jafnvel öðrum flokkum því að hann ná það fyllilega skilið. Við Helgi kynntumst sem andstæðingar í pólitík, vorum báðir í stjórn Strætó og síðan í samgöngunefnd og það óhætt að segja að hafi gustað og jafnvel gneistað á milli okkar því að við áttum í mjög hörðum pólitískum átökum sem urðu jafnvel persónuleg og við tókumst á hér í þessum sal og á nefndafundum og síðan í blaðagreinum áttum í fleiri en einni ritdeilu. En einhvern veginn var það samt þannig að við héldum alltaf í húmórinn og urðum smám saman í gegnum þessi samskipti sem voru auðvitað harkaleg, þá urðum við vinir og það merkilega var að sú vinátta eldist við hverja raun. Því að Helgi, hann lagði alltaf áherslu á að við værum samstarfsmenn og það væru allir flokkarnir í borgarstjórn væru samstarfsflokkar, ekki bara sumir, þetta væri fjölskipað stjórnvald og hann lagði sig mjög mikið fram að eiga gott samstarf við minnihlutann sem ég satt á í og sem nefndarformaður man ég að hann hélt jafnvel fram réttindum okkar þegar að embættismenn kom fyrir að embættismenn vildu skerða þau og var með sér svona áfram að fela minnihlutanum verkefni í stýrihóp og annað. Þannig að mér fannst mjög gott að vinna með honum og mér fannst hann svolítið svona setja kúrsinn því að samskiptin voru ekki svona við alla að ég held ég hafi sagt að það getur aðrir í meirihlutanum lært af því hvernig Helgi kom fram að hann taldi sig ekki hafa neitt einkarétt á að beita valdi þó hann væri nefndarformaður og borgarfulltrúi í meirihluta. Nú síðan hætti hann hér í borgarstjórn og réðst til Orkuveitunar, stóð sig vel þar. Ég kom þangað síðan seinna sem stjórnarformaður og það var ótrúlegt að eftir öll samskipti okkar Helga þá átti ég bara mikinn hauk í horni þar. Hann hvatti mann áfram, hann veitti manni upplýsingar sem jafnvel aðrir í Orkuveitunni vildu ekki veita mér og allt var það í þágu fyrirtækisins og í þágu borgarstjórnar. Þannig að það er ástæða til að allir sem áttu í samskiptum við Helga á þessu tímabili þakki fyrir sig og vilja gera það. Og ég mun halda hans minningu í heiðri meðan mér endast dagar. Kjartani Magnúsinni, borgarfulltrúa, þakkað fyrir minningarorðin. Forseti biður borgarstjórn að rísa úr sætum sínum og minnast Helga Péturssonar með þakklæti fyrir störf hans í þágu borgarbúa. Takk fyrir.
Og þá göngum við til fyrsta liðar á útsendri dagskrá. Það tillaga hækkun á þaki sérstaks húsnæðisstuðnings, samanber 6. lið fundargerðar borgarráðs frá 13. nóvember að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna. Og fyrst til að taka til máls borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og öll sem að fylgjast með hér í dag. Leigjendur búa við alvarlega stöðu þar sem húsnæðiskostnaður óbærilega hár og ógnar fjárhagslegu öryggi fjölda heimila. Úttektir sýna að leigjendur greiða jafnvel 70% eða meira af launum sínum í húsnæði. Þetta hægt að lesa til dæmis í úttekt ÖBÍ frá árinu 2023. Húsnæði hefur verið fjármálavætt og litlar hömlur eru á leigusölum sem geta dregið til sín óhóflegt fjármagn frá leigjendum. Skortur á regluverki og eftirliti hefur skapað aðstæður þar sem leigjendur eru berskjaldaðir gagnvart óhóflegum hækkunum og ótryggum leigusamningum. Í mínum huga augljóst að rót vandans hagnaðardrifinn leigumarkaður. Háhúsaleiga þýðir að leigjendur þurfa að verja stærstum hluta tekna sinna í leigu. Þá situr lítið eftir til nauðsynja, svo sem matar, samgangna og heilbrigðisþjónustu. Og þegar stærsti hluti teknanna fer í leigu þá augljóst að ekki hægt að spara og leigjendur festast margir hverjir í vítahring fjárhagslegs óöryggis. Hár húsnæðiskostnaður skapar ekki eingöngu fjárhagslegt álag, heldur einnig félagsleg vandamál. Vandamál sem skerða lífsgæði og framtíðar möguleika fólks. Og í samanburði við húseigendur þá eru leigjendur verr settir. Staða leigjenda í samanburði við húseigenda slæm á marga mælikvarða. Þar má nefna að leigjendur búa við minna húsnæðisöryggi. Það algengara að leigjendur búi ekki í því hverfi eða á þeim stað sem þeir myndu helst kjósa að búa á. Og þá líka algengara að þrengra sig leigjendur samanborið við húseigendur. Af því við vitum auðvitað að í þessari stöðu þá valið oft tekið af leigjendum sem verða að sætta sig við það besta sem finnst, sem oft í stöðunni ekkert endilega það sem leigjendur myndu kjósa ef þeir gætu valið. En eins og ég sé þetta, þá vandinn hagnaðardrifinn og óregluvæddur leigumarkaður. Og lausnin auðvitað felst í því að breyta húsnæðisuppbyggingu þannig að hún tryggi heimili fyrir fólk, ekki fjárfestingareignir fyrir þau efnameiri. Og ég tel auðvitað mikilvægt að hið opinbera byggi félagslegt leiguhúsnæði og það þarf líka að auka samvinnu við óhagnaðardrifna aðila, líkt og verkalýðshreyfinguna, eins og Reykjavíkurborg að gera til að tryggja gott húsnæði á eðlilegu verði. En þar til slíkt raungerist að þá þarf að mæta leigjendum þar sem þeir eru staddir. Þar kemur sérstaki húsnæðisstuðningurinn inn. Tillagan sem liggur fyrir fundinum, snýst að hækka þakið á sameiginlegum húsnæðisstuðningi og sérstökum húsnæðisstuðningi 10.000 krónur á mánuði. En fyrst þurfum við aðeins að fara yfir hvernig húsnæðisstuðningurinn virkar. Leigjendur sem búa við íþyngjandi húsnæðiskostnað geta átt rétt á tvenns konar stuðningi. Það húsnæðisbótum frá ríkinu og sérstökum húsnæðisstuðningi frá sveitarfélagi. Og svo eru reglurnar þennan stuðning hjá sveitarfélögum mismunandi, en hjá Reykjavíkurborg þá gildir sú regla að leigjendur sem eiga rétt á sérstökum húsnæðisstuðningi fá 1.000 krónur í stuðning fyrir hverjar 1.000 krónur í húsnæðisbætur. Í sumum sveitarfélögum stuðningurinn lægri eða 900 krónur fyrir hverjar 1.000. Og stuðningurinn hefur hingað til verið háður þaki. Í mesta lagi hefur verið hægt að fá
100.000 krónur á mánuði samanlagt í húsnæðisbætur og sérstakan húsnæðisstuðning. En með breytingum samstarfsflokkana í borgarstjórn þá hækkar þetta þak í 110.000 krónur á mánuði og skilar þannig raunverulegum auknum stuðningi til þeirra sem þurfa á honum að halda. Allir þessi stuðningur, hann reiknaður og fer eftir fjölda heimilismanna og tekjum og eins og staðan í dag þá getur manneskja sem ein í íbúð að leigja fengið í mestalagi 50.792 krónur á mánuði í húsnæðisstuðning og þau sem eiga þá rétt á sérstökum húsnæðisstuðningi geta því fengið á móti sömu upphæð frá borginni, en svo hækka greiðslurnar 10.000 krónur á mánuði fyrir 2 manna eða stærra heimili sem undir ákveðnum tekjumörkum. Fyrir 2 manna heimili þá eru tekjumörkin 8 milljónir króna á ári og hækka eftir því sem heimilisfólki fjölgar. Og svo ég taki dæmisögu, þar sem 2 búa saman í heimili, þá geta þeir að hámarki fengið 67.000 rúmar í húsnæðisstuðning frá ríkinu og sérstaki húsnæðisstuðningurinn frá borginni nam þá eingöngu 32.000 krónum. En þar sem hámarkinu var sem sagt náð. En eftir breytingu að þá muni þessi sérstaki húsnæðisstuðningur hækka 10.000 krónur. Og þetta þýðir aukinn fjárhagslegur stuðningur við leigjendur. Það fylgir með í gögnum máls að þá þetta útskýrt vel hvernig dæmiði lítur út í heimili þar sem eru 3 og þar sem eru fleiri og þar sem að rétturinn fullur til húsnæðisstuðnings. En það voru miklar breytingar gerðar á þessari reglugerð númer 1200/2016 húsnæðisbætur og árið 2017 þá var þetta hámark eða þak, það var sem sagt 90.000 krónur og hækkað síðan árið 2023 upp í 100.000 krónur. En í júní 2022 þá hækkaði grunnfjárhæð húsnæðisbóta sem sagt hjá ríkinu 24% og þann 1. júní 2024 þá tók önnur breyting á reglugerð gildi og í breytingunum fólst sem sagt hækkun á grunnfjárhæð 25%, breyting á stuðlum tekjumarka og flokkum að fjölga við útreikning á grunnfjárhæð húsnæðisbóta og tekjumarka. Og við þessa breytingu þá hækkuðu greiðslur til leigjenda í formi húsnæðisbóta en leigjendur sem fengu greiddan sérstakan húsnæðisstuðning frá Reykjavíkurborg nutu ekki þeirrar hækkunar vegna hámarksfjárhæðar samanlegra bóta sem hefur verið 100.000 krónur. Þannig að hækka þennan stuðning, það mikilvægt skref til að styðja betur við þau heimili sem bera þungan húsnæðiskostnað. Og það það sem við leggjum hér til í dag. Samstarfsflokkarnir í borgarstjórn leggja til breytingar sem skila hærri fjárhagslegum stuðningi til leigjenda, sérstaklega til þeirra sem búa 2 eða fleiri saman, líkt og á við barnafjölskyldur. Frá og með áramótum að þá mun þessi stuðningur hækka til þeirra leigjenda og sem fá sérstakan húsnæðisstuðning. Og ég tel eðlilegt að þessi umræða hún komi fram í borgarstjórn á milli fyrri og síðari umræðu fjárhagsáætlun. Það kemur úr velferðarráði og núna lagt fram til staðfestingar borgarstjórnar. Tillagan fylgir með í gögnunum sem svohljóðandi með leyfi forseta. Lagt til að samþykkt verði að hækka fjárhæð samanlagðra húsnæðisbóta og sérstaks húsnæðisstuðnings sem fram kemur í 2. málsgrein 4. grein reglna Reykjavíkurborgar sérstakan húsnæðisstuðning úr 100.000 í 110.000 krónur. Breytingin taki gildi frá 1. janúar 2026. Áætlað að kostnaður vegna tillögunnar á ársgrundvelli verði 180 milljónir króna. Óskar eftir að fjárheimildin endurspeglist í áætlun bundinna liða í fjárhagsáætlun 2026. Það vert að taka fram að í gögnum okkar sem fylgdu fjárhagsáætlun á síðasta fundi þá áætlað að 4.646 leigjendur í Reykjavíkurborg muni fá sérstakan húsnæðisstuðning á næsta ári og þar má einnig sjá skiptingu
minnkun á milli almannaleigumarkaðar og félagsbústaða og hversu há þessi upphæð er. En forseti, ég hef lokið mínu máli. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Forseti biður borgarfulltrúinn að leysa forseta af sem forseta svo að forseti geti tekið til máls. Þá tekur til máls borgarfulltrúinn Magnea Gná Jónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er brýnt verkefni okkar að bæta stöðuna á húsnæðismarkaði. Bæði með skipulagningu nýrra lóða undir fjölbreytt húsnæði til kaups og leigu og með því að styðja við þá sem standa höllum fæti á leigumarkaði. Sérstakur húsnæðisstuðningur er mikilvægt öryggisnet fyrir þá einstaklinga á leigumarkaði sem standa hvað verst, fjárhagslega og félagslega. Stuðningurinn er hannaður til að tryggja að fólk með lágar tekjur, sérstaklega einstaklingar í viðkvæmri stöðu, geti búið við húsnæðisöryggi, átt þak yfir höfuðið sem er grunnþörf hvers einstaklings. Á undanförnum árum hefur húsnæðiskostnaður hækkað verulega og langt umfram tekjur marga. Í því umhverfi skiptir sérstakur húsnæðisstuðningur miklu máli. Við höfum hækkað húsnæðisstuðninginn einu sinni á þessu kjörtímabili og ég tel engan ágreining hafa verið þá hækkun og ekki þessa heldur hér sem nú er lögð til. En það má velta því upp hvort að það eigi að vera ábyrgð sveitarfélaga að greiða sérstakan húsnæðisstuðning. Ríkið ber í dag ábyrgð á almennum húsaleigubátum en sveitarfélag á sérstakum húsnæðisstuðningi. Eins og ég sagði áðan þá er mikilvægi húsnæðisstuðningsins óumdeildur enda gegnir hann lykilhlutverki að tryggja húsnæðisöryggi lágtekjufólks. En við vitum að kerfið er ólíkt á milli sveitarfélaga. Sum veita rausnarlegan stuðning en önnur minni stuðning. Það er óskilvirkt kerfi og það er ósanngjarnt að húsnæðisstuðningurinn sé mishár eftir því hvar þú býrð. Það færi betur á því að ríkisvaldið og sveitarfélögin myndu finna sameiginlega lausn, annaðhvort með bættri samræmingu eða með því að ríkið tæki yfir húsnæðisstuðninginn. Til að tryggja það að jafnræði sé á milli íbúa þegar kemur þessum stuðningi óháð því hvað þeir búa. Og fyrir síðustu þingkosningar þá lofaði Samfylkingin því að leggja niður sérstakan húsnæðisstuðning sveitarfélaga og koma upp samræmdu kerfi á vegum ríkisins með samræmdu viðmiðum húsnæðiskostnað. Og nú fer sami flokkur fyrir ríkisstjórn landsins og það væri áhugavert að vita hvar þau áfram standa og tilefni er til að ýta eftir þessum breytingum. Ég hvet því meirihlutann til að fylgja því eftir að stuðningurinn færist yfir til ríkisins til þess að tryggja það þessi samræmi í veitingu þessa stuðnings. En forseti, ágæta borgarstjórn, í grunninn snýst þetta fólk sem þarf að eiga öruggt skjól og ég mun því styðja tillöguna. Magnea Gná Jónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur næst til máls borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Mér langaði bara að fá að þakka formanni velferðarráðs fyrir að koma inn með þessa tillögu og kannski vekja athygli á hversu mikilvæg hún er. Því hún þýðir það í rauninni að tekjulægstu fjölskyldur borgarinnar, allir sem búa í borginni og hóði hvort þeir búa í húsnæði á okkar vegum eða annar staðar, munu hafa 10.000 krónum hærri ráðstöfunartekjur frá og með 1. janúar. Og fólki finnst það kannski ekki há upphæð, en fyrir marga er það gríðarlega há upphæð. Og þarna er Reykjavíkurborg að sýna að við stöndum með tekjulægri hópum og við stöndum með þeim og við sjáum það sem okkar skyldu að standa straum af auknum kostnaði ásamt leigjendum sem þarna eru undir. Ég get alveg tekið undir margt af því sem að fram hefur komið varðandi fyrirkomulag sérstaks húsnæðisstuðnings, mismun á milli sveitarfélaga og að mörgu leyti væri ákjósanlegt að húsnæðisstuðningur væri á einni hendi. Það er eitthvað sem að ég hvet þá fulltrúar sem hér eru inni sem eru í stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga að beita sér fyrir. Þetta hefur gjarnan verið eitt af því sem við höfum á þeim vettvangi bent á.
Eins höfum við velt fyrir okkur hvort að þetta ætti að gerast meira sjálfkrafa ef að þetta á vettvangi Reykjavíkurborgar. Þessar hækkanir, við hækkum auðvitað viðmiðin en við höfum ekki hækkað þaukin. En já, við höfum ekki kannski sett það inn þannig vegna þess að þetta eru auðvitað umtalsverðir fjármunir fyrir borgina og eðlilegt að borgarstjórn þegar hún kemur saman fjalli hvers vegna við erum að styrkja og styðja fólk sem er á leigumarkaði, með lágar tekjur og háan húsnæðiskostnað og hvort að við ættum að gefa í. Og það er okkar niðurstaða og þess vegna langar mig að þakka sérstaklega þetta velferðarráði og formanni velferðarráðs fyrir að vinna að þessu og hvet okkur í borgarstjórn til þess að samþykkja þessa tillögu. Borgarstjóri hefur lokið við mál sitt. Næsta á mælendaskrá er borgarfulltrúin Alessandra Brynjar. Forseti og borgarstjórn, já, ég ætlaði bara rétt svo að koma upp og segja að mér líst vel á þetta. Ég hef svona ákveðnar efasemdir svona það að húsnæðisstuðningur almennt geti farið beint út í bara leiguverðið og farið bara í rauninni til leigusala án þess að í rauninni auka framboð eða í rauninni hjálpa leigjendum mjög mikið. En sérstakur húsnæðisstuðningur er ekki þeim vanköntum búinn, þannig ég held að þetta sé bara eitthvað sem við þurfum að gera og ég styð þetta. Gott mál. Borgarfulltrúin hefur lokið við mál sitt. Ekki hafa fleiri óska eftir því að taka til máls undir þessari umræðu og við göngum þá til atkvæðagreiðslu fyrsta lið á útsendri dagskrá. Það er tillaga hækkun á þaki sérstaks húsnæðisstuðnings, samanber 7. lið fundargerðar borgarráðs frá 13. nóvember. Þeir sem eru samþykkir umræddri tillögu vinsamlegast gefi þess merki. Það vantar einn í salinn, það vantar 2 í salinn. Enn vantar einn fulltrúa í salinn. Borgarfulltrúinn Skúli Helgason, er hann á svæðinu? Næst ekki sinni. Og þá er salurinn fullmannaður og við göngum til atkvæðagreiðslu fyrsta mál á útsendri dagskrá. Það er tillaga hækkun á þaki sérstaks húsnæðisstuðnings, samanber 7. lið fundargerðar borgarráðs frá 13. nóvember. Þeir sem eru samþykkir þeirri tillögu vinsamlegast gefi þess merki. Og tillagan er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum borgarstjórnar. Og þá göngum við til næsta liðar á útsendri dagskrá. Það er annar liður, tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur. Og fyrst tekur til máls borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir.
læknirinn með við lágvaxni bara vera með svona standardhæð. Nei, tjók. Ok. Já, virðulegi forseti og borgarstjórn. Ég þarf raun og veru ekkert að tíunda hversu mikilvægt starf heilbrigðiseftirlitsins Við bara finnum það öll, við höfum mikið metnað gagnvart heilbrigðiseftirlitinu og við gerum mikla kröfur til heilbrigðiseftirlitsins sem að endurspegla þann metnað sem við höfum fyrir þessu embætti og það í raun og veru fjalla þessa tillögur. Þetta bara tillögur sem eru svona einfaldar þjónustu tillögur, koma svolítið inn á mitt sérsvið og ég bara vona innilega að fái góðar viðtökur. En við höfum öll verið í boðum og partíum og talað við veitingaaðila, hárgreiðslukonur eða einhvern sem hefur nú reynt að opna einhvers konar fyrirtæki og það gömul saga og ný að það afskaplega flókið. Og svo bara svona mismunandi þessar sögur sem maður heyrir en það einhvern veginn alltaf á sama veg að það flókið, samskiptin eru flókin við heilbrigðiseftirlitið, bara starfsleyfis umsóknarferlið sjálft flókið og þetta einhvern veginn eitthvað sem þú þarft helst að vera með einhverja mastersgráðu í umsóknum til þess að skilja almennilega en jafnvel þá getur fólk lent í hinum ýmsu vandræðum og svona. En það sem sló mig var þegar að þessi könnun kom út frá samtökum fyrirtæki veitingamarkaði, sem sagt sveit. Og af því þá kemur þessi niðurstaða sem að mér fannst bara það alvarlega, það þyrfti nú að fara virkilega að taka á málunum. Og það var að einungis 10 af 73 fyrirtækjum voru ánægð með samskiptin við eftirlitið, 11% taldi svartíma og afgreiðslutíma fullnægjandi. Og þetta bara bendir til þess að við erum með eitthvað svona kerfislegan vanda og það sem skortur á fyrirsjáanleika, upplýsingagjöf og bara skilvirkri þjónustu. En það alltaf í lagi, það hægt að laga það og það fjalla þessar ágætu tillögur. Ég ákvað þegar ég sá þessa könnun sjálf að ekki bara reiða mig á sögur, heldur bara prófa þetta. Ég bara prófaði að reyna að sækja starfsleyfi fyrir ímyndaðan veitingastað sem ég bjó til. Og ég man eftir því að þegar ég var að fara í gegnum þetta ferli, þá virkaði það svona nokkuð meginn þangað til ég kom að stöðan sem þú ert að senda með hana fylgiskjölin og það bara algjörlega ómögulegt að finna út hvað fylgiskjöl það eiga að vera. Þannig að þá fór ég að skoða hvernig ferli hjá sýslumanni, það allt mjög vel útskýrt, nákvæmlega hvað fylgiskjöli að fylgja og hvað kemur fram í þessum fylgiskjölum og þetta raun og verið gert þannig að jafnvel eitthvað svona lið eins og ég sem hefur nú aldrei reynt áður gat svona nokkuð minn skilið hvers væri ætlast til af mér. Ég fór sjálfjafnvel og var að hugsa til þess þegar ég reyndi að hringja í skattinn vegna þess að ég kunni ekki að fylla út skattskýrsluna mína og fékk þar bara ítarlega leiðbeiningar frá góðri konu sem ég gat hringt í og ég gat líka hringt í sýslumann og ég gat hringt í skrifstofu borgarstjórnar eins og ég væri bara eitthvað maður út í bæ og spurt leiðbeiningar þeirra hluta af þessari umsóknarferli öllu saman. Í raun og veru var sá eini sem ég gat ekki hringt í sem sér þessar umsóknir heilbrigðiseftirlitið. Og ég fór að hugsa herðu, ok, við erum búin að setja stjórnsýslulög af því að þar liggur, það þar sem okkar metnaður þegar við erum að ákveða bara hvar á þjónustustig opinbera stofnunna að vera. Og samkvæmt þessum stjórnsýslulögum sem sem sagt númer 37 sem var sett fram, sem sagt 700 grein stjórnsýslulaga, númer 37 árið 1993, þá það bara mjög skýrt að stjórnvöldum ber að veita aðilum nauðsynlega aðstoð og leiðbeiningar málin sem snerta starfsvið þeirra. Það sem sagt ekki ástæðulausu að þessar stofnanir eins og skatturinn og sýslumaðurinn og fleiri eru að svara í símann, eru með símatíma. Það bara vegna þess að þau líta svo á og þarna þau að uppfylla bara lagaskylduna. Og þess vegna erum við svolítið eftir á þegar að heilbrigðiseftirlitið svarar ekki símann eða þá bara einhver annar staður hérna hjá borginni. Það mætti náttúrulega skoða fleiri anga í þjónustu borgarinnar en allavega þá þetta góður staður til þess að byrja á. Af því að umsækjendur þessi starfsleyfi, þau hafa greint frá því að þessi samskipti þau eru þung og tímafrek, það erfitt að geta ekki hringt beint til þess að fá bara eftirlit, hringi beint í eftirlit til þess að fá ráðgjöf og útskýringar. Það boðið upp á að þú sendir tölvupóst
að fá að hringja og svo kannski hringt í þig viku síðar og þetta bara rosa langur tími. Þannig að það rosa einfalt að bæta þetta, rosa einfalt að laga þetta og þess vegna leggjum við til hér í dag, sjálfstæðismenn, að það væri bara komin upp símatími hjá heilbrigðiseftirlitinu eins og hjá öðrum stofnunum og bara sjálfsagt í raun og veru að gera. Við teljum að þetta myndi bara bæta þjónustuna, þetta myndi draga úr svona þessum óþarfa töfum sem vegna þess að fólk veit ekki hvers ætlast til að þeim og myndi líka draga úr töfum sem verða þarlendi til vegna rangra eða ófullnægjandi umsókna vegna þess að fólk að fá leiðbeiningar hvernig það á að sækja með réttum hætti. Þannig að þetta ætti að vera til þess að stytta ferlið og bara vera til bóta fyrir alla aðkomandi. Annað sem við höfum mikið heyrt af við örugglega öll hér í þessum sal að það kemur fyrir að það ber mikið á milli túlkana starfsmanna heilbrigðiseftirlitsins á lögunum í sambærilegum málum. Þannig að hafa einstaklingar sem hafa kannski prófað hafa sótt starfsleyfi í borginni með eins veitingastaði og svo kannski allt inn í öðrum sveitarfélögum bara benda á að það bara mjög mismunandi eftir í hvaða starfsmanni maður lendir á, hvernig lögin eru túlkuð. Og þetta náttúrulega ekkert endilega eitthvað sem á við alla, en þetta eitthvað sem að koma upp aftur og aftur og við erum að heyra marga sögur og þá erum við bara komin í eitthvað sem bara gæðamál. En þar fyrir utan að þá það bara andstætt 11. grein stjórnsýslulaga jafnræði, þar sem að kveðið á að sambærileg mál eigi að hljóta sambærilega meðferð. Og að því sögðu, alls þar sem með einhverjar þjónustustofnanir, að þá þessi mannlegi brestur að fólk mannlegt og það túlkar hlutina þess öðruvísi. Það alveg eðlilegt. En flesta þjónustustofnanir hafa fundið leiðir til þess að koma í veg fyrir þessi túlkun verði of mikið mismunandi. Það einfaldlega með að fara í úttekt og skoða nákvæmlega á hvaða stöðum það að gerast, þar sem að fólk að upplifa hlutin öðruvísi, túlkun öðruvísi og þjónustan verður þar alveg öðruvísi í efnlótamálum sem sambærileg. Og þess vegna erum við hér að leggja til þess að það verði farið í almennilega úttekt, ekki bara að gera einhverja checklista eða eitthvað álíka, heldur bara að skoða málin út af fyrir sig og sjá hvar það sem fólk að bera á milli. Þetta bara mikilvægur partur af gæðastarfi og eitthvað sem ætti að gerast reglulega. Það sé verið að taka stikkprufur og bara sjá, hversu samfelld og hversu góð þjónustun okkar. Þannig að næsta eitt af því sem við erum búin að tala um bæði það að við viljum taka upp símatíma, við erum búin að tala um það að við viljum fara í úttekt á starfsháttum til þess að gæta samræmi. Annað sem gríðarlega mikilvægt að skoða ekki bara verkferilinn eins og ég veit að stendur til að gera hjá heilbrigðiseftirlitinu núna, að skoða bara kortleggja verkferilinn. Heilbrigðiseftirlitið þarf að setja sig bara ákveðinn tímaramma. Þetta það sem allar þjónustustofnanir gera, það setja sér fastan tímaramma hver hratt ætla þau að vinna úr málunum. Það bara markmið. Og svo skoðað hvers vegna það gengur ekki upp. Það vegna þess að umsóknir ekki að skila sér eða eitthvað álíka, en þá þarf að klára bara málið. Þannig að sem við höfum líka verið að heyra í þessu að önnur embætti sem koma að útgáfu starfsleyfisumsókna að benda á að eitthvað lendir í töfum hjá heilbrigðiseftirlitinu, það veldur svo töfum annars staðar, hjá sýslumanni eða hjá skrifstofu borgarstjórnar og það veldur líka önnum á þessum stöðum. Þannig að það sem gáfulegt að gera í þessu og það sem flestar aftur þjónustustofnanir gera það setja sér bara ákveðinn tímaramma. Þetta bara markmið, við ætlum að klára mál á þessum tíma og þetta einhver raunhæfur tímarammi sem við teljum okkur við geta náð. Og svo bara farið að finna út úr hvað sem veldur því að þetta tekst ekki og hvernig hægt að ná þessu markmiði. Þetta gengur lengra en það sem kemur fram í úrbóta áætlun sem var kynnt í heilbrigðisnefnd einhvern tímann fyrir ekki svo lengur síðan. Þannig að það raun og verið þema með allar þessar tillögur hérna hjá okkur. Þetta bara okkar sýn á hvernig á að útfæra þjónustu umbætur í heilbrigðiseftirlitinu og þær ganga lengra flestar en það sem núna áformað að gera og þess vegna þetta okkur bara eðlilegt að ef að menn hafa sama metnað fyrir þjónustu heilbrigðiseftirlitsins og við að endilega bara vísa þessu í þá vinnu. Seinast en ekki síst, þá það eitthvað sem að þegar þú ert að fara með einhverja stofnun eða verið að, heilbrigðiseftirlitið, skattur, sýslumaður, nefndu það, eða bara eitthvað einkafyrirtæki út í bæ. Þegar við erum að fara í gegnum umbreytingaferli á þjónustunni, þá þurfum við alltaf að mæla. Hvernig gengur okkur? Þetta markmiðin okkar,
hvernig gengur okkur að ná þeim. Og þess vegna, seinast en ekki síst, leggjum við sjálfstæðismenn fram hérna tillögu að gera bara reglulega þjónustu könnun meðal þeirra sem að sækja meðal bara hagsmuna aðila í þessu, meðal þeirra þriðju aðilana sem koma að þjónustu, eða þeirra sem njóta þjónustu heilbrigðiseftirlitsins, til þess að meta bara, þetta eru markmiðin okkar, erum við að ná þeim? Og hvað getum við gert til þess að ná þeim? Og hvernig getum við einfaldað ferlið, hvernig getum við bætt okkar þjónustu, hvernig getum við gert hlutina þess öðruvísi, af því að það einfaldlega líka þannig að eins og ég sagði upp af þessar ræðu, við höfum öll mikinn metnað fyrir góðri þjónustu í heilbrigðiseftirlitinu. Þess vegna gerum við svona miklar kröfur til heilbrigðiseftirlitsins og það bara góður hlutur. Það frábært, það leið og hættir að gera kröfu til einhvers eða hættir að hafa einhver metnað fyrir þeim sem að þú ert í raun og veru búin að gefast upp, en við erum ekki þar í þessum sal. Við höfum bara mikið metnað fyrir störfunum okkar og þess vegna erum við alltaf að reyna að finna leiðir til þess að gera þau betur. Og það raun og veru bara það sem þessar 4 tillögur snúast Þetta bara ég að taka bæði einreynslu, nýta menntunum mína í eitthvað fyrir ykkur, nýta þekkinguna sem ég fengi frá hagsmunaaðilum út í bæ, frá veitingaraðilum sem maður tala við, nýta klára fólkið okkar einn hóp og það sem við höfum öll talað í mötuneytinu og bara búa til 4 þjónustu tillögur það. Og ég þess vegna hvet ég ykkur endilega í dag að bara samþykkja það að beina þessu til heilbrigðisnefndar og bara vonandi verður þetta til þess að við sjáum bara mikla framfarir og meiri ánægju meðal almennings gagnvart heilbrigðiseftirlitinu eða að minnsta kosti ef að það verður eitthvað fúlt þá getur fólk hringt og beðið leiðbeiningar. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér finnst þetta mál svo lítið sérkennilega vaxið. Það smá skrítið að vera að ræða hér vinnubrögð og jafnvel símatíma inn á ákveðnu fagsviði sem á að vera sjálfstætt. Heilbrigðiseftirlitið á að vera ákveðin svona eldvarna veggur milli heilbrigðiseftirlitsins og pólitískra skoðana og pólitískrar pólitískra átaka. Þannig að, já, mér finnst það sérkennilegt að hafa þetta sem umræðu í borgarstjórn og ætla ekki að hafa neitt mjög langt mál það, en ég vil þó nefna það að það nú fyrsta lagi rangt sem að kemur fram að það sé geta hringið heilbrigðiseftirlitið. Það hægt en það ekki eins og var sem að þótti gefa stilla að það væri alltaf eitthvað starfsfólk sett við tiltekið borð og látið svari síma á tilteknum tíma dagsins. Nú þetta að hringja og fá samband við heilbrigðisfulltrúa. Í sumar mun þó hafa verið einhver brögð að því vegna misskilnings í þjónustuveri að það sem að fólk fekk þá upplýsingar að slík síntöl var ekki möguleg. Það rangt. Og ég hvet alla til þess að fara inn á heimasíðu heilbrigðiseftirlits Reykjavíkur. Það eru mjög góðar upplýsingar og þar hægt að sjá hvernig hægt að leita eftir vefaðstoð, spjalla við vefinn. Það einn liður sem heitir spurt og svarað og þar gefið dæmi mjög algengar spurningar og svör við þeim. Hægt að senda inn línu. Og svo ábendingargátta sem hægt að senda inn ábendingar. Og líka varðandi hraða á afgreiðslu heilbrigðiseftirlitsins þá það nú reyndar þannig að heilbrigðiseftirlitið fundar vikulega og afgreiðslan yfirleitt nokkuð hröð. Og ég má til með að nefna það að það rauninni gerð könnun
sem að umsækjendur geta fyllt út í umsóknarferlunni starfsleyfi og sú könnun hefur gefið þá niðurstöðu að 70% umsækjenda telji að umsóknarferlið sé einfalt og gott. Og þetta og það svo sem rétt sem kom fram hjá frummælanda að, ég man ekki hvort það kom nákvæmlega fram með þeim orðum, en heilbrigðiseftirlit og heilbrigðisnefndir í stöður í sjálfskoðun og nú fer einmitt fram vinna við að hvernig má auka þjónustu heilbrigðiseftirlitsins, hvernig má bæta verkferla og það hefur verið í gangi þó nokkuð tíma. Þetta sprettur af þetta mál, ástæðan fyrir því að komi hér í borgarstjórn, sprettur ákveðnu uppnámi í sumar að mínu mati þegar vegna umsóknar að hefja starfsemi framleiðslubakaríss í fjölbýlishúsi þar sem að umsækjandi virtist nokkuð tregur til að fara til leiðbeiningum bæði heilbrigðiseftirlits og byggingafulltrúa. Og mér fannst þetta mál í sumar aðeins bera votta því að pólitíski fulltrúar nýttu sér þessa ónauðsynlegu uppákomu til að fleyta sér áfram í pólitíkinni. Auðvitað gagnrýn umræða nauðsynleg og á henni heldur engin skortur í sjálfri heilbrigðisnefndinni. Það að sjálfstæðismenn mjög öflugan, ef átt hingað til mjög öflugan fulltrúa, lögfræðinginn Söru Ókaris sem að hefur mikla þekkingu á hinum ýmsu sviðu borgarinnar og líka á atvinnulífinu, fyrirtækjalífinu. Þannig að það engin skortur þar á gagnrýnum athugasemdum og málefnalegum líka umræðum sem að engin skortur á eins og segi. Nú þetta sem kom upp í sumar það var einhverju leyti byggt á misskilningi það að heilbrigðisfulltrúar tækju bara einhverjar geðþótta ákvarðanir og það verið misjafnt frá heilbrigðisfulltrúa til heilbrigðisfulltrúa og síðan loksins var þetta tiltekna bakarí opnað sem var mikið gleðiefni að uppfylltum skilyrðum byggingafulltrúa og heilbrigðiseftirlitsins og tók til starfa og hvað svo? Jú, það komin kæra frá íbúum hússins sem algjörlega á móti þessari starfsemi. Og þannig að það oft, málin oft flóknari heldur en virðast vera í fyrirsögnum fjölmiðlana. Ég ætla líka að taka fram að vegna greinar sem að birtist í Mokka í september undir fyrirsögninni Alda kalda bistró. Það var fullyrt að það verið veitt 10 starfsleyfi fyrir veitingastaði í Reykjavík á ári en 100 í Kaupmannahöfn. Það aðeins ónákvæmt. Staðreyndin svo að á hverju ári afgreiðir heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur vel á 300 starfsleyfi fyrir ýmsa starfsemi, auðvitað, ekki bara veitingastarfsemi, fyrir utan bæði skráningar og tilkynningar starfsemi fyrirtækja. Árið 2023 voru útgefin starfsleyfi 269, 24, útgefin starfsleyfi 296 og núna í ár, þann 11. september, voru starfsleyfin 225. Og við sjáum það líka á öllum veitingastöðurum og bakaríunum sem hafa verið að opna undanfarið misseri, Kaktus, Brauð og Gó, Hygge, Brygg, Rósters, Plantan, Kaffi Vest, Baka og nýji staðurinn við Klappastíg. Stundum finnst mér nánast í hverju viku verið að opna nýtt bakarí. Það bendir ekki til þess að það sé eitthvað ósæmilega erfitt eða flókið, alls ekki. Ég legg til að við afgreiðum þetta með því að hvort eigum við að vísa þessu frá eða fella þetta, það spurningin
og ég held að við fellum þetta og þá með rauninni sömu orðum og fulltrúar Samfylkingarflokks fólksins og Framsóknarflokks á fundi umhverfis- og skipulagsráði 9. október síðastliðinn tillögunni vísað frá þar sem þegar stendur yfir rýnu á þjónustu heilbrigðiseftirlitsins og efni hennar fellur undir þá vinnu. Þetta gildi þá fyrir hverja þessara 4 tillaga. Svo var það bókun Söndru Kares, fulltrúa Sjálfstæðisflokksins, hún hljómaði svona: í maí síðastlunum fór fram kynning í heilbrigðisnefnd á Blumberg-verkefninu Líf og leyfi í borginni. Við þá kynningu bókaði fulltrúi Sjálfstæðisflokksins eftirfarandi: leggjast skal áherslu á að ávallt sé unnið að því að bæta ferla og þjónustu við íbúa fyrirtæki í borginni og því óskað eftir að stafrænn leiðtogi útbúi áskorunarramma fyrir verkefnaráð eins og fram kemur í glæru sem fjallar næstu skref og það í kjölfæri kynnt fyrir nefndinni. Mikilvægt að nýta þá vinnu sem búið að vinna til þess að bæta þjónustu heilbrigðiseftirlitsins. Og þann 14. ágúst stendur þarna enn fremur í þessari bókun fulltrúa Sjálfstæðisflokksins fór fram kynning á rýni á þjónustu þáttum heilbrigðiseftirlitsins þar sem að kynnt var vinna að úrbóta áætlun. Sú úrbóta áætlun blev síðan kynnt og fundi nefndarinnar og tillögur 7-10 og það eru umræddar tillögur sem voru þarna til umfjöllunar 9. október eru því ekki afgreiðsluhæfar þar sem nú þegar unnið að því sem lagt til í tillögunum. Svo mörg voru þau orð og ég sé að sjálfstæðismenn ætla sér núna að víkja Söndru Kares úr heilbrigðisnefndinni sem er alveg furðulegt og mun ekki greiða atkvæði með því. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Forseti var ekki viss hvort það var verið að koma með málsmeðferðartillögu frávísun. Ef svo þá þá ekki komið málsmeðferðartillaga frávísun, þá það komið á hreint. En borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir óska eftir að veita andsvar. Já, ágæti forseti, þetta er fyrsta sinn sem ég heyrt að símatími sé pólitísk hugmynd. Þetta sé eitthvað svona hægri vinstri atriði, hvort það sé hægt að hringja beint í heilbrigðiseftirlitið eða ekki. Ég bara tók ekki eftir að það væri einhvers staðar á stefnuskrá hjá Samfylkingunni að almennt ekki að vera almennt móti símatímum. Það er alveg eitthvað nýtt fyrir mér. En ég ætla bara að leiðrétta nokkur hluti líka leiðinni, fyrsta lagi af því að vera að vitna í þessa frábæru grein sem ég skrifaði í Morgunblaðinu, Alda Kata Bístró, að þá til þess að leiðrétta misskilninginn sem átti sér stað þarna, að þá hjá borgarfulltrúunum, að þá var ég vissulega að tala veitingastæði eingöngu í þessari tölfræði sem þar var. Og þá líka nefnilega annað þegar maður að horfa á annars vegar afgreiðslu og samþykkt. Og það væri raun og veru kjarninn í greininni sem það að við viljum raun og veru vera auðvelda fólki að opna veitingastæði, sem að virka og freka vera með mjög öflugt eftirlit heldur en að vera bara með afgreiðslu sem endar alltaf á neikvæðan hátt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, nei, símatími hefur stranglega tekið ekki með harða pólitík að gera, en það sagði það aldrei. Það er misskilningur eða útsnúningur hjá borgarfulltrúanum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari, óska eftir að veita annað andsvar, svo ekki. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, við ræðum hérna tillögu sjálfstæðismanna varðandi heilbrigðiseftirlitið sem snúa að nokkrum liðum. Sú sem hér stendur ætla nú ekkert sérstaklega að taka afstöðu til símatíma eða ekki. Ég treysti nú bara eftirlitinu til þess að gera það. Ég nú séð að þau eru með potta og fleira, en
Hins vegar finnst mér tillaga sjálfstæðismanna áhugaverð fyrir þær sakir að hún beinir sjónum okkar að þjónustustefnu borgarinnar. Og ég ætla þá sérstaklega að fá að fjalla kannski þá þætti sem snúa að í því tillögunni að gera úttekt á starfsemi heilbrigðiseftirlitsins annars vegar og hins vegar því að gera þar árlega þjónustukönnun. Og það áhugavert að heyra ef sú þjónustukönnun þegar gerð, en það er merkilegt að maður sjái ekkert af því á heimasíðu eftirlitsins og þegar maður ætlar að skoða hvenær síðasta ársskýrsla heilbrigðiseftirlitsins var, að þá get ég ekki betur séð en að hún hafi verið árið 2021. En ég hefði haldið að flestar stofnanir borgarinnar gerðu sína ársskýrslu. En hvað það? Hér í borginni eigum við ansi öfluga þjónustustefnu og hún hefur verið endurskoðuð og þjónustustefnan miðar að notandameðri nálgun. Og Reykjavíkurborg er nefnilega þjónustuaðili fyrir íbúa og fyrir fyrirtæki og fyrir gesti og þar sérstaklega lögð áhersla á aðgengilega, fjölbreytta og framúrskarandi þjónustu. Og hún á að vera samræmd yfir alla borgina og þá hefur það ekkert að gera hvort að það eru sjálfstæð batteri eins og heilbrigðiseftirlitið eða sjálfstætt batteri eins og hjúkrunarheimilið Droplaugarstaðir eru eða einhver annar starfsemi. Það á bara við alla starfsemi Reykjavíkurborgar sem eru undir kennitölu Reykjavíkurborgar, algjörlega óháð einhverju laga umgjörð sem sannarlega eftirlitið. Það alveg skýrt í stefnunni að leiðarljósin eru þjónustulund, framúrskarandi þjónusta og aðgengileg og markmiðin eru fagmennska, notendumiðuð þjónusta og skilvirkni. Og mér finnst eðlilegt og að heilbrigðiseftirlitið innleiða fullum krafti þjónustustefnu borgarinnar. Ég heyri það hér á máli borgarfulltrúa Hjálmars Sveinssonar að það greinilega verið að gera það, þannig að mér þætti gaman að sjá kannski meira það, hvernig það gengur og ég tek undir með þjónustukannanir. Þær eru nefnilega hollar og góðar, líka til þess að taka á mýtum því að ég heyrði ekki betur á en hérna í máli borgarfulltrúans að yfir 70% notenda væru ánægð. Það frábært og þá mikilvægt að það sé kynnt og að fólki hérna úti viti það og ef að það verið að kvarta yfir þjónustunni að þá þá allavega að vitum við það þá ekki algild regla, heldur það frekar algilda reglan að fyrirtækin séu ánægð. Það bara mjög mikilvægt að við fáum að heyra það. Þannig að ég veit ekki hvernig, ég hef ekkert séð varðandi þjónustukannanir eða yfir höfuð neitt slíkt, þannig að ég styð það að það verði gerð úttekt á eftirlitinu og að þjónustukannanir séu gerðar og ef það eru gerðar þær séu þá birtar og ekki síst kannski það rætt í árlegri ársskýrslu því að ég veit ekki betur en að heilbrigðiseftirlitið sé einmitt eitt af þessum stofnunum borgarinnar sem ætti að gefa út ársskýrslu þar sem einmitt farið yfir þessa fínu tölfræði sem borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson fór hér áðan. Þannig að mín skilaboð hérna í þetta mál við eigum frábæra þjónustustefnu, hún miðar að notandameðri nálgun, hvort sem það fyrir íbúa eða fyrirtæki og ég hvet bara eftirlitið til þess að innleiða það að fullum krafti ef það ekki þegar hafið og ef það þegar hafið þá vil ég gjarnan heyra frá því. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Já, ég þakka borgarfulltrúnum fyrir sín ágætu orð og ég endurtek það eins og ég segði örugglega til þessar áðan að þú veist gagnrýnin umræða hefinu góð og hún fer stöðugt fram í heilbrigðiseftirlitinu. En það sem sagt í rauninni árleg þjónustukönnun sem að fer fram sammála því, það mætti gera meira úr henni og mætti gera hana meira áberandi. Og svo var það líka þessi orð sem ég vitnaði áðan í bókun Söndru og Karis þennan áskorunarramma sem og þetta stafrænt leiðtogi, þetta orð sem ég skil ekki sko. En einhvers síður veit ég að þetta nauðsynlegt til þess að bæta ferli og þjónustu íbúa og fyrirtæki. Þannig það unnið að þessu og einmitt
fulltrúin Sandra Kares hefur verið óþreytandi að ýta á eftir einmitt þessari bætingu ferla og þjónustu, þannig að minnst líka rétt að það komi fram hérna. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar, en forseti var ekki búinn að sjá að borgarfulltrúinn óska eftir andsvari og hafði ekki heimilað að borgarfulltrúinn hefji mál, en ákvað að leyfa borgarfulltrúnum að klára, allt í góðu með það, en þá svarar andsvari borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, já, ég þakka bara fyrir þessar upplýsingar og ég heyri að það er greinilega metnaður inn í heilbrigðisnefnd. Þannig ég bara fagna því og hef svo sem ekkert meira, ég bara þakka borgarfulltrúanum fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og þá tekur til máls borgarfulltrúinn Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta er búið að vera ágætis umræða og þörf umræða. Ég get alveg tekið undir að vissan hátt tillögu borgarfulltrúa Ragnhildur Öldu Maríu, en einhver síður það er svona á vissan hátt, en samt ekki, vegna þess að hér finnst mér vera svolítið svona hugmyndafræðilega séð þetta fjallar bætingu á þjónustu sem er alveg algjörlega það sem að þarf til í þessu málaflokki eins og mörgum öðrum, en á sama tíma er tillaga símatíma ákaflega gamaldags hugmynd í rauninni. Viðtalstímar bankastjóra voru, eins og allir vita, áratugur saman mjög svona effektív leið til þess að þjónusta, til þess að veita notendavæna, mjög notendavæn þjónustu leið að fá að tala við viðkomandi yfirvald svona beint, og það kannski væri hinn það væri hinn notendavænsta hönnun á þjónustu. Það væri bara hreinlega ef að fólk kemur bara heim til þín og allir tæki spjalli við því þar. En svo er þetta ekki, það er ekki þannig í raunveruleikanum, þannig að við þurfum að fara, það er komin tækni inn í heiminn og spjallmenni og póstar og bara alls konar miðlar sem að samskiptin eiga sér stað í gegnum í dag. Og ég reyndi að teka undir það við þurfum aðeins að kannski horfa inn á við líka. Við þurfum að laga okkar þjónustu veitingu í heilbrigðiseftirlitinu og annars það innan borgarinnar, og ég heyri það er alls konar hugmyndi með það, og það reyndar komið svolítið óvart að spjallmenni eða eitthvað konar svona rafrænt samskiptamáti við fulltrúa eftirlitsins er ekki til staðar á vefsíðu borgarinnar. Og mér finnst það mjög miður að allir þessi tími sem hefur liðið í stafrænni umbreytingu að þetta skuli ekki hafa verið komið í gagnið ennþá. En einhvað síður, já, símatími mér finnst þetta að vera allt of gamaldags hugmynd. Það eru aðra leiðir eins og við komum fram að það er óskum stafræna leiðtoga til þess að leiða ákveðna stafræna þjónustu umbreytingu í eftirlitinu eins og annars staðar innan borgarkerfisins. Svo er líka annar faktor í þessu, það er það að, eins og flestir vita, þá er ríkisstjórnin með metnaðarfullar áætlanir það að einfalda stjórnsýslu á Íslandi með því að sameina stofnanir, og þessi málaflokkur, þetta kemur inn á þennan málaflokk einnig, með því að öll þessi nýju heilbrigðiseftirlit sem eru starfandi á Íslandi, að þau muni sameinast að einhverjum hætti undir hatti ríkisins, með einhvers konar útfærslu útfærslum og öðru því sem til þarf. En þannig að símatími inn í þá umræðu finnst mér bara vera eins og eitthvað bílflaut frá gamla daga bara. Það passar ekki símatímar, þetta er ekki í takt við nútíman, og þess vegna er ég á móti tillögunni, þó að ég skilji enn og aftur, vil taka það fram, að ég skilji fullkomlega að þarna er góður hugur á bakvið, og þarna er svo hugsun að bæta þjónustu til almennings, til borgarbúa, og það er bara vel, og ég tek undir það, ítreka það, en leið að þá er þetta ekki tímabært, og þetta er eiginlega bara, með leyfi forseta, þetta meikar eitthvað sens, bara því miður að vera að taka upp símatíma. Viljum við sjá símatíma hér út allar stofnanir borgarinnar?
ég held að það yrði bara, þetta yrði bara ný stöðugildi hér að fólk sæti í símum og líka það að sitja og svara fólki í símum, það þýðir að þú þarft að vera við tölvu eða spjaldskrá til uppflettingar og til að geta, og þetta gríðarleg vinna, það miklu, sko það er til dæmis önnur að aðrir ferlar sem að koma inn í myndina og það eru svona róbótískir vinnuferlar, stafrænir vinnukraftar, stafrænt vinnuafl. Automated process, með leyfi forseta þó ég sletti automated processing ferlar sem að sjá þjónustu veitinga, þeir eru starfandi allan sólarhringinn, það er verið að innleiða nú þegar hjá borginni slíka stafræna vinnukrafta og það er bara rétt byrjunin á því róbótíska ferli sem að við stöndum frammi fyrir í þjónustu veitingu bara ríki og borg í rauninni. Þannig að þetta er að eiga sér stað út allt og til þess að leggja bara enn meiri áherslu á hversu gamaldags hugmynd það er að fara að setja í kring einhvers konar símatímasystem á þessum tímum með fullri virðingu að þá finnst mér tillagan falla sjálfa sig. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti borgarstjórn. Aldrei hélt ég að sú hugmynd að svari síman myndi valda þér miklu uppþoti hér og hefur gerst. Menn kalla þetta gamaldags, kannski er ég bara svona íhaldssöm að vilja geta náð í fólk. En það sem að við höfum heyrt frá borgarfulltrúnum til dæmis Hjálmari Sveinssyni að það sem að hann í svona nokkuð meini ræðu sinni vildi nú meina að þetta væri allt saman vitleysa og enginn væri að tala svona og kannanir sýndu annað og svo framvegis. Það vildi svo til að áður en að ég fór og kokkaði saman þessar tillögur, þá bara hringdi ég í veitingamenn. Ég hringdi í alls konar veitingamenn. Veitingamenn úr öllum flokkum. Ég var ekki að hringja bara í vini mína. Ég hringdi bara í fólk út allt. Og vitið þið, það er svo frábært að veitingamenn eru með beina símatíma. Ykkur peð út í bæ geta hringt beint í þá, ekkert mál. Og bara leyst málinn að fengja snöggar upplýsingar hvernig hlutunum er háttað. Og ég hringdi líka í sveit og ég bara hringdi út allan bæ, krakkar mínir. Það er það sem ég gerði. Og ég fékk bara að heyra nákvæmlega og ég spurði bara hvað finnst ykkur þurfa að laga? Þetta var bara mín þjónustukönnun, bara hvað finnst ykkur þurfa að laga? Hvað finnst ykkur skipta máli? Hvað er það sem að stoppa ferli hjá ykkur? Hvað er það að lenda í? Hvað er ganga vel og hvað mætti ganga betur? Svo eftir ég var búin að gera þetta og skrifa niður hjá mér hvaða væri sem fólk væri helst að nefna í þessari mínu þjónustukönnun minni, þá fór ég að skoða nákvæmlega hvað er heilbrigðiseftirlit að gera. Ég líkt og borgarfulltrúi Viðreisnar, oddviti Viðreisnar, lenti því að ég sá ekki neina þjónustukönnun. Ég frétti að því að það hefði verið eitthvað þjónustukönnun en ég vissi hins vegar líka að hún var ekki að tækla þau atriði sem ég vildi sjá. Hún var ekki að tækla þessa sýn sem ég var að reyna að leggja fyrir á þjónustu heilbrigðiseftirlitsins. Af því að ég var bara með ákveðin markmið eftir að hafa talað við alla þessa veitingamenn og þau voru. Veitingamenn eru að kalla eftir því að það sé auðvelt að eiga samskipti við heilbrigðiseftirlitið og þeim þykir auðveldast að hringja. Þannig að mætum þeim út frá þeirra þörfum, gerum það þannig. Veitingamenn eru að kalla til þessi bara eitthvað tímarammi, svo þessi fyrirsjáanleiki afgreiðslu umsókna, svo þau þurfi ekki að lenda allt í einu í því að það vanti kannski eitthvað eitt eða eitthvað annað sem að þeir vissu ekkert að vantaði og allt í einu er ekki málið að tekið til afgreiðslu fyrir hálfu ári seinna. Og þess vegna fannst mér svolítið skrautlegt að hlusta á þessa ræðu hjá borgarfulltrúa Samfylkingarinnar sem var nánasta í að því að þetta væri nú allt bara uppspunnið fyrir rótum og allt bara mætti leita í eitthvað eitt mál með hugge. Eins og það hafi ekki verið fyrirsögnum eftir fyrirsögnum langar vinnslutíma í guðina bann, maður getur hver sem er googlað það. Ég er ekki að segja ykkur fréttir hér og þið vitið alveg vel og ég. Annað sem ég gerði líka var að skoða þessa blessu úrbótaáætlun. Ok, hvað kemur fram þar? Er það nákvæmlega það sem ég vil sjá? Af því ef það er nákvæmlega sem ég vil sjá, þá get ég bara að pakka saman og einbeitt mér að ykkur öðru. Enda nóg að gera hér, nóg að hlutum að bæta úr. Herru, kemur í ljós að það vantar í þessu úrbótaáætlun nákvæmlega sem sagt hvernig á að fara að skoða samræmi milli starfsfólks. Það er ekki útfært í úrbótaáætlunni. Það er ekki útfært nákvæmlega hvernig á að bæta samskipti við umsækjendur. Það er ekki tekið fram sérstaklega þar.
Og ef að þessi gögn einhvers staðar ætti nú að vera fyrir, þá það bara mann á milli inn í nefndinni. Þannig að ef við erum líka að tala fyrir það að stjórnvöld séu gegnsæ og það sé auðvelt að sjá hvað verið að gera, þá svo sannarlega það ekki þannig. Þannig að það sem mun gerast núna náttúrulega að borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson mun koma henn upp og eins og eiginlega alltaf þegar ég legg til einhverja þjónustutillögur eða einhverja aðra tillögur sem raun og veru varðandi allt, mun raun og veru bara lýsa því yfir þetta sé allt saman uppspinn frá rótum. Það ekkert nýtt. Þannig eru oftast okkar körp hér í borgarstjórnarsalnum. Mér þykir orðið svolítið skemmtilegt og einn daginn mun ég enda henn að standa upp og segja að þú veist að það hafi verið gaman að karpa við hann Hjálmar, verst hann trúði mér aldrei. En allavega, það sem ég var að leggja til hér og við sjálfstæðismenn, þetta raun og veru bara byggt á því að tala við fólk, að geta hringt beint í það og tala við og spurta hvað það sem ykkur finnst vanta. Hvað vitið að vera að gera, þú veist, og hvað finnst ykkur mikilvægt að setja áherslu á. Þetta bara niðurstaða þjónustukönnunar sem ég gerði. Mér finnst eiginlega svolítið, þú veist, fólk getur haft ýmsar skoðanir á símatíma. Það bara allt í góðu með það. En þannig sem ég hef almennt litið á að þegar þú ert að búa til þjónustuferil eða ert að útfæra einhverja þjónustu vart bara almennt einhverju, skilur. Þá hugsaðu ekki með þér hvað finnst mér skipta máli eða hvað finnst mér vera gamaldags eða hvað finnst mér vera nútímalegt og svo framvegis. Það má alveg koma inn í myndina. En aðalega gerur þetta út frá því hvað hentar þjónustu þeganum. Og það var bara það sem kom svo skýrt fram með þessari, þú veist, að menn vildi geta hringt með beinum hætti. Það var bara þannig. Varðandi afgreiðslutímann, þetta líka eitthvað sem kom fram í samtali við annað fólk sem hefur sem hluti af þessari keðju, umsóknarkeðju. Þetta kom í samtali fólk sem að starfa hjá sýslumanni og víðar. Þannig að þess vegna var ég að leggja fram þetta. Aftur, mér finnst svo skrítið að það sé verið að tala þetta sé eitthvað svona pólitíska tillögur, þetta svo basic þjónustu tillögur. Það allt í lagi að þú veist, ef að meirihlutinn hér vill fella það bara fínt fyrir mér, ég meina, þá það bara einfaldlega, auðvitað hef ég það mikið metnað fyrir þess að ég myndi vilja sjá það samþykktar, en mér finnst það bara senda mjög skýr skilaboð til veitingamanna ef að þetta fellt hér, þess ekki einu sinni vísað í vinnu. Því að þegar talum á sama tíma hér, tala borgarfulltrúar meirihlutans það að það sé vinna í gangi, að það sé vera að skoða, það sé vera að vinna, það sé og svo framvegis. Akkur ekki senda þetta þá bara í þá vinnu, sko. En allavega, sko, eftir mín símtöl við veitingamenn, þá veit ég nákvæmlega hvað þeir eru að kalla eftir og hvað þeir vilja. Af því ég hringdi bara í það. Það var einfalt. Blessaði símatíminn. Ég veit að ef að þetta verður fellt hér, þá verður það ekki vinsælt meðal veitingamanna, skiljið. Það bara einfaldlega þannig. En bara gott og vel, ef að þetta bara skilaboðan sem þessi meirihluti vill senda þessu fólki í fyrirtækjabransanum, þá það bara allt í lagi. Ég get ekkert stoppað það. Ég hins vegar vildi senda þau skilaboð að við sjálfstæðismenn, við værum að hlusta þau, við stæðum með þeim og við vildum móta þjónustu heilbrigðiseftirlitsins þannig að hún hentaði fyrir alla. Okkur finnst það bara að vera win-win deal. Að þjónustuveitingin henti öllum og mæti þörfum þeirra sem eru hagaðilar og líka uppfylli vel verkefni sem við erum að reyna að gera með heilbrigðiseftirlitinu. Að þetta gríðarlega mikilvægt embætti og við höfum rosa mikið metnað gagnvart þjónustunni. Við gerum mikla kröfu til þeirra. Og það bara frábært, en það bara leitt að hér sé ekki vilji til þess að vísa þessu inn í þessa vinnu og þá bara útfæra það betur þannig og svo framvegis. Eins og ég segi, við vitum alveg, við sjálfstæðismenn, hvað sem veitingamenn eru að kalla eftir. Og ég mun ekkert una mér hvíldar í þessu máli frekar en öðru. Ég hætti ekkert fyrir en að þjónustan verður komin á það par sem mér þykir vera ekkert minna en hágæða þjónusta til veitingamanna. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt, ekki hafa fleiri óska eftir því að tjásu undir þessu máli, en það andsvar undir þessar ræður sem borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, ágæta borgarstjórn, ég ætla bara að minna á það að heilbrigðisnefnd skipuð pólitískum fulltrúum og það hefur verið fulltrúi sjálfstæðisflokksins í nefndinni sem hefur verið mjög ötul, mjög samskuðsum, sett sig mjög vel inn í öll mál
og ég las fyrir ykkur hennar tillögu eða hennar bókun sem sagt það að fella þetta að því að þetta væri ekki tækt til umfjöllunar. Og ég held bara að sú ágæta manneskja hafi alveg jafn mikinn áhuga og borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda á góðri og mikilli þjónustu og hún hefur talsvert meiri reynslu og þekkingu á þessum málaflokki eftir að hafa starfað þarna í nokkur ár í nefndinni. Og mér finnst mjög sérkennilegt hvernig sjálfstæðismenn vantreysta eigin fulltrúum, eigin skoðanasystkinum, eigin fólki sem að þeir skipa í þessa vandasömu nefnd. Borgarfulltrúinn hefur lokið að veita andsvar. Óskað eftir að svara andsvari? Nei. Svo ekki. Forseti biður borgarfulltrúa að tjá sig ekki nema með leyfi forseta. Andsvar undir þessa ræðu er lokið og næsta máldagskrá borgarfulltrúinn Alexandra Briem. Forseti og borgarstjórn og góðir áheyrendur, ég ekki í sjálfu sér mótfallin því að það væri farið í gegnum bara hvernig þjónustuveitingin hjá heilbrigðiseftirlitinu. Ég held ekki hins vegar að það ætti að vera með þeim hætti að borgarstjórn sé sjálf að ákveða svona þjónustan að vera og það að vera svona og svona og svona afsakið orðalagið. Ég held að það sé frekar þannig að í fyrsta lagi þetta sjálfstæð stjórnsýslueining sem erfitt fyrir okkur að vera eitthvað með puttana í beinlínis. Það kannski þess vegna sem ég hallast að því að fella þetta. Ég samt alveg sammála því að það þarf að vera einhver flötur á því að eiga það samtal ef að þjónustuveitingin ekki góð og fólk óánægt með hana. Þannig að ég alveg opinn fyrir því að við skoðum það hvernig við viljum fara í umbætur á þessu. Við þurfum líka að hafa í huga að núna mikil umræða sameiningu heilbrigðiseftirlita bæði á höfuðborgarsvæðinu og jafnvel víðar. Þannig að það að fara í eitthvað svona núna þegar að kannski mjög stutt í að það verði hvort kollvörpun á því svona mögulega ótímabært, ég veit það ekki. Ef ég ætti að fara í eitthvað svona þá myndi ég sennilega vilja bara opna á samtalið við heilbrigðiseftirlitið það bara hvað á döfinni hjá þeim, eru þau bara að fara inn í eitthvað stærra samstarf og hvort þannig að allar breytingar sem við myndum fara í núna myndum hvort bara fletjast út og þá hvort við ættum ekki frekar að bjóða þeim upp á að fara inn í, ef að það vilji fyrir því og ef að það myndi ekki bara fletjast út, að skoða hvort það ættum ekki bara setja það inn í samskonar þjónustuumbreytingaferli og hefur gefist vel annar staðar í ferlinu hjá okkur. Það að segja bara með því að fara í persónumiðaða, einstaklingsmiðaða þjónustu út frá þjónustustefnunni, út frá stafrænu umbreytingunni og bara sjá hvar eru flöskuhálsar og hvar þetta að gera betur. Með fyrirvara það að ég vil vita bara hvaða lagagrundvöldu höfum fyrir því út frá því hvernig þetta stjórnsýslulega og því að ég veit ekki hvað að fara að gerast með sameiningar á heilbrigðiseftirlitum, þá held ég að það væri miklu farsælli leið heldur en að við séum ákveði borgarstjórn beinlínis, þetta ekki nóg gott að það að vera svona, þetta ekki nóg gott að það að vera hinsegin og þetta ekki nóg gott að það að vera svoleiðis. Þannig að bara, ég skil alveg af hverju þetta til komið og ég þekki alveg vel umræðuna. Þetta það sem ég á erfitt með og svona myndi frekar vilja ræða það út frá hinum forsendunum ef að ég væri komið með það í hendurnar að það væri eitthvað sem yfirleitt gætum gert. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt, ekki hafa fleiri óskað eftir því að taka til máls undir þessa ræðu. Ég bið borgarfulltrúa að tjá sig ekki nema með leyfi forseta í þessum sal. Forseti biður borgarfulltrúa að tjá sig ekki í þessum sal nema með leyfi forseta. Og tekur þá til máls borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ég vil bara þakka fyrir frábæra umræðu þetta mál og ég held að við séum öll sammála mikilvægi þess að þjónustan sem við veitum sé góð, hún gangi snurðulaust fyrir sig og á sama tíma að eftirlitið virki vel vegna þess að það skiptir líka öllu máli.
Mér finnst þessi tillaga margt bara fín. Það auðvitað spurning hvort það vera símatímar eða ekki. Það kannski ekki eitthvað sem á endilega erindi í dag. Það bara svona, kannski eitthvað matsatriði, en auðvitað viljum við að starfsemi heilbrigðiseftirlitsins virki vel. Nú stendur auðvitað fyrir að við erum að fara að breyta starfseminni töluvert og formaður heilbrigðisnefndar búinn að fara yfir mikla vinnu sem að varða þjónustu í heilbrigðisnefndinni og ég fagna henni og mér finnst mjög gott að heyra það að heilbrigðisnefndin láti þessi mál sig sannarlega mikið varða og sé með þetta ofarlega hjá sér. Það bara ofboðslega mikilvægt vegna þess að við þekkjum öll þessar sögur rekstraraðila að þjónustan hafa gengið of treglega fyrir sig og svo framvegis. Nú auðvitað verið að gera breytingi hjá ríkinu sem varða líka aðra þætti sem að munu líka eflaust styðja við að þjónustan geti batnað. Þannig að ég held að þetta standi nú allt saman til bóta. Í ljósi þess að formaður heilbrigðisnefndar hefur lagt fram svona yfirliti yfir að það sé verið að vinna þessum málum nú þegar, að þá teljum við nú endingu að sé kannski eðlilegra að lagt sé til að vísa þessari tillögu frá sögum þess að það hinn svona eðlilegi ferill máls þegar eitthvað í farvegi vegna þess að sjálfsögðu vilji til að vinna þessum verkefnum svo mikill vilji að okkar góða fólk þegar að því og ég fagna því og við þessi umræða sýnir bara að það áhugi fyrir því að þetta sé gert vel og það sé haldið áfram á þessari braut að það séu gerðar þjónustukannanir, að það sé byggt á þeim þjónustukannanum gerðar umbóta áætlanir, það mjög mikilvægt og ætla því að gera þetta að okkar tillögu og hef nú gert grein fyrir hvers vegna. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt og nú hafa ekki fleiri óskað eftir að taka til máls þessum lið og borist hefur málsmeðferðartillaga frá borgarfulltrúanum Dóru Björt Guðjónsdóttur að vísa tillögunni frá og við byrjum á því að ganga til atkvæðagreiðslu og það vantar fólk í salinn. Og þá salurinn full mannaður. Það hefur borist ósk að greitt sé atkvæði hverja og hvern lið undir tillögunni í sitt hvoru lagi. Og það barst málsmeðferðartillaga alla tillögurnar að vísa frá, þannig að það byrja á því að greiða atkvæði frávísunartillögu fyrsta lið. Það A-lið tillögurnar í númer 2. Á útsendri dagskrá tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur A-liður og það greitt atkvæði að vísa tillögunni frá. Þeir sem eru samþykkir því að vísa A-lið tillögunni frá vinsamlegast gefa þess merki og þeir sem á móti kunna vera frávísuninni og það tillagan frávísunin samþykkt með atkvæðum meirihlutans, á móti eru Viðreisn og Sjálfstæðisflokkur og Framsókn situr hjá. Og þá göngum við til atkvæðagreiðslu B-lið sömu tillögur. Þeir sem eru samþykkir frávísun á B-lið vinsamlegast gefa þessi merki og það meirihlutinn og þeir sem á móti kunna vera frávísun bið borgarfulltrúa að fylgjast vel með og það eru Sjálfstæðisflokkurinn og Viðreisn, Framsókn situr hjá og þá göngum við til atkvæðagreiðslu C-lið sömu tillögu. Þeir sem eru samþykkir því að vísa C-lið frá vinsamlegast gefa þessi merki og það samþykkt með atkvæði meirihlutans, þeir sem á móti kunna að vera og það Sjálfstæðisflokkur og Viðreisn og Framsókn situr hjá.
Og þá er það D-liður, síðasti liður tillögunnar, þeir sem samþykkir því að vísa honum frá eins og það skipir þessi merki. Og það er meirihlutinn og þeir sem að móti kunna að vera. Og það er Sjálfstæðisflokkurinn og Viðreisn og Framsókn situr hjá. Og þá er umræðu og atkvæðagreiðslu lið 2 á útsendu dagskrá lokið og við göngum til 3. liðs á dagskrá borgarstjórnar. Það er stefna fjölmenningarborgina Reykjavík 2026 til 2030, samanber 5. lið fundargerðar borgarráðs frá 13. nóvember að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna. Og fyrst til að hefja mál er borgarfulltrúin Sabine Lesko. Umræðu fjölmenningarborgina Reykjavík. Þetta er afrakstursvinnu sem var sett í gang fyrir ári síðan, dróst aðeins bæði vegna að sjálfsögðu meirihlutasluta en líka vegna þess að við vorum ekki með starfsmann. Erindisbréf var sem sagt samþykkt í september í fyrra. Stýrihópinn skipuðu ég sem formaður, Magnea Gná Jónsdóttir, Oktavía Rund Guðrúnar Jóns sem kom í staðinn fyrir Magnús Norradal, Friðjón Friðjónsson og Sanna Magdalena Mörtudóttir. Hlutverk var að móta heildstæða stefnu fjölmenningarborgina Reykjavík með fjölmenningaryfirlýsingu sem var samþykkt 2019 er í fullu gildi að leiðarljósi. Og það sem stendur hér undir áherslu er í raun og veru allt og sumt sem við þurfum að hafa í huga sem er kjarni í þessari stefnumótun og það að er að stefnumótun eignarhald á aðgerðum fer fyrst og fremst fram á sviðum og viðkomandi fagráðum. Helstu verkefnin okkar voru að greina stöðu innflytjenda í borginni, einnig að eiga samráð og að vinna drög að heildræni stefnu fjölmenningarborgina Reykjavík og aðgerðaáætlun með inngildingu og fjölmenningaryfirlýsingu að leiðarljósi. Og þetta er allt og sumt. Þessi stefna er að líta inn á við og við komum okkur saman í mjög góðu samtali. Ég ætla að þakka öllum fulltrúum aftur fyrir sitt innlegg. Þetta er það sem við komum okkur saman og það er að borgin leggur sig fram við að taka vel á móti nýjum íbúum. Reykjavík vinnur eftir inngildandi nálgun. Þetta er hugtak sem hefur svolítið verið til umræðu og við lögðum okkur mikið fram að greina nákvæmlega hvað við erum að meina með því sem er að virða það að fólk sé fjölbreytt og við gerum alltaf ráð fyrir fjölbreytileika og erum með jákvæða sýn á hana. Við leggjum til að Reykjavík var leggja sig fram við að virkja allt fólk til þátttöku, það snýst málið, gerir fjölbreyttum hópi fólks kleift að taka þátt í ákvarðanatöku á eigin forsendum, skapa öruggt umhverfi og stuðla að velinn allra. Íbúa Reykjavík með fjölbreyttan tungumála og menningarbakgrunn upplifir sig sem hluti af borgarsamfélaginu og þeir fá tækifæri til að vera virkir þáttakendur og borgin leggur sig fram vera þjónandi forystu og vinnustað sem mæti þörfum fólks af ólíkum uppruna. Það er ekki mjög flókið og vonandi ekki umdeilt. Það var mikið hugur í hópnum að við myndum sameinast þetta. Það sem er mjög mikilvægt er að við erum að horfa á þessi 4 hlutverk. Borgin gegnir hlutverk sem stjórnvald, við tökum ákvarðanir, við viljum vera í fararbroddi þegar kemur að jafnræði, mannréttindum og samvinnu við íbúa, við tökum ákvarðanir, allt þetta skiptir máli. Við erum atvinnurekandi, við vinnum þar markvisst gegn mismunun og vinnum með virkum hætti að því að starfsfólk njóti styrkleika sína á starfsstöðvum borgarinnar og lítum á fjölbreytni sem styrkleiki.
Við erum þjónustuveitandi, ég held það skýrasta hlutverk, en mjög mikilvægt einmitt að víkka sýn og einblína ekki einmitt bara á þjónustu hlutverk borgarinnar gagnvart þessum hópi íbúa. Við erum samstarfsaðili á verkkaupi, mjög mikilvægt og mikla ábyrgð sem hvílir á okkur hér í þennan hóp. Aðgerðaáætlun í raun og veru mjög einfalt. Við erum að skila af okkur þennan ramma, þetta leiðarljós, og boltinn fer á sviðin. Boltinn og það sem við samþykkjum með þessari stefnu að sviðin taka ábyrgð, hver fyrir sig, hver út frá sínum forsendum. En samþykkja sem sagt að sviðin kynni sig þessa stefnu og greini hvernig þessi málaflokkur snerti starfsemi þeirra í þeirra hlutverkum sem atvinnurekandi, þjónustuveitandi eða samstarfsaðila. Svo skila sviðin tímasetta aðgerð í tengsl við þessari stefnu og taka það mið af þeim áherslum sem koma fram. Innleiðingaráætlun fyrir þessa aðgerð fara svo til samþykktar í viðkomandi fagráði og Mannréttindaskrifstofan og Mannréttindaráðið fylgir þessu eftir. Við sendum spurningar og sumir voru kannski örlítið óþægileg. Við spurðum, sviðið með stefnu? Eru innflytjendur sérstaklega nefndir í stefnumótun sem gildir fyrir sviðið? Og það vandar töluvert á að sviðin hafa farið í gegnum greiningu hvað þetta varðar. Þetta vinnugögn sem liggja fyrir og mikla greiningar á fyrirliggjandi stefnumótun. Það var spurt, einhver sem hugsa þessi mál, sem kann á þetta, sem hefur þekkingu, gögnum safnað starfsemi sviðsins, hvaða tölfræði vandar og hvaða áherslur vilja sviðin sjá. Þannig að þetta spurningar sem við spurðum og fengum svör en verða grundvöllur fyrir áframhaldandi vinnu á sviðunum. Ég ætla ekki að fara í allum smáatriðum í alla ábendingar sem við erum að senda til sviðana. Þetta afrakstur samtals. Við tókum samtal við sviðana, við sviðsstjóra, við fagfólkið þar og mest af þessum ábendingum hlutina sem koma frá þeim, eitthvað sem sviðin vilja vinna meira með. Þessar áherslur taka mið við hvað sviðin sett. Sumir með mjög sterka sýn og nú þegar gildandi stefnumótun og við hvetjum þau að sjálfsögðu áfram en með ákveðna viðbótar ábendingar og þau mjög markvisslega. Mannréttindaskrifstofan fær sem sagt áfram að fær eftirfylgni með þessari stefnun. Kannski ætla ég að örstutt að staldra við örfáum dæmum Við teljum mjög oft, eins og ég bendi á, að þetta snýst fyrst og fremst þjónustu. Þjónustu sem innflytjendur nýta sér, íslenskukennslu í skóla og svo framvegis. En það sem riggjast ekki í þessari stefnu að það allsstaðar. Það líklega ekkert meira innflytjendamál en fjármál borgarinnar. Ég held að það 2 ár síðan í fjárhagsáætlana umræðu að það kom fram talan að 80% af öllum nýjum útsvarsgreiðendum fólk af erlendum uppruna. Við þurfum að þekkja þennan hóp betur. 80% nýra útsvarsgreiðenda fólk af erlendum uppruna. En hvar vinna þau? Með hvers konar lífeyrisréttindi koma þau hingað? Við teljum kannski að þessi stóri hópur Evrópubúa flytur bara allt með sér, það bara ekki svo. Þannig í öllum langtíma sviðsmyndum þurfum að hafa þetta í huga. Hvaða gagnasöfnum við þurfum undir fjármálaáhættusvið líka innkaupamál, líklega ekkert meira innflytjendamál
en innkaupamál þar sem við erum með keðjuábyrgð, þar sem við erum að móta nýja stefnu í innkaupamálum. Ég gæti haldið mjög lengi áfram. Umhverfismál. Ég man Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi var fyrir nokkrum árum með svona viðburðaröð á Kjarvalsstöðum og bað mig að koma og tala innflytjendur og skipulagsmál og ég hugsaði hvernig ósköpum tengist þetta, en við nánari skoðun kemur einmitt í ljós aftur ekkert meira innflytjendamál en skipulagsmálin, hvar býr fólk. Húsnæðismannvirkjastofnun komst nýlega að því að þeir voru að vanmeta leigumarkaðinn helming vegna þess að þeir voru ekki skoða þennan hóp. Innflytjendur nýta útivistar, nærumhverfi sitt öðruvísi og svo framvegis. Eins og sagði, ég ætla ekki að fara inn á öll smáatriðin. Skólafrístundasvið með mjög sterka stefnu í þessa málaflokki, en einnig höfum við hér fullt af ábendingum og svo framvegis, en bara hlakka til að heyra frá öðrum borgarfulltrúum. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúanum Sabine Lefskov fyrir utanumhald og eftirfylgni við þessa stefnu og öllum sem sátu í hópnum, og ég vona að afurð þessara stefnu verði svo að við getum að Reykjavíkurborg svona lítið til íbúa og fjölbreyttra þarfa íbúa þannig að við séum alltaf bara með þau gleraugu á að íbúar eru ekki eins, ekki með sömu reynslu af hlutunum eða sömu nálgun af hlutunum, og það sé hægt að veita þjónustu út frá því, og að við verðum ekki í einhverjum svona kassalegum hugsunum þar sem litið á einhvern kassa fyrir íbúa og svo einhvern veginn sé innflytjendakassin settur til hliðar og litið á sem eitthvað svona sérstakt sem þurfi að nálgast með sérstökum hætti. Við erum með þetta fjölbreytt íbúar Reykjavíkurborgar og það er eðlilegt að öll svið og stofnanir borgarinnar vinni út frá þeim forsendum. Mér finnst þetta mjög góð nálgun sem sett fram í stefnunni og aðgerðaáætlun hvernig nálgast þetta, og núna þetta þá fyrri umræða þessara stefnu í borgarstjórn sem að verður vísa þá til samráðsgáttar, og ég vona að við fáum umfjöllun stefnuna og áherslur hennar þar. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Næsta málendaskrá borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka Sabine Leskov og félögum hennar í stýrihópnum fyrir þessa hnitmiðuðu og vönduðu stefnu afar þýðingarmikið mál og ég vil segja afdrifaríkt í okkar samfélagi. Málefni innflytjenda, útlendinga, fólks af erlendum uppruna og eða fólks með fjölbreyttan tungumála og menningabakgrunni eru mikið í þjóðfélagsumræðunni hér á landi, eins og í líklega flestum ef ekki öllum löndum hins vestræna heims og víðar, og því miður verðum við að viðurkenna að mál hafa þróast með þeim hætti að grunnt á fordómum og rasisma. Skautun og dilkadráttur áberandi og það ógnun við hugsjónina fjölmenningarsamfélag þar sem að öll njóta virðingar og mannréttinda og grundvallagildin eru inngilding, virk þáttaka, virðing fyrir fjölbreytileika og raunverulegt jafnrétti óháð uppruna, kynþætti, húðlit eða þjóðerni. Ég sérstaklega hrifinn af því hvað sjónarhorn í þessari nýju stefnu fjölmenningarborgina Reykjavík í góðu samræmi við þessi grunngildi. Leiðarljósið jákvætt að málefnið á erindi inn í vinnu allra fagráða og málaflokka. Það getur enginn skilað auðu þegar kemur að málefnum fólks af erlendum uppruna, ekkert frekar en við getum skilað auðu gagnvart jafnrétti, loftslagsmálum eða menntun og velferð barnanna okkar. Við erum ekki gott samfélag ef við jaðarsetjum fólk af erlendum uppruna eða mætum þeim með öðrum og lakari hætti en þeim sem eru með einsleitan íslenskan bakgrunn. Ég hef engu við það að bæta sem að
Sabine Leskov frummælandi nefndi í sinni framsögu varandi stefnuna sem slíka og nálgun stýrihópsins. Öðru en því kannski að lýsa því yfir að það fullur vilji og ásetningur okkar í menningar- og íþróttaráði að setja vinnu við mótun aðgerða og innleiðingu þeirra á starfsstöðum menningar- og íþróttasviðs í forgang á komandi vikum og mánuðum. Við fjölluðum reyndar skýrsluna á síðasta fundi, síðastliðinn föstudag, degi eftir að hún var kynnt í borgarráði og menningar- og íþróttaráð mun nú taka til við að móta tillögur aðgerðir sem að þjóna fyrrgreindum markmiðum á starfsstöðum sviðsins þar sem að leiðarljósi verður að auka virka þátttöku innflytjenda í menningarstarfi, íþróttum og heilsueflingu. Eins og Sabine Leskov kom inn á í sínu máli þá eru nefndar tillögur í skýrslu stýrihópsins sem eiga upptök sín í samtali stýrihópsins við starfsfólk menningar- og íþróttasviðs og tengja starfsemi þess og þær eru góðar og gildar, þó við lítum ekki á þær sem tæmandi lista yfir þær aðgerðir sem við viljum ráðast í. Ef ég fer aðeins í stuttu máli yfir þær, þá í fyrsta lagi lagt til að leita verið leiða til að auka þátttöku aldraðra innflytjenda og flóttafólks í íþróttum og heilsueflingu. Við erum með upprettar ermar á hverjum degi á sviðinu og í ráðinu gagnvart því að auka þátttöku yngstu kynslóðarinnar í íþróttum, listnámi og annarri skipulagðri frístundastarfsemi, sérstaklega í hverfum þar sem þáttakan hefur verið undir meðallagi. Við höfum lagt fram tillögur varðandi Kjalarnesið, við erum sannarlega búin að vera undanfæri misseri í vinnu með Breiðholtið og það nýtt verkefni komið að stað í samráði borgarinnar og mennta- og barnamálaráðuneytisins sem að við bindum miklar vonir við og tökum fullan þátt í. Við höldum þessu starfi áfram en tökum opnum örmum þessari áskorun að horfa sömulegis til þátttöku eldri kynslóðarinnar meðal innflytjenda og flóttafólks í íþróttum og annarri heilsueflingu. Önnur tillagan felur í sér að við leitum leiða til þess að auka þátttöku innflytjenda í menningarstarfi, bæði þá sem listamenn og notendur, samanber einmitt menningarstefnu borgarinnar sem að gerði inngildingu að algjöru grundvallagildi í sinni vinnu á sínum tíma. Við munum byrja á því að kortleggja stöðuna í málaflokknum með tilliti til þessa hóps og hvernig megi betur kynna þá farvegi sem að eru til staðar varðandi það að gera sig gildandi á menningarsviðinu, bæði sem skapandi listamenn og notendur. Við erum með öflugan menningarsjóð sem að hefur góðu heilli vaxið á okkar vakt undanfarin ár. Við erum með styrktarsamninga, við erum með borgarhátíðir og farveginir eru ýmsir en örugglega þarf að kynna þá betur og einmitt á fleiri tungumálum til þess að þeir nái út allt samfélagið. Í þriðja lagi svo lagt til að stutt verði við frjálsfélagasamtök innflytjenda og annarra með því að styðja þau í gegnum gjaldfrjálsa fundaaðstöðu Borgarbókasafns og Hinshússins eða gegn vægu gjaldi þar sem því verður við komið og við munum sömulegis rýna þennan þátt. Forseti ágæta borgarstjórn, ég stoltur af því að tilheyra borgarstjórn sem að vinnur svona gott verk, svona vandaða og skýra stefnu og skora okkur öll að setja hann í forgang, móta jafnskýrar og hnitmiðaðar tillögur aðgerðir á öllum fagsviðunum og innleiða þær svo fljótt sem verða má. Til hamingju með þessa góðu vinnu. Skúli Helgason, borgarfulltrúi við lokið máli sínu og tekur þá næst til máls Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, kæru borgarfulltrúar, það ánægjulegt að sjá þessa stefnu hér til umfjöllunar í dag og ég vil byrja á því að þakka þeim sem komu að vinnunni fyrir mikilvægt framlag. Ég veit ég búin að taka sinn tíma og það er gott að sjá að við erum komin á þennan stað. En þetta stefna sem við í Viðreisn fögnum, stefna sem snertir allt borgarsamfélagið. Í dag fjölbreytileiki og fjölmenning ekki einhver framtíðarmúsík. Fjölmenning í dag raunveruleikinn og Reykjavík þegar orðin fjölmenningaborg og hefur verið það þónokkurt skeið. Innflytjendur orðin nærri en 20% borgarbúa og ef við tökum börn sem eiga 1 eða 2 erlend foreldri með hópurinn sínu stærri. Og í mörgum skólum borgarinnar eru börn af erlendum uppruna 25–40% nemenda og þetta alvöru mál en ekki einhverja krútlegar stefna eins og sem gáringarnir tala. Þetta ekki bara einhver stefna á blaði, þetta eitthvað sem við þurfum og eigum að taka fullt tillit til.
Þetta þýðir að inngilding og fjölmenning ekki bara viðfangsefni framtíðarinnar, þetta eru verkefni dagsins í dag. Og það skiptir máli að stefna sem við ræðum hér sé metnaðarfull og framkvæmanleg. En hverjir eru okkar blindu blettir? Til þess að fjölmenningarstefna virki verðum við að viðurkenna ákveðna blinda bletti í íslenskri stjórnsýslu og reykvískri stjórnsýslu og í menningu okkar. Og fyrsti bletturinn er tungumálið. Við segjum að íslenskan sé lykillinn en gleymum því að aðgengi að íslenskunni getur oft verið takmarkað og erfitt. Það ekki öll námskeið ókeypis, það ekki alltaf hægt að fara á námskeið á vinnutíma og kom glöggt fram í ágætisþætti Kastljósi meðal annars í gærkvöldi. Hvaða getur verið erfitt að læra nýtt tungumál þó að það kom reynda fram líka að íslenskan var ekkert sérstaklega erfitt, kom mér reynda aðeins óvart en ok. En það getur verið flóki í hversdagslífinu að koma fyrir þrátt fyrir góða vilja. Og svo megum við ekki gleyma því að við verðum að leggja fulla áherslu á íslensku en líka eigin móðurmál í kennslu til barna með móðurmál annað en íslensku. Stefnan tekur, þessi fjölmenningarstefna sem við ræðum hér í dag, hún tekur á þessu og það vel. En hún þarf líka að vera fjármögnuð og tímasett sem ég gerir ráð fyrir að við sjáum í aðgerðaráætlun sem verður kynnt í mars á næsta ári. En annar blindi bletturinn hjá okkur, að mínu mati, aðgengi. Og stefnan segir réttilega að rafræn þjónusta skuli vera aðgengilega á öðrum tungumálum en við vitum hins vegar að stór hluti upplýsinga og samskiptina borgarinnar eru nánast einvörðungu á íslensku þegar kemur eitthvað á dýptina. Margar umsóknir eru hálf óæskiljanlegar fyrir nýbúa eða nýja íbúa og fólk sem á erfitt með stafræna lausn lendir gjarnan í blindgötu og það á við alla algjörlega sama hvaðan við komum. Við þurfum ekki bara að þýða, við þurfum að endurskoða allt kerfið okkar og búa til raunverulegt aðgengi og með stefnan taka ágætlega á því með því að fókusera svona á innri þættina. Og það eru nokkrir þættir í stefnu sem eru virkilega góðir og við í Viðreisn styðjum heilshugar. Og ég vil sérstaklega nefna nokkur atriði og draga þau fram og það eru meðal annars skýr skilgreining á inngildingu. Það mikilvægt að borgin noti hugtakið rétt. Að inngilding ekki bara að bjóða velkomin heldur að gera ráð fyrir fjölbreytileika frá upphafi. Og þarna stefnan mjög skýr og fagleg. Mér finnst einnig gott að sjá fjórþætt hlutverk borgarna dregið fram. Borgina sem stjórnvald, borgina sem atvinnurekanda, borgina sem þjónustuveitanda og borgina sem samstarfsaðila. Á hverju sviði síðan, eins og borgarfulltrúi Sabine Leskov fór yfir áðan, á hverju sviði eru síðan sett fram skýr markmið og þau eru að fjölga starfsfólki með fjölbreyttan bakgrunn, tryggja íslenskunám á vinnutíma og efla samráð við foreldra barna af erlendum uppruna og að gera úttekt á tungumálanótkun í stafrændi kerfum. Þetta gott starf og við í Viðreisn styðjum það. Og svo það áherslan á börn og ungmenni. Það gleður mig að sjá að borgin ætlar sérstaklega að huga að ungmennum á aldrinu 16 til 18 ára og stefnan leggur áherslu á menntun, valdeflingu og virkni. Það afar mikilvægt. Fyrir þennan aldurshóp legg ég þó sérstaklega áherslu á að við vinnum einnig með stjórnvöldum. Því að þetta verkefni ekki bara verkefni borgarinnar, þetta einnig verkefni stjórnvalda eða í rauninni verkefni samfélagsins alls. Þannig að ég hvet okkur til að hlaupa hratt en hlaupum heldur ekki á undan ríkinu eða öðrum sveitarfélögum. Reynum að vera saman í þessu. Svo það áherslan á samstarf varðandi hinsegin fólk, fatlað fólk og aðra hópa og stefnan leggur upp með að skoða stöðu innflytjenda í samhengi við aðra hópa sem verða fyrir fordómum. Þetta styður Viðreisn heilshugar. En hvað með árangur spyrjum við kannski og mælikvarða á ábyrgð? Það skortir að mínum mati, ég sé það ekki nú, hvernig við ætlum að sjá þessa mælikvarða. Við spyrjum okkur, hvernig vitum við að við höfum náð árangri, hvernig ætlum við að meta stöðuna innan sviðana og hver ber ábyrgð ef það gerist ekki og hvað kostar að ná þessum markmiðum. Án þessa þá verður stefnan bara góð á blaði en óljós í framkvæmd en ég á nú vona að ég sjái eitthvað af þessu í aðgerðaráætlun og innleiðingaráætlun þegar hún verður birt en með þetta gaman að fá að heyra aðeins dýpra það frá forsvarsmönnum hér. En svo viljum við einnig benda á að það ekki vitlaust og væri bara ágætt að fá árlega í framtíðinni og kannski verður það okkar innlegg inn í innleiðingaráætlunina ef það ekki þegar búið að stilla henni upp, að við fáum árlega framvinduskýrslu, skilgreind tímamarkmið fyrir hvert svið og skýrar fjárhagslegar forsendur.
En leið að við horfum inn á við þessari stefnu, inn í rekstur og menningu borgarinnar, það langar mig líka að taka sjónarhornið ansi vítt. Ég vil aðeins tala út núna frá stærri mynd. Fjölmenning ekki mannréttindamál eitt og sér. Fjölmenning líka hagvaxtarmál, þar sem fjölbreytt vinnuafl styrkir borgina og samfélagið. Fjölmenning líka lýðheilsumál, þar sem virk þáttaka minnkar félagslega einangrun og fjölmenning sannarlega lýðræðismál, þar sem þáttaka jaðarsettra hópa eru mælikvarði á heilbrigt samfélag. Og við sjáum fjölbreytileika sem framtíðarauð, ekki sem byrði. Og við í Viðreisn munum áfram vinna að því að borgin nýti þann auð til fulls. Virðulegi forseti, við í Viðreisn styðjum þessa stefnu, við styðjum markmiðin og gildin, við viljum borg þar sem fjölbreytileikin sýnilegur, borg þar sem mismunun fær enga fótfestu, borg þar sem tungumál brú en ekki hindrun og borg þar sem öll ungmenni og allir íbúar óháð uppruna geta blómstrað. Þetta Reykjavík sem við í Viðreisn viljum sjá til framtíðar. Til hamingju með stefnuna. Takk fyrir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Sabína Lefskov. Já, ég þakka borgarfulltrúa Þórdís Lóa Þórhallsdóttir kærlega fyrir hennar stuðning og hversu ítarlega hún hefur kynnt sér þessa stefnu og góða greiningu. Ég tek undir að eftirfylgni mun skipta mestu máli, þess vegna var lagt áherslu að áætlanagerð fer fram á sviðunum sem þurfa að skilgreina hvernig þetta fellur inn í þeirra kjarnasafnssemi, en að sjálfsögðu þarf líka þá að greina hvað kostar aukalega eitt sem við höfum til að minnst mikið verið að skoða hvort við þurfum stuðning í afleysingu þegar fólk sækir íslenskukennslu á vinnutíma. En eftirfylgni verður árlegt og í höndum mannréttindaráðs og skrifstofunnar. Sabína Lefskov, borgarfulltrúi hefur lokið að veita andsvar, svarað ansvari Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, takk fyrir það. Já, ég fagna því að heyra það, því að það sem ég finnst áhugavert í þessari stefnu hvað hún fer inn á við og tekur á okkar eigin menningu, okkar eigin umgjörð og spyr og krefjandi spurninga. Og ég fagna því bara mjög og mér finnst gott að heyra að við fáum reglulega stöðumat á því að við þekkjum öll frasan að menningin gleypir bara börnin sín í hádegismati eða hvaða breytingar í, ég veit ekki, kvöldmati eða hvernig var þetta. Einhverjir aðrir borgarfulltrúar kunna þennan frasa betur en ég. En allavega við vitum það að breyta menningu getur verið flókið. Ég held að sé gríðarlega mikilvægt að við breytum og þróum okkar menningu innan borgarinnar og við höfum sýnt að undanfarið að við getum það alveg. Þannig að ég fagna því að það eigi að fylgjast vel með því og hlakka til að sjá það gerast. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið að svara ansvari. Telst á ansvörum lokið undir þessari ræðu og tekur næst til máls Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég fagna því að við séum hér að ræða nýja stefnumótun borgarinnar fjölmenningarborgina Reykjavík og ég vil byrja á því að þakka öllum þeim sem tóku þátt í þeirri stefnumótun fyrir afar gott samstarf. Vinnan gekk vel og lagði grundvöllina að þessari stefnu sem við ræðum hér í dag. Stefnu sem á rætur sínar að rekja í vinnu sem hófst í síðasta meirihluta og því vil ég einnig þakka þeim sem að sátu í fjölmenningarráði fyrir það að styðja við framþróun þessarar stefnu. Það skiptir máli að við séum sífellt að ígrunda hvernig við getum gert betur þegar kemur því að taka á móti innflytjendum í Reykjavík, sérstaklega á það við starfsfólk borgarinnar af erlendum uppruna og þau börn sem kom inn í skólan okkar og þurfa aukinn stuðning til að komast inn í samfélagið og læra íslensku. Reykjavíkurborg hefur lengi verið leiðandi á þessu sviði og það eigum við að vera áfram. Ég mun því styðja það að stefnan fari í samráð. En ég vil þó ítreka það sem ég lagði áherslu á í stefnumótunarvinnunni. Mér finnst skorta skýrari og sterkari áherslu á íslenskukennslu í aðgerðaáætluninni sem fylgir stefnunni. Þrátt fyrir að margt sé vel gert, þá er ljóst að við þurfum að gefa í þegar kemur á íslenskukennslu, bæði fyrir starfsfólk borgarinnar og fyrir börn af erlendum uppruna. Íslenskukennsla barna sem koma hingað án þess að kunna íslensku gífurlega mikilvæg,
ekki aðeins fyrir námsframvindu þeirra, heldur einnig fyrir framtíð þeirra á vinnumarkaði og samfélaginu. Þau íslensku ver sem við rekum ná því miður ekki nægilega vel utan allan hópinn. Ekki pláss fyrir öll þau börn sem þurfa í slíkri kennslu að halda. Íslensku verin einungis 4 á meðan Reykjavíkurborg rekur 38 grunnskóla. Í úttekt sem gerð var á íslensku verum kemur fram að ósamræmi sé á milli þeirrar íslensku kennslu fyrir börn sem komast að íslensku verum og þeirra sem komast ekki að íslensku verum. Einnig kemur fram að skerpa þarf tilgang íslensku vera og bæta umgjörðinni í kringum ísat kennslu. Í úttektinni kemur þá fram með leyfi forseta, tilvitnun hefst, almennt skortur á mati og eftirliti með íslensku kennslu fyrir nemendur íslensku sem annað mál, tilvitnun lýkur. Jafnframt bent á að skortur aðgengi að viðeigandi námsgögnum. Ég hefði því viljað sjá aðgerðir í stefnunni sem beinast að því að efla íslensku kennslu barna sem ekki tala íslensku og ég vona að þeim verði bætt við eftir samráðið í aðgerðaáætlunarkaflann sem snýr á skóla og frístundasviði. Svo velti ég því fyrir mér hvort ekki hefði verið betra að fá stefnuna hingað til umræðu og samþykktar eftir að samráði hafi lokið, þannig að við gætum tekið upplýsta umræðu stefnuna sem byggir á líka þeim athugasemdum sem koma úr samráðinum, en ég geri nú ráð fyrir að þetta komi aftur hingað inn að loknu samráði. Enn og aftur vil ég þakka fyrir samstarfið og ég hlakka til að sjá hvað kemur úr samráðinu. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Sabine Lefskov. Já, forseti, þetta rétt hjá borgarfulltrúi Magneu Gná Jóhannsdóttir að stefnan fer í samráð og þá yfirleitt tekið aðra umræðu. Í borgarstjórn við erum að tala umfangsmikla stefnumótun til lengri tíma. Það kemur þá bara í ljós hversu mikla breytingar eru, hvort við fáum bara fulla umræðu hér aftur eða bara samþykki undir fundagerðum, en ég ger ráð fyrir þetta kemur þá á einhvern hátt aftur inn. Varðandi íslensku kennslu get ég ekki tekið meira undir að þetta sé mjög mikilvægt, en það kannski misskilningar sem við þurfum að skýra betur, að við erum alls ekki að benda á þessi nýja aðgerðir sem við erum með og leggjum til að þau koma í staðinn fyrir áherslu sem eru nú þegar til staðar og það mikið stefna og vilji í gangi hjá skóla frístundaráði að bæta íslensku kennslu fyrir börn og foreldra stanslaust, sama gildi fyrir mannauðsstefnu borgarinnar. Sabine Lefskov hefur lokið við að veita ansvar, svarað það ansvari Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ég þakka borgarfulltrúunum fyrir ansvarið. Það sem ég hefði viljað sjá væri samt aukin áhersla á íslensku, þó að ég viti það og ég kom fram í ræðu minni að við erum að gera margt vel, þá samt ýmislegt sem má betur fara eins og kemur í nýlegri úttekt á íslensku verum borgarinnar og alveg tilefni til þess að gefa í. Þannig ég hefði viljað sjá að við myndum setja aukna áherslu á íslensku kennslu í þessari aðgerðaáætlun af því að við vitum það að við getum gert betur. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari, veitir þá ansvar öðru sinni, Sabine Lefskov, borgarfulltrúi. Já, ef fólki finnst að það kemur ekki nógu skýrt fram að metna okkur fyrir börn af eldum uppruna þegar menntun gífurleg, þá þurfum við greinilega að skarpa á þetta. Sabine Lefskov, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni, svarað þá ansvari öðru sinni. Telst þá ansvörum lokið undir þessa ræðu og tekur þá til máls Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi. Forseti, mér langar til þess að koma hérna upp og byrja á því að þakka fyrir samstarfið í þessum hópi. Það var mjög gott.
brösulegt á köflum þegar að starfsmenn hurfu og byrtust og hurfu aftur. Þannig að en í heildina var samstarfið gott. Mig langar svolítið samt til þess að taka undir með fulltrúa Framsóknarflokksins og þeirri umræðu sem var hérna núna rétt í þessu mikilvægi þess að við ítrekum og leggjum áherslu á og jafnvel skerpum á mikilvægi íslenskukennslu sem hluta af leið til inngildingar í borginni. Ég held að það kemur auðvitað bara fram í samráðinu og það kannski verður tilefni til þess að koma með athugasemdir inn í því ferli, inn í samráðsgáttinni og vonandi koma það frá einhverjum aðilum þess efnis. En ég held að við mættum gera meira, mættum standa okkur betur og það er ekki bara borgin, heldur bara við sem að höfum hlutverk í samfélagsumræðu og tækifæri til þess að taka ákvarðanir í þessu málaflokki. Það var alveg skýrt að umfjöllun í fjölmiðlum í gær kvöldi var þannig að það var mjög áhugaverð umfjöllun í Ríkisútvarpinu í Kastljósi í gær og líka ákveðnum ummælum frá formanni Flokks fólksins á sama miðli stuttu síðar sem benti á hvernig Ísland ekki að standa sig þegar kemur að íslensku kennslu og hlutverki hins opinbera til þess að hjálpa fólki af erlendum uppruna að ná tökum á tungumálinu. Það var skýrsla sem kom út í fyrra á vegum OECD sem varpaði ljósi á þessa stöðu og sem formaður Flokks fólksins vitnaði mig til í gærkvöldi það hvernig við erum miklir eftirbátar annarra Norðurlanda í því að bjóða fólki af erlendum uppruna tungumálanám og ég nú í þeirri stöðu að hafa svona smá innsýni inn í þetta mál vegna þess að kona minn jú af erlendum uppruna og við fórum í gegnum þetta ferli fyrir 20-25 árum síðan. Þá var ekki mikið námskeið og úrvali hefur sjálfu sér ekkert batnað neitt mikið og við verðum að taka okkur á í þessum málaflokki. Ég held líka að það sé alveg tilefni til þess að, og mér var aðeins hugsi þegar við ræddum yfirlýsinguna fjölmenningarborgina frá 2019. Hvort að þessi tilefni fyrir borgarstjórn eða kannski næstu borgarstjórn sem kemur saman næsta sumar að rýna þá yfirlýsingu og ekki endilega endurskoða en allavega skoða. Það kannski eitt og annað orðalag þar sem við myndum nota með öðrum hætti og segja frá með öðrum hætti heldur en að borgarstjórn gerði í september 2019. Þó að megin inntak yfirlýsingarnar það að hvernig við viljum að innflytjendur séu virkir þátttakendur í samfélaginu með aðgang að öllu því sem borgin hefur fram að færa og þeir þekki réttindi sín, það inntak sé óbreytt og við munum ekki hvika frá því. Mér langar síðan bara að lokum að þakka fyrir samstarfið. Það verður gaman að fylgjast með og áhugavert að fylgjast með hvað kemur út úr samráðsgáttinni og hvaða athugasemdir koma. Þetta er málaflokkur sem við verðum að taka og við megum alveg taka aðeins fastari tökum heldur en við verðum að gera undanförnum árum og við þekkjum það af umræðinni, þenni pólitísku umræðu að það er sótt að frjálslyndri
hugsun úr mörgum áttum, já, kannski ekki aðeins úr einni átt, þessa dagana og leið og við þurfum að vera meðvituð og hlusta á þær raddir sem að heyrast, að þá þurfum við líka að standa vörð þau gildi þessa frjálslynda og fjölbreytta og opna samfélag sem við búum í og við viljum halda áfram að búa í. Friðjón Friðjónsson, borgarfulltrúi, við lokið máli sínu og tekur þá næst til máls Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, aðrir áheyrendur. Ég vil byrja á að fagna þessari stefnu fjölmenningarborgina Reykjavík og þakka þeim sem að hennu störfuðu. Ég veit að Oktavía biður að heilsa sem varaborgarfulltrúi og því ekki í salnum í dag og var mjög umhugað að þetta myndi klárast. En jú, þessi stefna, ég held að það hafi sjaldan verið meira aðkallandi en nú að setja okkur skýra stefnu í þessum málaflokki, að segja bara mjög skýrt hvað okkur finnst og fyrir hvað við viljum standa. Í samfélaginu í dag geisar gífurlega óvægin orðræða fjölmenningarsamfélagið okkar sem við búum í og sem við höfum saman byggt upp. Það sem viljandi farið í það að blanda saman umræðu flóttafólk og umsækjendur alþjóðlega vernd og bara innflytjendur almennt. Og allir þessir hópar síðan gerðir tortryggilegir. Áberandi fólk í þjóðfélaginu talar með þeim hætti að verið sé að skipta út innlendri menningu fyrir útlenska með einhvers konar skipulögðum hætti. Þetta gömul og rasísk samsæriskenning og orðræða sem að tengist henni forkastanleg. Við sem erum með rödd í samfélaginu, sem höfum einhvers konar opinbera stöðu eða hlustað á, verðum að taka bara mjög skýra afstöðu gegn því að svona tal fá að taka sér bólfestu hér á Íslandi. Það mjög mikilvægt. Það ekki þannig að bara ákveðin típa eigi rétt á því eða geti verið Íslendingar. Það ekki þannig að bara afkomendur innfæddra Íslendinga geti verið Íslendingar þegar framlíða stundir. Það heldur ekki þannig að menning sé eitthvað fast og óbreytanlegt sem þurfa að vernda fyrir breytingum og áhrifum til þess að varðveita hana. Öll menning síbreytileg. Öll menning túlkuð á hverjum tíma af þeim kynslóðum sem uppi eru hverja stundina og því samhengi sem að þær kynslóðir lesa sína menningu í gegnum. Íslensk menning í dag, með Ice Guys og GTRN og venjulegt fólk og bannað að hlæja, keimlík menningunni sem ég man eftir úr æsku með Latta og Ómari Ragnarsinni og Spaugstofunni og fóstbræðrum, en hún ekki óbreytt, þetta ekki nákvæmlega sama menningin. Þegar ég var barn átti ég frænku og frænda sem voru ættleidd erlendis frá og ég á þau reyndar enn að. Það auðgaði líf mitt og ég vil ekki til þess hugsa að þau hefðu ekki verið í minni fjölskyldu. Í dag á ég lítinn 6 ára frænda, litla 1 árs frænku, þau eru hálf lettnesk og þau auðga sannarlega líf okkar allra í fjölskyldunni. Í dag transfólk sjálfsagður og eðlilegur hluti af samfélaginu. Það var ekki þannig þegar ég var barn. Ég mjög ánægð með þessa þróun sem orðið okkar samfélagi og okkar menningu. Í dag úrvalið á mat og afþreyingu svo miklu fjölbreyttara og áhugaverðara en ég man eftir. Og á móti kemur að við erum að takast á við risastór áhrif þess að við erum komin inn í ólgusjó samfélagsmiðla og internets með sínum kostum og sínum göllum. Og við verðum fyrir orðræðu sem búin til erlendis, jafnvel af einbeittum skítadreifurum, afsakið orðbragðið, sem dreifir úr sér, sem tækifæri sinnaðir aðilar hér á landi og annar staðar taka upp á arma sína í leita að völdum og áhrifum og jafnvel bara peningum. Þess vegna þessi stefna fjölmenningu mikilvægt innlegg í umræðuna.
ekki síst vegna þeirra stöðu sem Reykjavíkurborg hefur. Við erum risastór vinnuveitandi, við erum stærsti vinnustaður landsins, við erum þjónustuveitandi, við erum verkkaupi og við erum líka opinbert stjórnvald sem þarf að vinna að heilindum að þjónustu við alla íbúa, sem þarf að gæta að réttindum allra, sem þarf að skipuleggja borgina þannig að það sé góð félagsleg dreifing í hverfum borgarinnar. Það er enn mikið verk að vinna þó að árangur hafi vissulega náðst á síðustu árum. Og það er gífurlega mikilvægt að það sé skýrt og að því sé treyst að við tökum þetta hlutverk alvarlega. Að við ætlum að vera fyrir alla íbúa, ekki bara þá sem hafa ákveðin húðlit eða ákveðin móðurmál eða ákveðina ættartölu. Það skiptir máli að þessi áhersla á fjölmenningu sé ofin inn í allt sem við gerum, öll hlutverkin okkar, ekki bara einhvers konar eftir á viðbót. Inngilding og jafnvel fullgilding þurfa að vera kjarnagildi. Það er ekki nóg eða sanngjarnt að krefjast þess að fólk sem hingað kemur aðlagist okkur bara. Við eigum líka að aðlagast þeim og ekki bara því að það er sanngjarnt, það er líka bara gott. Við verðum betri fyrir vikið. Óendanlegur fjölbreytileiki í óendanlegum samsetningum. Þetta er lína úr uppáhalds sjónvarpsþáttunum mínum. Mér finnst þessi lína ná afskaplega vel utan mína afstöðu, af hverju mér þykir þetta mikilvægt. Það er þetta að við erum ólík. Við hugsum ekki öll eins, við lítum ekki öll eins út, höfum ekki sömu gildi eða sömu nálgun eða sama sjónarhorn. Það er þetta sem gefur lífinu lit, það sem gefur okkur ný sjónarhorn og nýja þekkingu. Þetta er það sem gera það gaman að kynnast, gaman að kanna heiminn. Ísland hefur vissulega verið einangrað í langan tíma, en við erum samt land sem byggðist upp á grundvelli mikilla landflutninga, bæði frá Norðurlöndum og Bretlandseyjum. Við erum þjóð sem þekkir það á eigin skinni hvað fámenni og einsleitni í erfðamenginu geta leitt af sér í vandamálum. Á síðustu öld hefur þetta aftur breyst til mikilla muna og það er gott og því fylgja vissulega ákveðnir vaxtarverkir. En breytingarnar sem við höfum gengið gegnum hafa sannarlega verið okkur öllum til hagsbóta. Við verðum að stuðla að því að öll sem hingað koma eða hér fæðast geti lifað og dafnað sem borgarar. Við verðum að tryggja öll hafi aðgang að kerfinu, að þjónustu, að upplýsingum, að þáttöku og í breiðum skilningi. Þess vegna er mikilvægt að við setjum okkur sterk og góð markmið eins og gert er með þessari stefnu. Upplýsingagjöf og einstaklingsmiðuð þjónusta eru þetta lykilatriði og við skulum fylgja þessu eftir. Ég vil líka hvetja íslenska ríkið til að efla íslenskukennslu og gera hana aðgengilegri, gera hana gjaldfrjálsa, gera fólki mögulegt að sækja hana á vinnutíma. Þarna hefur Ísland sannarlega verið að draga lappirnar og því hefur svo verið snúið til að gagnrýna fólki sem hingað kemur fyrir að læra ekki tungumálið. Þetta þykir mér afleitt og er óskiljanlegt að þetta augljósa skref sé ekki tekið með afgerandi hætti. Ég hvet líka ríkið til að tryggja það að Reykjavíkurborg fái fjármagn úr jöfnunarsjóði til að sinna börnum af erlendum uppruna. Það hefur lengi hallað á borginni þeim málaflokki og það verður að komast í lag. Sem betur fer þá vinnur borgin og starfsfólk hennar í dag mjög gott starf út frá núgildandi fjölmenningar, mannréttinda og þjónustustefnum. Við þurfum að styrkja það starf, senda skýr skilaboð pólitískan vilja borgarstjórnar. Ég get ekki ímyndað mér að neinn flokkur sem er hér inni sé ósammála því og þess vegna hvetjum okkur til þess að senda þessi skilaboð saman og einróma til þess að afstaða borgarinnar, til þess að afstaða pólitísku flokkana sem hér sitja í borgarstjórn fari ekki á milli mála. Sendum skilaboðum það að orðræðan sem hefur farið að láta á sig kræla hér á Íslandi frá útlöndum eigi ekki upp á pallborðið, að okkur þykir ekki vera boðleg. Þetta á ekki að vera svona. Þetta er víglínan sem nú á undir högg að sækja. Þetta er fólkið sem hefur upplifað sig hatað og jaðarsett, sem líður eins og enginn vilji stíga fram fyrir skjöldu með þeim. Ef við getum einhvern tíma verið sammála, sýnt það hvar borgarstjórn vill standa, hvar Ísland vill standa, hvað það er sem við ætlum að verja, hver erum við, þá vona ég að það getur verið hér. Takk fyrir. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, við lokið máli sínu og tekur þá til máls Árelía Eydís Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég vil koma hér upp og lýsa yfir ánægju minni með þessa stefnu sem er mjög mikilvæg
Ég hef alltaf verið, síðan ég kom hingað, mjög stolt af menntastefnu borgarinnar sem beri heitið látum draumana rætast og finnst í rauninni að við eigum að taka þessa stefnumótun og gera hana eins stóra, eins breiða, eins háleita eins og mögulegt því að í borg það sem að ákveðið það sem kraumar menningarsamfélag, þar verður líka nýsköpun og og gott að búa og gott að vera, þannig að megi draumar allra sem hinga koma rætast. Það svo skemmtilegt að það var verðlaunaafhending í gær sem við vorum stödd á, sem var dagur íslenskrar tungu og þar var verið að veita börnum og ungmennum verðlaun fyrir að standa sig framúrskarandi í því að beita íslenskunni eða þá að sýna annan árangur, annaðhvort í máli eða með því að skrifa. Líka var tekið fram að þau væru góðir leiðtogar og góðar fyrirmyndir og svo framvegis. Og svona fljótt á litið þá var sem sagt fólk frá, eða börn réttara sagt, frá mjög mismunandi menningarlegum bakgrunni sem að þarna var verðlaunað. Og það sýnir okkur að þegar að fólk lærir tungumálið og kann að beita tungumálinu að þá það komið með þær rætur sem þarf til þess að blómstra í okkar samfélagi. Ég minni á það að hér hefur verið sagt að Ísland hafi verið einangrað, við vorum alls ekki einangruð, við vorum í rauninni Hollywood norðursins á miðöldum og fyrr þar sem að sögur okkar eru okkar grundvöllur og okkar menningararfur. Þar var farið víða og komið heim með þær sögur eða með þann sagnaarf sem hefur skipt okkur máli. Það eitt sem ég vildi kannski benda á og það það að hlutverk Reykjavíkurborgar sem atvinnurekandi líklega mikilvægasti þátturinn sem snýr að því sem hér auðvitað á maður kannski ekki að taka einn þátt út, en það ekki einungis það að við þurfum að huga að þjálfun íslenskunnar sem að sjálfsagt og ég tek undir allt það sem hér hefur rætt varðandi það og sérstaklega vil ég taka undir þá umræðu að auðvita á ríkið sjálft að veita öllum ókeypis tungumálanám sem að hinga að koma og ætla sér að vera hér. En þegar kemur að því að Reykjavík sem atvinnurekandi vandi sig þá mjög mikilvægt að setja inn í stjórnendastefnu þjálfun og hæfni í menningarnæmi. Það í rauninni ekki fyrir að stjórnendur og ég tek undir með borgarfulltrúa Sabine Leskov að við þurfum líka að átta okkur á því að það ekki nóg fyrir okkur, við þurfum að hvetja til þess að fólk taki þátt í stjórnun og stjórnmálum og þar sem ákvarðanir eru teknar. Við vitum og þekkjum áhrifin af því að konur, kvótakerfi sem hafði þau áhrif fyrir konur og þær komust mun frekar til valda. Við þurfum einhvern veginn að tryggja sem samfélag að við fáum þessar raddir að borðinu, en það mjög mikilvægt að það sé sett inn sem hæfniviðmið fyrir ráðningu sérstaklega æðstu stjórnenda Reykjavíkurborgar og ég hvet til þess að það sé gert, að þeir sem hér séu ráðnir þurfi annaðhvort að fara í gegnum þjálfun varðandi menningarnæmni eða sýna fram á það með hæfniviðmiðum með hvað hætti þeir hafa starfað í því. Og þá vil ég vísa í það góða starf sem á sér stað í stýrihópnum leikskólamálin, að við höfum þar til dæmis, það eru 1300 starfsmenn á sviði skóla og frí sem eru af erlendum uppruna og eitt af því sem vandamál sem sagt það að það getur verið erfitt fyrir þá sem eru af íslenskum uppruna eingöngu að skilja og skynja hvernig hægt að styðja við þá sem eru það ekki. Við þurfum öll að gæta að því, þannig ég ætla að leggja það hér inn. Annað sem nú algjört smáatriði en kannski skiptir samt máli þegar við erum að búa til svona stefnumótandi skjal, að hér stendur að Reykjavíkurborg leggur sig fram við að vera þjónandi forysta. Þetta var orðrétt með leyfi sem sagt forseta á blaðsíðu 4, en Reykjavíkurborg getur ekki lagt sig fram að vera þjónandi forysta, heldur það stjórnendur Reykjavíkurborgar leggja sig fram við þjónandi forystu eða eitthvað álíka það, því þjónandi forysta bara ákveðin kenningaskóli innan stjórnunar. En bara innilega til hamingju því sem stóðu að þessu, ég hlakka til að fá svo aðgerða áætlunina en vildi leggja þetta inn. Takk fyrir.
Árelía Eydís Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Kristinn Jón Ólafsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Það mér sérstök ánægja að við leggjum hér fram stefnu fjölmenningaborgina Reykjavík til samráðs. Þetta afar mikilvægt skref í átt að gera Reykjavík enn betri borg fyrir alla íbúa hennar óháð uppruna. Ég vil byrja á því að þakka borgarfulltrúnum og formanni stýrihóps Sabínu Leskopf fyrir framúrskarandi og mikilvæga vinnu við mótun stefnunar. Það gott að vita þér á bakvið þessa vinnu. Þín fagmennska, innsýn og skuldbinding við málefnið ómetanleg. Einnig þakka ég öllum öðrum borgarfulltrúum og starfsfólki sem kom að þessu mikilvæga verkefni. Það sem gerir þessa stefnu góða mínu mati einfaldleikinn og nálgunin. Reykjavíkurborg gegnir mörgum hlutverkum sem stjórnvald, atvinnurekandi, þjónustuveitandi og samstarfsaðili. Í öllum þessum hlutverkum þurfum við að setja upp það sem við getum kallað fjölmenningargleraugun, líkt og við höfum gert með kynjagleraugun. Mikilvægt að fjölmenning sé vofin í alla starfsemi og öll hlutverk borgarinnar. Þetta ekki viðauki við starf okkar, heldur hluti af kjarnanum. Einn af styrkleikum stefnunar að hvert svið borgarinnar tekur eignarhald á sínum hluta. Þetta ekki stefna sem situr í skúffu. Þetta lifandi plagg sem verður innleitt í daglega starfsemi. Sviðin munu sjálf setja fram aðgerðir og tímasetningar sem tryggir að stefnan verði í raun hluti af starfseminni og tryggir eignarhald á réttum stað. Á sviði menningar og íþrótta munum við leggja sérstaka áherslu á að auka þátttöku fólks með fjölbreyttan tungumála og menningabakgrunn í menningu, íþróttum og heilsueflingu. Við munum styðja við frjáls félagasamtök, innflytjenda og annarra með því að styðja þau gegnum gjaldfrjálsa fundaraðstöðu í Borgarbókasafninu og hinu húsinu eða gegn vægu gjaldi þar sem því verður við komið. Ég vil mitt persónulega orði vísa mikilli grósku í þeim efnum. Nýlega átti ég góðan fund með tæknifólki víðsvegar að, til dæmis frá Póllandi, Bretlandi, Grikklandi og víðar að sem öll hafa fengið aðstöðu í Hafnarhás, frumkvöðlaseturinu sem við hjá borginni styðjum við. Þar eru meðal annars listafólk, viðgerðaraðilar og tæknifólk sem koma víða að og skapa eitthvað nýtt saman í borginu okkar. Í skólamálum leggjum við áherslu að efla menningarnæmi og fjölmenningarhæfni starfsfólks og hæfni til að vinna með öllum börnum með áherslu á inngildingu. Við munum styðja og valdefla foreldra af öllum uppruna í hlutverki sínu sem skólaforeldrar og skapa vettvang fyrir aukna félagsfærni og tengslamyndun barna. Þjónustu- og nýsköpunarsvið mun vinna stafræn inngildingu með því að tryggja öll rafræn þjónusta og þjónustugáttir séu aðgengilegir á fleiri tungumálum. Þá munum við gera úttekt á tungumálanótkun og hvernig mismunandi hópar upplifa aðgengi að rafrænum upplýsingum. Mikilvægur þáttur stefnunar svo markviss gagnasöfnun. Við munum safna upplýsingum þátttöku innflytjenda í borgarsamfélaginu sem starfsfólk, notendur þjónustu og í lýðræðislegri þátttöku. Þessi gögn munu hjálpa okkur að meta árangur og bæta þjónustuna. Reykjavík fjölmenningaborg. Tæp 20% borgarbúa eru innflytjendur. Með þessari stefnu fögnum við þeirri staðreynd og vinnum markvisst að því að allir borgarbúar, óháð uppruna, finni sig velkomna og geti nýtt hæfileika sína til fulls. Þetta stefna sem byggir á bestu þekkingu og reynslu. Hún unnin í samráði við hagaðila og tekur mið af alþjóðlegum viðmiðum, meðal annars í gegnum þátttöku okkar í Intercultural Cities verkefninu. Hvetjum íbúa til að taka þátt í komandi samráði, þar sem öll geta komið með sínar athugasemdir. Saman eflum við Reykjavík sem gefandi og fjölbreytt borgarsamfélag sem hvetur til virkarar þátttöku, tryggir öryggi og stuðlar að velja fyrir öll. Takk fyrir. Kristinn Jón Ólafsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég tek undir það að fagnaðarefni að fyrir liggja drög, ég lít svo á að drög sé að ræða, að stefnu fjölmenningarborgina Reykjavík 2026-2030 og þakka fyrir þá vinnu sem liggur að baki þessum stefnudrögum. Ég segi stefnudrög vegna þess að ég skil tillöguna þannig að það er að leggja þetta í samráðsgáttina og þar geta íbúar tjáð sig einstök atriði stefnudragana. Og það sem ég vildi kannski taka fram almennt séð í umræðu útlendingamál, vegna þess að hér hafa hápólitískar ræður verið haldnar sem að tengjast ýmsum fletum löggjafar útlendinga, að það af hálfu hins opinbera eða ríkisins að setja stefnu hverjum sé heimilt að vera hér á landi og á hvaða forsendum. Það málefni ekki á forræði sveitarfélaga. Sú umræða öll því á landsmálavísu og það eðlilegt í þeim efnum að það séu skiptar skoðanir. Svo erum við með það verkefni sem sveitarfélag að þjónusta alla íbúa í okkar sveitarfélagi sem Reykjavík. Og eins og hefur komið fram að þá hátt hlutfall íbúa af erlendu bergi brotið og full ástæða fyrir borgina sem sveitarfélag að taka sitt þjónustuhlutverk alvarlega og stuðla að stefnum þannig að allir íbúar, meðal annars þeir sem eru á erlendu bergi brotið, geti blómstrað. Ég talaði þetta svona vegna þess að ég man það að því ég sat í fjölmenningarráði frá 2022 til 2025 og í byrjun maí árið 2024 þá var haldið áhugavert fjölmenningarþing í hinu húsinu og það voru svona skipt í hópa og þetta var dagskrá frá morgni til eftirmiðdegis og í umræðum ákveðna þætti stöðu útlendinga hér í borginni þá kom alveg skýrt fram það ekkert að því að vera stoltur Íslendingur, stoltur af íslenskri sögu, íslenskri menningu og að það skipti máli að sé lögð áhersla á að vernda þau gildi. Það ekkert að því. Það bara gott. Alveg eins og það gott og jákvætt að stuðla því að þeir sem að hinga koma fái tækifæri til þess að blómstra á eigin forsendum. Þetta fer ekki gegn hvort öðru. Þess vegna að mínum mati mjög mikilvægt að hafa í huga að hvar svo sem við erum stödd í heiminum að þá oft algengt í pólitískri sögu og í nútímanum að það séu átök á milli fólks sem að eiga ólíkan menningar bakgrunn og hafa ólíkar hugmyndir lífið. Þess vegna skiptir svo miklu máli, eins og svo sem hefur verið komið inn á henni umræðinni, að við eflum vitund okkar ólíka menningar og hugmyndir og svo framvegis. Ég persónulega hefur verið það heppinn sem íþróttamaður í skák að ferðast heiminn og kynnst ótrúlega merkilegu fólki héðan og þaðan og sé þá að fólk í grunninn allt eins. Ég til mig hafa verið lukkuna pamfíll að því leyti. Einnig ég mjög ánægður að hafa verið í fjölmenningarráði á þessu kjörtímabili og kynnst ótrúlega öflugu fólki sem hefur komið hvaðan af á heiminum. Hvort sem að það Miðausturlöndum, Suður-Ameríku, Afríku og svo framvegis. Vegna þess að það allan að mín sýn, pólitíska sýn, að það einstaklingurinn. Það einstaklingurinn sem kjarninn í öllu sem að samfélagið ganga út á.
og einstaklingar þeir finna hjarta og hlýju og tenginga við aðra einstaklinga. Einstaklingurinn, hann verður að finna hvað hentar sér. Þetta allavega mín almenna skoðun og ég vil svona pólitískt taka undir þær áherslur sem hér hafa komið fram að fókusinn á þessari stefnu ætti að vera að efla íslenskunám. Að þrýsta á með ýmsum hætti að þeir sem að hingað koma og ætla að dvelja hér langdölum að við höldum vörð íslenskuna með öllum ráðum. Með því einfaldlega að vera að segja þetta áhersluatriði. Þannig að mér finnst það vera eðlilegt að það yrði kannski settar ofar. Það sem mér finnst vera gott, ef ég má vera jákvæður sérstaklega í þessu skjali, þá hérna skjal sem mannauðs- og starfsumhverfissvið á blaðsíðu 6 og mér finnst að punktarnir sem að koma þar fram eins og að auka með virkum hætti hlutfall starfsfólks með fjölbreyttan menningar- og tungumálabakgrunn í ábyrgðarstörfum, svo að gefa fólki tækifæri á að sækja íslensku námskeið á vinnutíma og fleiri undir þessum lið á blaðsíðu 6 og 7 eru punktar sem mér finnst vera mikilvægir. Almennt séð varðandi stefnudrögin að þá held ég að væri æskilegt að þau væri lesin vel yfir með tilliti til málfars og skýrleika og gera kannski sumt aðeins markvissara og fækka orðum. Til dæmis á blaðsíðu 6 þykir mér ekki nægilega skýrt varðandi hver séu markmið aðgerðaáætlanir og hvernig eigi að útfæra einstaka stefnuliði og það eru síðan punktar til 1-4 sem að mér myndi þykja allavega sérstaklega númer 2 og 4 að yrðu gerðir aðeins markvissari. En eins og ég segi, kannski, svo það kannski lykilatriði svona praktískt af því að ég líka í skóla og frístundaráði að það aðstæður í sumum hverfum tiltölulega mikil einsleitni á meðan í öðrum mjög mikil fjölbreytni. Og þessar aðstæður skapa miklar áskoranir í starfi skóla í þeim hverfum þar sem að fjölbreytnin mikil. Og þar skiptir mjög miklu máli að tungumálið sé lykill, líka fyrir, ekki bara fyrir börnin, heldur einnig fyrir foreldra. Og í tengslum við þetta þá skiptir gífurlega miklu máli að það sé verið að reyna að þróa aðferðir til þess að efla bæði börnin og foreldrana að börnin taki virkan þátt í tómstundum. Það getur verið íþróttir, það getur verið tónlist, hvað svo sem annað, en það hefur verið áskorun víða fyrir að fá til dæmis foreldra á erlendu bergi brotið að taka þátt í foreldrastarfi í tengslu við íþróttafélög og svona, og þetta eitthvað sem ég held að þyrfti að vinna markvissar í, vegna þess að eins og ég sagði áðan þá það allavega mín sýn að ef að tekst að virkja einstaklingin, gera hann öflugan, gera hann sjálfstæðan, að hann sé óhræddur að gera mistök og hann fái upplýsingar, þá erum við að hjálpa fólki hvaðan sem það kemur af heiminum. Það mun engin opinber stofnun koma og rétta hverjum og einum allt upp í hendurnar. Þess vegna skiptir aðalatriði fyrir svona stefnumótun að við séum að búa til tækifæri fyrir fólkið sem hér býr
og er af erlendu bergi brotið. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur til máls Einar Sveinbjörn Guðmundsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Það er margt komið fram hérna sem er bæði rétt og sjálfsagt og þessi fjölmenningarstefna borgarinnar er löngu tímabær að sjálfsögðu. Hér hefur verið fjölmenning í langan tíma og Ísland, það er ekki bara Reykjavík, það er náttúrulega Ísland allt er orðið fjölmenningarsamfélag og við getum tekið þetta ennþá lengra að veröldin öll er orðin eitt stórt fjölmenningarsamfélag. Sérstaklega með tilkomu nýrra tækni og samfélagsmiðla eins og allir vita og allt þetta ýtir, hvað segir maður, þetta er eins og í gamla daga þegar var raflýsing í sveitunum, skiljið. Það fór að lýsast upp og fólk var ekki statt hvert í sínu dal með sína einhverja menningu. Þannig að þetta er orðið miklu fjölbreyttara sem betur fer. Ég kem sjálfur, bara mitt heimil er bara hreinlega fjölmenningarheimili. Ég deili því með borgarfulltrúa Friðjóni Friðjónsinni líka. Ég er sem skiptur konu af erlendum uppruna. Þannig að ég bý í fjölmenningu hér í borginni og það gera það margir. Þetta er mjög algengt og þetta er orðið og fjölmenning og inngilding. Það er íslenskan á undir, það er talað að íslenskan eigi undir högg að sækja sem tungumál. Við vitum það öll bara í umræðunni, dagur íslenska tungu og allt þetta og fólk er að hafa áhyggjur af því að eftir ákveðin tíma það verði bara að fara að tala ensku hérna á Íslandi eða eitthvað annað, að þetta mun líklega ekki gerast, vonandi, en það er líka skylda ekki bara á herðum Reykjavíkurborgar, heldur líka á herðum bara ríkisins og allra sveitafélaga á Íslandi og sérstaklega menningarstofnana hér í landinu. Ég hef oft að velta fyrir mér jafnvel þegar íslensk börn eru farin að flýja miklu meira inn á YouTube og aðra ensku mælandi samfélagsmiðla í staðinn fyrir það að horfa á barnaefni á RÚV sem að mér finnst persónulega þá með leyfi forseta að taka smá dítúr, svo ég sletti nú aðeins líka, í þessari umræðu og benda á það að menningar hlutverk ríkisútvarpsins og sjónvarpsins að það er eitthvað sem við þurfum líka sem að þjóðfélagið í heild þarf að fara að skoða og endurskipuleggja frá grunni með tilliti til hvert hlutverk útvarpsins er til menningarefnis meðal annars til barna. Því ef við náum ekki með íslensku barnaefni eða talsettu barnaefni í þeim fjölbreytileika sem er í boði á sjónvarpsstöðvum í löndunum í kringum okkur, og ég bara hef skoðað þetta sjálfur og það er alveg himinn og haf þarna á milli. Hversu lélegt úrval er og hvar er stundin okkar sem allir horfa á í gamla daga, svo ég tala gamla tímana þó sé ekki að fara inn í símatíma eða eitthvað annað, en allavega og líka annað, svo ég tækja nú aftur gamaldags stimpilinn að í orðum fyrri ræðumanns, borgarfulltrúa Helga Ás Grétarssonar, þar sem hann talar útlendinga, að þetta orð er svolítið, það felur í sér smá polariseringar fyrir leitunum til, að það gefur svolítið til kynna að þetta séu, ég ætla að fá að sletta aftur, þetta hljómar betur á ensku, flott fyrir allt, að svona us and them hugsun, það sem að vera að tala útlendinga og Íslendinga. Og mér finnst þetta að vera líka leifar á gömlum tíma og það má líka tala útlendingastofnun sem er nú bara eins og stofnun hérna á Íslandi sem að mætti gjarnan að fara að skoða breytt nafn með tilliti til breyttra tíma og breyttra menningar og þetta kemur líka inn á hluti eins og virðingu að fjölmenning og það er rétt sem að kom fram hérna að vissu leyti í ræðu borgarfulltrúa Helga Ás Grétarsson rétt áðan að þetta hefur, hann myndist á það að útlendingar þyrftu að læra að bera meiri virðingu eða virðingu fyrir íslenskum menningu og hefðum. En þetta gengur í báðar áttir í rauninni og það kom líka fram í ræðu borgarfulltrúa Alexandru Brím áðan að við þyrftum líka að huga því að bera virðingu fyrir menningu þeirra sem að hinga koma og ég get minnst á það að yngri bróðir minn fyrir áratugum síðan fór sem skiptinemi til Brasilíu á vegum AFS og þetta var fyrir tíma internetsins og þá var ákveðið fyrirbæri og í gangi sem var kallað kultúrsjokk
og skiptinemar AFS voru varaðir við því og myndir á það að þeim, sérstaklega því lengra sem að nemar fóru sem skiptinemar, að þeim mun meira sjokk það þegar menningin hvað ólíkust þeirri menningus það sem að viðkomandi kemur frá. Og það má kannski líka fara að horfa á þetta með þeim glerugum, nota þessi glerugu á það þegar innflytjendur, ég kýs að nota orðið innflytjendur í staðan fyrir útlendingar sem að hingað koma, að fyrir það fólk sem að kemur kannski frá enn ólíkari menningarheimi heldur en okkar vestræni, evrópski, norðurlanda menningarheimur að þá líka þetta fólk eflaust að upplifa ákveðið kultúrsjokk þegar það kemur úr sinni menningu hingað. Og þá geta orðið þessir árekstrar sem að borgarfulltrúinn minntist á áðan og við verðum líka að hafa leiðir til að geta tekist á við þessa árekstra með réttum leiðum. Og það þýðir ekki heldur að stinga haustum í sandinn og einhvern veginn að heimta það að eins og hefur komið fram líka í umræðinu að vera í að því að það sé að þessi umræða getur hún er farin að nálgast inn á hættulega brautir og það var nefndur einhverjir aðilar varðandi það, ég held að við veitum öll hvað áttu við það, en einhvað síður þá því að íslensk menning, fjölmenning, hún auðgar íslenska menningu. Ef við tökum bara matarmenningu eina á sér, ef við horfum á íslenska matarmenningu og berum hana sama við matarmenningu heimsins, að þá myndi ég nú segja það með fullri virðingu fyrir þorrablótum og hangikjöti og öllu þessu sem við þekkjum og sviðum eða hvað það sem við þekkjum hér, að þetta stenst engan samaburð að því leytinu til hvað varðar fjölbreytni og annað við þá matarmenningu sem tíðkast og innflytjendur hafa komið hingað með til landsins í formi með því að stofna veitingastaði og annað og við búum á þessari menningu. En ég vil bara ítreka það líka að varðandi inngildingu og íslensku kunnáttu að við þurfum að taka miklu sterkar á þessu og ekki bara fyrir innflytjendur, heldur verður líka að virkja svona menningarstofnanir landsins. Hvað með symfóníuhljómsveitina? Ekki til einhver symfónísk verk eftir ekki til asískar kínverskar óperur? Ekki til og ég geti haldið áfram að nefna alls kyns menningarstarfsemi og tónverk og myndlist og kvikmyndagerð og annað sem að manni finnst kannski vanta svolítið líka bara inn í okkar eigin menningarstofnanir. Það kannski erfitt fyrir, nú ég ekki að tala það að við séum að skipta út menningu nema síður sé, ég tek alveg undir það að við verðum að halda okkar gildum og okkar menningu og hlúa að þeim og bjóða alla velkomna til þess að gera það með okkur sem að það vilja, að sjálfsögðu. Og líka enn og aftur á hinn veginn þá verðum við líka að geta hort til annarra menningar heima og lært af því sem að það sem að kemur okkur vel þaðan. Já, ég bara ítreka, við þurfum bara sem þjóðfélag verðum við að geta tekið þessi mál alla leið, ekki bara á prenti eða í orði eða hvað það og bara með íslensku kennslu því að bakvið tungumálið íslensku ekki bara stafróf eða orð eða það líka menning á bakvið þetta og við verðum líka að geta og til þess að geta kennt innflytjendum íslensku með svona réttum hætti að þá kannski þarf að nota eitthvað annað, það þarf kannski að tengja íslenskuna við eitthvað menningarfyrir bara hjá þeim sjálfum. Þannig að finna kannski einhver íslensk orð yfir eitthvað, ég veit það ekki, bara sem kannski þurfum við eitthvað nýsköpunar. Ég mikill áhugamaður nýsköpun og mér finnst að við ættum kannski að fara að huga líka ákveðinni nýsköpun í því hvernig við getum nálgast það að inngilda fólk af erlendum uppruna inn í okkar þjóðfélag. Og bara enn og aftur íslenskan það sem við verðum að fara að hlúa að, en eitt stutt varðandi íslenskuna. Ég reyndar mér sjálfum finnst nú að íslenskan sé líka hafi nú gott að ákveðnu svona fjölmenningar inputi líka inn í okkar sem tungumál. Ég menna við berum íslenskuna saman við Norðurlandamálin að þá hún ansi svona á unglingastigi kannski. Þetta ákveðna hljóðmyndan, ég ætla ekki að fara út í nú mikið nördisma þó ég sletti aftur með leyfi forseta, að það svona að það varðandi tökuorð og fleira. Mér finnst að það ætti að vera líka að það geti alveg gengið í báðar áttir það sem að hvað þetta varðar, á þess að sé að fara að breyta hér
orðabókum eða öðru, en allavega ég vil bara leggja áherslu á það að fjölmenning og þetta það sem að það þarf meira til. Við þurfum að fara alla leið í þessu og þetta hefur bara, þegar upp staðið, þá hefur fjölmenning fyrst og fremst með virðingu að gera og virðingu sem gengur í báðar áttir. Þannig við getum bara sem sammannlegt samfélag, þetta bara mannleg menning sem að hér ræði, sem að verum að horfast augu við. Við þurfum að gera allt þess að hlúa henni. Fjölmenningaborgin Reykjavík fyrsti liður í því. Takk. Einar Sveinbjörn Guðmundsson, borgarfulltrúi við lokimáli sinni, einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Helgi Áss Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér fannst koma fram í máli borgarfulltrúans Einar Sveinbjörns einhver misskilningur mína orðnotkun. Það vill bara þannig til að árið 2016 voru sett lög sem heita lög útlendinga. Ég var að reyna að búa til aðgreiningu frá því annars vegar hver pólitíkin eigi að vera á landsvísu, hverjir megi að vera hér á landinu og hverjir ekki, sem ekki verkefni Reykjavíkurborgar. Það ekki verkefni Reykjavíkurborgar og ekki undir okkar valdsvið. Það einfaldlega þannig. Umræðan hins vegar hérna í borgarstjórnarsal fer síðan að einhverju leyti það atriði. Það sem ég var hins vegar síðan að leggja áherslu á, það að þeir sem eru íbúar hér af erlendu bergibrotið, að það sem mikilvægt fyrir okkur sem sveitafélag að við gerum okkar besta til þess að hver og einn sem þannig máli komin eða þannig aðstæður að viðkomandi ná að vaxa og dafna. Það styrkir okkar samfélag. Á þessu munur og ég skammast ekkert mín fyrir það að segja þegar það staðreynd að það eru lög útlendinga, þau heita það, þá segi ég það. Annars var ég ekki að tala stefnuna hér í þessu samhengi, annað en að það náttúrulega skilgreint í þessum drögum að eiga að tala innflytjendur. Þannig að ég mótmæli og andmæli þeim svona tilfinninga hlöðnum fullyrðingum sem að borgarfulltrúinn setti hér fram mína ræðu. Helgi Áss Grétarsson, borgarfulltrúi hefur lokið að veita andsvar. Telst að andsvörin lokið undir þessu ræðu og tekur þá til máls borgarfulltrúinn Helgi Áss Grétarsson. Óskaði borgarfulltrúinn eingöngu eftir andsvari, tekur þá til máls borgarfulltrúinn Helgi Áss Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það var nefnilega ákveðin atriði sem ég gleymdi hérna í ræðunum minni áðan. Og þannig mál með vexti að það maður upp í Breiðholti sem heitir Jóhannes Guðlaugsson, hann starfar í Suðurmiðstöð, frábær starfsmaður Reykjavíkurborgar ef ég má lýsa þeirri skoðun minni. Og ég vildi minnast þess að það hafa verið haldnar svona matarhátíðir. Og það var alveg frábært þegar þetta tókst svo vel til í fyrsta skipti. Ég held að það hafi verið vorið 2023, ég held ég sé ekki farið með rangt mál, eða var það 24, ég man ekki, ég held þetta hafi allan haldið tvívegis eða jafnvel þrívegis. Og ég vil bara minnast á þessa hátíð vegna þess að það var frábært framtak. Þá bara fólk hvaðanægða sem hérna í borginni að sýna hæfileika sína. Það var líka tónlistafólk frá Venezuela, Póllandi, hérna og þaðan og svo voru líka svona matar, hægt að bragðast hérna frá Eþíópíu og hvað svo sem Og ég myndi segja, varðandi stefnudraugin, að það ætti raun og veru að vera hluti af stefnunni hjá borginni að ýta undir og hafa það bara eitthvað fast að hafa hátíðir af þessum toga. Vegna þess að ég held að það sé eitthvað svona jákvætt og uppbyggilegt sem gert með reglulegu millibili, hvort sem það fjölmenningaþing eða svona hátíðir eins og hafa verið haldnar í fjölskyldu húsdýragarðinum í Laugardal, að það sé eitthvað sem eykur líkur á bæði sýnileika og tengi fólk saman.
og það mætti kannski bæta því við og kannski kemur einhver slík tillaga í samráðsgáttinni. En allavega mér fannst þetta að vera, þegar ég var í nefndinni, fjölmenningarnefndinni á sínum tíma, fjölmenningarráði afsakið, að það var frábært að þetta skyldi hafa heppnast svona vel og að það séu svona viðburðir sem að þurfi að styrkja og þarf að þróa svona sérstaklega í Breiðholti, Efra Breiðholti ekki síst, til þess að ná að tengja fólk saman og þetta mætti gjarnan kannski bæta við einhvern tímann við tækifæri í þessari stefnu. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, við lokið máli sínu og tekur til máls Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi. Það er ekki eina ástæðan fyrir liðinast. Ágæti forseti og borgarstjórn, mér langaði nú bara að hrósa Sabíne Leskov og öðrum sem tóku þátt í þessari stefnumótun, bara til hamingju með hana þar og vegna þess að maður nú oft með leiðindi úr pontunni að þá kemur svona af og til að ég með skemmtindi. Og núna ætla ég alveg bara að segja að mér þótti flott þessi áhersla á að þetta yrði innleitt í daglegu starfi og daglegri vinnu starfsmanna. Það er nefnilega galdurinn við allt svona að þetta sé eitthvað sem verður bara hluti af þessum daglegu störfum og ég vildi nú bara hrósa öllum sem koma að þessari skýrslu og öðrum fyrir þessa áherslu því það er hún sem skiptir svo miklu máli og mér þótti þetta flott. Hér hefur verið svolítið vikið af ýmsum málum og ég ætla svo sem ekkert að tíunda það sem hefur komið fram hjá ræðumönnum hér undan og margir hafa bara átt margt gott til síns máls. En ég ætlaði að segja að það er annað sem að mér þótti mikilvægt í þessu og það er að hlutverk Reykjavíkurborgar er að vera aðgengileg öllum, sama hvaðan þeir koma og það er eitthvað sem mér finnst eiginlega öll vera svolítið sammála og þessi stefna reynir svona að fanga og við erum með fólk hérna með alls konar uppruna sem talar alls konar tungumál og bara alls konar og mér var hugsað til þess vegna sem ég var hérna eins og vitið fyrir með mína tillögur heilbrigðiseftirlitið en mér var hugsað til póst sem ég fékk frá einni konu sem erlend og erlend bara ekki brotin og hún að reyna að vera með svona matarvagn upp í Úlfarsárdal og ég held að kannski fleiri hafi fengið hennar póst og hún en hún lendir í alls konar vandræðum vegna þess að hún með hennar matavagn en hún má ekki vera fyrir framan laugina þar sem að mest svona eftirspurnin eftir mat þegar fólk nýkomið úr sundi og svo framvegis sem sagt í Úlfarsárdal og hún lendir rosa mikið upp á kant við kerfið þar sem henni ekki svarað og það svona þetta sama og aðrir svona oft tala og það sem að eins og ég sagði, það sem þótti gott við þessa stefnu er að hún að tala að innleiða, þessa næmni fyrir fjölbreytileikanum inn í dagleg vinnubrögð og það er það sem frábært við hana. En það sem ég hefði viljað bæta við er líka það að almenn þjónusta borgarinnar, sama hvar hana ber niður, hún þarf líka að virka. Þannig að ef við ætlum að styðja við fólk frá fjölbreyttum uppruna, sama hvað það kemur, þá þurfum við líka að tryggja að borgin okkar sé aðgengileg, hún svari póstum, að íbúar sama hvað þeir koma eiga greiða leið að borginni og greiða leið að starfsfólki og svo framvegis. Allt þetta sem að hreldi kollega minni að hugsa fyrir í dag, en ég stríðir. En allavega, ég vildi sérst bara hrósa ykkur fyrir þetta. Mér finnst líka mikilvægt að hér sé allt á öllum tungumálum. Vegna þess að lykilatriði í að veita góða þjónustu er að veita hana á forsendum þeirra sem að þurfa hana. Og þó að íslenska séu að sannlega okkar móðmál og margt bara rétt og gott sem kom fram hvað það varar, að þá er allt í lagi að vera bara fjölhæfur
Það er það sem ég finnst að ganga út á. En núna kæri ég mikið að hrósa fólki hennar mikið meira, fer mér ekki vel og þegar ég er leiðileg, þannig að ég ætla bara að hætta. Takk. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og tekur næst til máls borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, það verður gott að hlusta á þessa umræðu í dag fjölmenningarborgina Reykjavík sem er auðvitað staðreynd en ekki stefna, en okkur fannst einhvern veginn komin tími til þess að við gerðum okkur almennilega stefnu þannig raunveruleika okkar og hvernig við getum bara staðið okkur betur sem fjölmenningarborg. Það er auðvitað tæplega 20% af þeim sem búa í borginni eru með annan uppruna en þannig íslenska og við þurfum auðvitað að taka með af því. Við erum ekki bara þjónustafólk, við erum líka búið til samfélag og samfélag þar sem allir geta notið sín. Ég ætla kannski að byrja á því að þakka stýrihópnum kærlega fyrir og þá sérstaklega formannum Sabine Leskopf að því ég held að það sé ákveðið afrek að koma svona flóknu máli fyrir á svona fáum blaðsum. Svona gagnlegu skjali sem ég sé fyrir mér að verði bara eitt af okkar grunnskjölum í græna planinu þar sem að við þurfum og við vitum að við þurfum að gera þarna betur. Þarna er lagt út með þessi lykil viðfangsefni og þeim svarað sem voru í erindisbréfinu og þau eru þessar lykilhugsanir og við tökum okkur vel í því að taka á móti nýjum íbúðum. Það skiptir miklu máli að við séum inngildandi, að við virðum því að fólk er ekki allt eins. Við getum nú alveg verið fædd öll á Íslandi og verið mjög ólík, þannig að hvað þá ef að fólk er með allt annan uppruna eða kemur úr annarri menningu, þá getum við bæði kynnt okkar menningu en líka lært heilmikið af þeim. Þannig við séum þessa inngildandi nálgun sem að virða það að við erum bara alls konar. Og svo við séum að virkja allt fólk til þáttöku og gera fólki kleift að taka þátt í ákvarðanatöku á eigin forsendum. Við séum þess að skapa þetta örugga umhverfi þannig að fólk geti virkilega tekið þátt, geti mætt, tekið þátt í því að taka ákvarðanir. Það skiptir gríðarlega miklu máli og það eru þetta okkar hlutverk. Ég hef svona nokkru sinnum fengið ábendingar að þarna gætu við gert mun betur. Það er líka mikilvægt að við virðum það og nýtum svolítið þessa fjölbreyttu menningu og þessa fjölbreyttu þekkingu og fjölbreytta tungumála þekkingu sem að núna er komin hingað til lands. Það er frekar nýtt að það búi hér fólk sem að talar öll heimsins tungumál. Það er ótrúlegt og það skapar auðvitað mikinn auð sem að við búum að í samfélaginu og við einhvern veginn horfum á það sem kost og sem virði og auðvitað við bara leiðum áfram þessa þjónandi forystu sem að við höfum auðvitað sett markið á í Reykjavíkurborg að við séum slíkur vinnustaður og við séum að mæta þörfum fólks, ekki bara þeirra sem að leita til okkar eða búa í samfélaginu okkar, líka þeim sem að vinna með okkur. Og það er margrannsakað og meðal annars dóttir mín sem er í Danmörku í háskóla þar í doktorsnámi, hún er akkurat að rannsaka ásamt mörgum öðrum í Copenhagen Business School virði þess að virða fjölmenninguna, virði þess að virkja fjölmenningu og fjölbreytileika í fyrirtækjum. Og mér sýnist þau svona flestir að komast að því að það er góður business. Það er betri árangur í þeim fyrirtækjum sem að passa upp á hlutföll þar sem að fólk sem er fatlað eða á öllum kynjum eða með ólíkan uppruna eða mismunandi þekkingu kemur saman. Frekar heldur en þar sem að vinnuhópurinn er einsleitur. Og þetta eru rannsóknir og þetta er spennandi og þetta er eitthvað sem að ég er bara góðan trú á. Því að maður lærir og sér aðra hluti þegar maður reynir með fólki sem er ólíkt manni. Og maður getur fengið nýjar hugmyndir og þau geta fengið nýjar hugmyndir og tilverður einhver samsköpun sem maður verður líklega það besta. Og þess vegna finnst mér svo gott að fá svona stefnu sem einhvern veginn gengur bæði út á það að við mætum borgurunum okkar, við mætum starfsfólkinu okkar, við mætum samfélaginu okkar, við speglum það og við séum bara bæta það. Og þá er alveg sama hvort við erum að tala kerfin okkar sem eru auðvitað eitthvað sem við getum beint búið til en líka því hvernig við bara stuðlum að því að samfélag okkar sé
þannig. Og það auðvitað það sem skapar öryggi á fólki, það sem skapar hamingju og það sem skapar einhvern veginn sjálfstraust hjá fólki. Það einhvern veginn að upplifa að það taki þátt, að sé með í samfélaginu og við séum að við höfum áhuga á þeim, bara hvað þau hafa að segja. Og ég held að það eitt af því sem við höfum bara lagt mikla áherslu á, til dæmis í velferðarstefnu borgarinnar og mannréttindastefnunni sem auðvitað hérna til grundvallar líka og hér erum við bara komið með enn eitt púsl sem við í rauninni höfðum ekki. Mér finnst hún líka ávarpa að þessi fylgja áskoranir, tækifæri og áskoranir. Það eðlilegt. Það alls konar sem við þurfum að gera og ég sko mjög sátt við það að þessi markmið sem koma hérna fram aftast, í staðinn fyrir að gera aðgerðaáætlun beint, að við séum með markmið fyrir aðgerðaáætlun sem verði síðan send til sviðana sem að vinni með sínum ráðum að aðgerðaáætlunum á hverju sviði. Þannig að það sé engin miðlægur hópur sem að senda út og við séum ekki að ákveða eitthvað sem að ekki eitthvað sem við ætlum að gera. Að við virkilega bara förum þetta tilbaka, hugsum hvernig getum við gert þetta og að við gerum það með þeim hætti að við setjum fram aðgerðir á þessum markmiðum eitthvað sem við ætlum að gera. Og ég held að sé alveg ótal margt sem við getum gert. Við höfum stutt alls konar bókasöfn og menningarviðburði og við höfum gert svo ótal margt en ég held að við getum verið miklu svona menningarnæmari. Við gætum nýtt starfsfólkið okkar miklu betur, við gætum mætt fólki með miklu markvissari hætti og ég held að þó að við næðum bara kannski 2 aðgerðum á hverju sviði sem við ætlum virkilega að ráðast í, þá getum við náð mun meiri árangri sem borg. Þetta við erum auðvitað atvinnurekandi, við erum þjónustuveitandi, við erum samstarfsaðili, við erum verkkaupi, þjónustukaupi, við erum í svo mörgum hlutverkum sem borgin en ég held að þetta sé í rauninni merkilegt að þetta sé fyrsta fjölmiðlingastefnan okkar. Og þetta er alveg merkileg stund sko. Að við erum svolítið að horfast í augu við það að við erum fjölmenningaborg og við þurfum að hafa það stefnu, hvernig við ætlum að vera slík. Þannig ég er bara ótrúlega glöð og meira langar bara að þakka öllum bæði stýrihópnum aftur en líka öllum þeim sérfræðingum sem hafa komið að þessu og ég bara vona að við náum að enn bæta borgin okkar. Borgin í sókn, við erum með öfluga borg. Borgin okkar vinsæl, hingað flytur fólk frá mörgum löndum, líka frá öðrum sveitafélögum innan landsins, en við verðum bara miklu sterkari og meira spennandi borg ef allir fá sinn sess, allir fá sína rödd og sína framtíð. Ég held að allir sem hafa búið einhvern tímann erlendis tengi við það, að það skiptir máli að þú sért ekki bara gestur, að þú sért virkilega íbúi og það sé virkilega gert ráð fyrir því að þú takir þátt og hafir eitthvað málin að segja. Og ég vona að allir sem flytja til Reykjavíkur, allir sem að velja að búa í Reykjavík, sama hvaðan þeir koma, eða hvers kyns eða litar eða hvaða tungumál sem þeir koma, geti upplifað það þannig. Borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir hefur lokið máli sínu, einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Helgi Óskar Ytvarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það var margt flott sem kom fram í máli borgarstjóra og ég held að geti fallist á meira og minna allt það sem að hún hafði fram að færa. Ég vildi hins vegar benda á að ég lít svo á að þetta sé ekki í fyrsta skipti sem að Reykjavíkurborg að setja sér fjölmenningarstefnu. Það var þegar ég kom inn í fjölmenningarráð 2022 að þá var eitthvað sem hét stefna Reykjavíkurborgar í málefnum innflytjenda, flóttafólks og umsækjenda alþjóðlegan vernd og var í gildi 2018-2022. Ég leit alltaf svo að það væri fjölmenningarstefna. Ég vildi bara koma þeim punkti á framfæri.
Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar og svarar ansvari Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég held einmitt að þarna liggi munurinn. Við erum hér ekki að tala málefni innflytjenda eða málefni fólk sem að sækja alþjóðlega vernd eða á flótta. Við erum hér að tala borgin okkar. Hvernig borgin okkar fjölmenningaborg, hvernig borgin okkar samsett af fólki sem kemur víða að. Við erum ekki bara með Breiðfirðingabúð og Eyfirðingabúð og áttagafélög, við erum komið miklu lengra, við erum búin að þróast lengra og við erum að viðurkenna það í þessi fjölmenningastefna á alveg eins við mig og aðra borgarfulltrúa eins og aðra íbúa. Þetta stefna fyrir okkur öll, hin stefna fjallaði svolítið þau, þessi fjallar okkur og hvernig samfélag við viljum móta, hvernig samfélag við viljum lifa í og stuðla því að verði til. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri hefur lokið við að svara ansvari, veiti það ansvar öðru sinni Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarstjóra fyrir svarið. Efnislegi, það alltaf gott að vera með orðasalat í pólitík. Ég átta mig á því að stjórnmálamenn eru ansi lungnir í því. Ég hef hins vegar meiri áhuga á efnislegum veruleika og hinn efnislegi veruleiki sá að við sem stjórnvald, við sem sveitafélag eigum að hafa stefnur sem hjálpa fólki, íbúunum okkar að vera besta útgáfan af sjálfum sér. Og ég lít svo á að stefnan 2018-2022 hafði í öllum grundvallaratriðum þetta leiðarljósi, rétt eins og þessi stefnudrög hafa hér í dag. Ég vildi bara koma á því á framfæri. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni, svarar það ansvar öðru sinni Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það þetta í rauninni alveg sama hverjar okkar tilfinningar eða skoðanir eru. Í rauninni liggur það bara fyrir að þetta borgarstefna, þetta stefna fjölmenningaborgina Reykjavík sem á við fjölmenningaborgina Reykjavík en ekki hvernig við mætum innflytjöndum, ekki hvernig við mætum fólki á flótta eða einhverjum svona sérstökum hópum. Þetta stefna fyrir borg borg sem á við okkur öll og það bara ekki það sama og hitt. Og þess vegna ákváðum við að endurnýja ekki hina stefna, heldur gera öðruvísi stefnu sem byggir á því að við erum miklu fróðari og meðvitaðri vona ég í dag heldur en við vorum þá og við erum líka farin að sjá að það aukin skautun og fólk að falla í þá gildru að tala okkur og þau og við og hin og við erum bara öll eitt og við græðum öll á því að horfa á hlutina þannig og auðvitað ganga allar stefnur borgarinnar út af það. Allir geti notið sín og allir geti átt gott líf í Reykjavík og finni að þeir tilheyri. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni, telst að ansvörum lokið undir þessa ræðu og lokar umræðinni borgarfulltrúin Sabine Lefskov. Já, takk. Forseti, ég myndi þykja aðra og þriðja ræðu ef ég reyna út af tíma, en ég held ná þessu. Forseti, ég þakka kærlega fyrir mjög góða umræðu hér, mjög mikið virkni og áhuga fólki, mjög fjölbreytt. Ég ætla sérstaklega að koma inn á eitthvað sem bæði borgarstjórinn Heiða Björg Hilmisdóttir og Einar Sveinbjörnsson, borgarfulltrúi nefndu. Að stundum ekki útilokað að við gætum jafnvel lært eitthvað af öðrum þjóðum. Það myndi mig á fyrsta helgina mína þegar við fluttum hingað, þá réttir tengdamamma mín, 4 ára dóttir minni, lítinn bréfsnifsi til að henda. Barnið kom tilbaka og sagði, mamma, hvað á ég að gera? Það er bara ein ruslafata. Viti menn, barnið að vera 30 á næsta ári og Íslendingar loks að flokka eins og enginn væri morgundagurinn. Þannig að þetta tók enga stund, nánast. Já, en aftur að alvöru málsins, 2019, eins og hefur verið samþykkti við einróma fjölmenningaryfirlýsingu sem í fullu gildi, þótt það gæti alveg verið góður tímamóta næsta ári að hérna endurskoða og það segir einmitt, með leyfi forseti, við erum stolt af því hversu langt við höfum náð að setja upp kynjaglerun, hinsegin glerun,
Nú nýtum við okkur þessa reynslu og setjum upp fjölmenningarliðurinn á sama hátt. Fyrirliggjandi einfaldlega þýðing yfir á reykvísku, innanmáls þýðing eins og fínir menn í háskólanum kalla það. Forseti, þessi stefna horfir inn á við hvaða ábyrgð ber borgin sem stjórnvald, sem atvinnurekandi þjónustuveitandi samstarfsaðili. Hún byggja á prinsippunum eignarhald á stefnunni á hverjum einasta stafstað í borginni. Hún teknokratisk en hún samt róttæk. Vegna þess að þetta snertir allt og alla. Við getum ekki skipt borgarbúum í innlendan hóp sem við þekkjum og vinnum fyrir og útlendan sem bara svo óheppin að passa ekki við færni okkar eða þekkingu. Þessi stefna skyldar alla starfsemi okkar að svara þeirri spurningu hvernig yfir 20% borgarbúa og raunveruleika þeirra snertir þeirra störf. Ef svarið að við vitum það ekki eða höfum aldrei hugsað út í það, þá þurfum við að gera það sem allra fyrst. Ef persónuverndarsjónarmið segja að það sé flókið, þá þurfum við að finna leiðir, hugsa út fyrir boxið og kanna málin. Meta svo hvort við uppfyllum kröfurnar sem við gerum og setja fram aðgerðir sem ekki eru skilgreindar sem aukaverkefni heldur hluti af kjarnastarfsemi okkar. Vegna þess að ef okkar vinna sem stjórnvald, atvinnurekandi, þjónustuveitandi eða samstarf nær bara yfir 80% borgarbúa, þá vantar eitthvað í starfið. Þetta ljómar kannski tæknilega, en þetta stefna sem skiptir máli fyrir stóran hluta fólks í borginni. Hún segir að við öll hér í pólitíkinni, stjórnendur okkar og annars starfsfólk þurfa að setja upp innflytjendagleraugun í sínum störfum. Enginn má komast upp með að segja að þetta komi þeim ekkert við eða sé aukaverkefni. 80% nýra útsvarsgreiðenda eru fólk af erlendum uppruna. Þeir fá engan afslátt fyrir að fá ekki aðgang að þjónustu eða tækifæri til starfsþróunar. Og það sem róttækt við þessa stefnu að málefni innflytjenda ekki einungis þjónustumál, ekki einungis velferð eða mannréttindamál, skóla eða íþróttamál, og ég nefni þau mál hér vegna þess að það erum við komin að mörgu leyti mjög langt í hugsun. Nei, innflytjendamál eru fjármál, þeir eru upplýsingamál, þeir eru heilbrigðiseftirlitsmál, þeir eru húsnæðismál og samgöngumál, þeir eru útivistarmál, borgarhönnunarmál, menningarmál, lýðheilsumál og starfsmannamál. Hér í þessum sal þá tökum við stóra ákvarðanir, hörðu ákvarðanir. Hér við búa okkur undir stærstu framkvæmdir í Íslandssögunni sem fara eiga í gang á næstu 2 árum. Hér á að byggja Sundabraut, vinna samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðins og setja kraft í húsnæðisuppbyggingu sem á sér enga líka og ferðaþjónustuna á einnig að vaxa. Ég fer ekki fram á mikið, en ég spyr, í þessum ákvarðanatökum þessi mál einhver staða í öllum þessum skýrslum og matsferlum og greiningum einhver sem segir á einhverjum tímapunkti, býtu, hver á eiginlega að vinna við þetta allt saman? Ætlum við að koma að fjöllum þegar það koma 10, 20, 50.000 manns frá útlöndum til vinnu og ætlum við að gleyma að það kemur ekki bara vinnuafl heldur fólk? Eða finnst okkur í lagi að vera hér eins og Katar í aðdragandi heimsmeistarakeppnisins? Þá hefur Sabine Lefskov, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og tekur þá til máls borgarfulltrúin Sabine Lefskov. Forseti, íslenska lykilega samfélaginu. Þetta setning sem við trúum á svo einlæglega og ég hef notað hana ótal sinnum. En ég hætt því. Vegna þess að á síðasta fjölmenningarþinginu hér í Hinuhúsinu þá kom koma til mín og sagði þetta var í trigger fyrir hana. Ég spurði nú af hverju og hún spurði mig blákalt á móti. Hvenær þarf maður einlega lykil? Hvenær þurfum við lykil? Jú, við þurfum lykil þegar húsið læst. Og þetta hús, þetta samfélag getur verið svo harðlæst. Margir innflytjendur búa þröngt og þurfa stanslaust að flytja. Vinna í störfum þar sem hvorki þörf né tækifæri til að læra íslensku, hafa aldrei komið inn á íslenskt heimili, mæta íslensku samfélagi yfirleitt einungis þegar ekki hjá því komist, hvort það sé félagsþjónusta, skólakerfinu eða heilbrigðiskerfinu,
og upplifa sig sem byrði þar. Þetta ekki samfélag sem ég vil hér. Forseti, ég vona að með þessari stefnu getum við að minnsta kosti skilað, opnað örlitla rifu í dýragáttinni inn til Reykjavíkurborgar. Sabine Lefskov, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri óskað eftir að taka til máls undir þessum lið og þá verður gengið til atkvæðagreiðslu. Þá er gengið til atkvæðagreiðslu þriðja lið á dagskrá borgarstjórnar, stefna fjölmenningarborgina Reykjavík 2026–2030, samanber 5. lið fundargerðar borgarráðs frá 13. nóvember, þar sem lagt til að stefnunni verði vísað í samráðsgátt Reykjavíkurborgar. Þau sem samþykkja vinsamlegast gefið merki. Það er samþykkt með öllum 23 greiddum atkvæðum. Forseti hefur ákveðið að nú tökum við 15 mínútna kaffipásu. Klukkan er núna 15:19, fundarhlé.
Fundi er framhaldið í borgarstjórn 15:35. Forseta hefur borist dagskrárbreytingartillaga að dagskrárliður númer 4 tillaga borgarfulltrúa Framsóknarflokksins uppbyggingu Gunnarshólma verði dregin til baka og Forseti hefur borist dagskrárbreytingartillaga að 4. liður og 8. liður víxli sæti í dagskrá og að síðan verði tillaga Gunnarshólma dregin til baka. Skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Þá skoðast það samþykkt og næst á dagskrá er tillaga borgarfulltrúa Framsóknarflokksins stefnumótun hestamennsku í Reykjavík til 2050 og tekur til máls Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, við Framsóknarfólk í borgarstjórn fórum í vettvangsferð í Víðidal í síðustu viku. Áttum þar gott samtal við framkvæmdastjóra og formann Fáks og höfum nú reyndar verið fastagestir þarna lengi. En í samtalinu sem var gott, okkur var vel tekið, fengum góða kynningu á þeirra umfangsmiklu starfsemi. Það svona það sem satt eftir þennan fund, hvaða voru margir ónýttir endar og kannski lítil framtíðarsýn fyrir þessa mikilvægu íþróttagrein sem nú kannski miklu meira heldur en íþróttagrein í okkar samfélagi. Og upp úr þessu samtali þá ákváðum við að koma hérna inn í borgarstjórn með tillögu sem eftirfarandi. Borgarstjórn samþykkir að hefja vinnu við stefnumótun hestamennsku í Reykjavík til 2050. Komið verði á fót stýrihópi til að móta stefnuna með hagaðilum og borgarráði verði falið að móta erindisbréf stýrihópsins í samráði við hagaðila og þeim hagaðilum verði jafnframt tryggð þátttaka í stýrihópnum ásamt kjörnum fulltrúum. Og þetta hérna, ég held við gleymum því ofta að innan borgarmarkanna mjög kraftmikið hestasamfélag sem í grunninn einstakt í alþjóðlegu samhengi. En það ekki margar höfuðborgir sem að geta státað sig af því að vera með blómlega hestamennsku, laxveiði í miðri höfuðborginni, stór og víðfeðm útivistarsvæði í sambland við þetta svona hefðbundna borgarsamfélag. Og þetta dálítið einstakt. Þetta identitetsmál fyrir borgina að okkar mati að varpa ljósi á öll þessi gæði og hestamennskan einfaldlega mjög einstök hér í borginni. Og þess vegna held ég mikilvægt og vel til fundið að móta skýra stefnu hestamennsku í Reykjavík. Og þessi stefna, hún þarf að tryggja að hestamennskan og öll svo aðstaða sem henni fylgir eigi áfram tryggan sess í borginni og að aðstaða til hestaiðkunar verði vel skipulögð til framtíðar. Og við vitum að það mikilvægt að setja sér stefnu svona hluti vegna þess að það eru alls konar aðrir hagsmunir sem að við erum með stefnur eins og húsnæðisuppbyggingu og ýmsar aðrar íþróttargreinar eða starfsemi innan borgarmarkanna. Og ef við erum ekki með stefnu þessi mál, þá geta hagsmunir hestamanna samfélagsins orðið undir. Ef við byggjum ónálægt, ef okkur dettur í huga að fara að ganga inn á svæðið í ljósi einhverja annarra hagsmuna, þá höfum við ekkert í að vísa. Þannig að það til dæmis mikilvægt að skilgreina og varðveita reiðstíga og halda þeim við með fjármagni. Og ég veit ekki betur en að fjármagn til reiðstíga hafi verið skorið niður í þeirri
í sjóði sem eiga að tryggja árlega smá fjármagn til reiðstíga viðhalds. Ekki mikið fjármagn, 5 milljónir minnum mig, en mér skilst að það hafi horfið úr áætluninni núna. Það þarf að tryggja það að tengingar við þessara stíga við útivistarsvæði séu skýrar og skipuleggja síðan framtíðarsvæði fyrir hesthús og æfingaaðstöðu og keppnishald, til að mynda með því að kanna grundvöll fyrir þjóðarleikvangi hestaíþrótta í Víðidal. Hestamenn hafa lýst yfir áhuga sínum á því að koma upp slíkri aðstöðu og næsta landsmót í hestaíþróttum verður hér 2030 og það koma yfir 10.000 gestir á þetta mót og mikil lyftistöng fyrir borgina. Og með þessu yrði stuðlað að því að skapa heildstæða og örugga umgjörð fyrir hestamenn í Reykjavík sem mætir þörfum þeirra sem eru í þessu bæði að atvinnu, að því þetta eru atvinnumanna íþrótt og við höfum heimsmeistara í þessu og getum verið stolt af þeim, en líka þeir sem eru bara frístunda iðkendur og þeim fylgir mikið barna- og unglingastarf líka. Íslenski hesturinn hefur sérstaka þýðingu fyrir Ísland. Hann er stór hluti af menningararfi þjóðarinnar og hefur stóru hlutverki að gegna í landkynningu Íslands, en líka Reykjavíkur. Og ég held að það séu vannýtt tækifæri til þess að leggja áherslu á það í ferðaþjónustu og samskiptum okkar við aðrar borgir. Þannig að það er mikilvægt að Reykjavíkurborg haldi áfram að vera vettvangur fyrir viðburði sem að tengjast íslenska hestinum, eins og landsmót hestamanna sem að dregur að ótrúlegan fjölda innlendra og erlendra gesta, styrkir ímynd borgarinnar á alþjóðavettvangi, og ef við setjum hér markvissa stefnumótun í gang, þá mætti efla þessa viðburði og skapa ný tækifæri fyrir borgina og hestamennskuna í heild. Og svona dæmi sem við getum tekið nýlegt er að á Reykjavíkurmeistaramóti Fáks í Víðidal í sumar var til dæmis sett heimsmet í fjölda skráðra keppenda á hestamannamóti og þá fór fjöldinn yfir 1000 og þetta bara þykir mjög merkilegt. Og svo er það þetta samfélagslega gildi. Hestamennskan hefur mikið lýðheilsugildi fyrir iðkendur á öllum aldri og þannig forvarnagildi fyrir börn og ungmenni. Það eru mikil tækifæri til þess að bæta og auka aðgengi barna að hestamennsku með bættri aðstöðu og umgerð í kringum hestamennsku í Reykjavík. Svona félagshesthús þar sem að börn og ungmenni geta komið og sinnt hest reglulega og gert þetta að hálfgerðum lífstíl. Og þannig væri hægt að fjölga iðkendum og styrkja samfélag hestamanna til framtíðar, af því að við vitum það að þetta er dálítið í fjölskyldum. Ef að foreldrar eða á og amma er í hestum þá fylgja börnin oft með og ég held að það væri mikið virði fyrir borgin að hleypa fleirum að. Það er fullt af börnum og ungmennum sem að vilja, það þrífast ekki bara í handbolta og fótbolta eða dansi og eða einhverjum hefðbundnum íþróttum. Umgengni við dýr er mikilvægt skref í þroskaferli hvers barns og ég held að við ættum að auka tækifæri barna og ungmenna til þess að kynnast hestinum. Við leggjum til að borgarráði verði falið að móta erindisbréf stýrihópsins í samstarfi við hagaðila og ég held að það sé mikilvægt að í þessum hópi séu fulltrúar úr þessu samfélagi, hestamenn. Og við gerum ráð fyrir því að stýrihópurinn verði skipaður 5 kjörnum fulltrúum, 3 úr meirihluta og 2 úr minnihluta, auk hagaðila sem verði skilgreindir. Þetta kannski næsta skref er svona dálítið opið og ég bara held að við getum tekið þetta inn í borgarráð og unnið þetta saman. Við höfum mótað stefnu að minna tilefni og óska eftir góðum viðbrögðum við þessari tillögu. Takk fyrir. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, við lokið máli sínu og tekur næst til máls borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir.
Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég þakka fyrir þessa tillögu. Við erum með þetta höfuðborg íslenska hestsins og tökum það hlutverk vissulega alvarlega og erum stolt af hestinum og höfum viðurkennt og stutt við hestamennsku með ýmsum hætti. Það eru auðvitað 4 starfandi hestamannafélög á höfuðborgarsvæðinu og eitt það elsta á Íslandi, Fákur, sem var stofnað 1922. Þannig þetta er auðvitað löng og merkileg saga og sannarlega hluti af því sem við höfum hort til þegar við erum að horfa á svona tækifæri til samgangna, þó kannski ekki til og frá vinnu, af því að það gæti krafist þó nokkurs á vinnustað. En það eru fjölmargir sem að iðka hestamennsku og Reykjavíkurborg hefur sannarlega mætt því, til dæmis í aðalskipulagi, þá er það skilgreint hvar það eru hesthúsasvæði á 2 stöðum, svona í nágrenni borgarinnar, í Víðidal og Alvandal. Og það er líka gert ráð fyrir mögulega framtíðar hesthúsasvæði á Kjalarnesi, samkvæmt aðalskipulagi. Þetta er heilmikið svæði og í rauninni er svona álíka, já, kannski örlítið meira enn fyrir gólfið. Það er talað um að þessi svona opnu svæði til sérstakra nota séu það bil 20 ferkílómetrar innan þéttbýlissvæða borgarinnar, svona 40% og hestasvæðin eru þar hluti af því. Þetta eru íþróttasvæðin og gólfvellinir og hesthúsabyggðir og standsvæði og auðvitað, eins og borgarvöllurinn kom inn á, ár og vötn og ýmislegt fleira sem við höfum úr að státa. Þannig að við erum auðvitað mjög stolt af þessu. Hestamennskan kemur auðvitað líka inn í íþróttastefnuna að því leyti að hún tekur kannski ekki til almennt allra íþróttagreina, en það er lögð áhersla á fjölbreytta íþróttaiðkun, útivist og auðvitað bara samstarf í íþróttafélög. Þannig að ég held að svona til þess að taka utan um þannan ramma og skoða, þá held ég að veri rétt að bara vísa þessu til menningar og íþróttaráðs til þess að fara þetta höndum og skoða, því að ég gerir ráð fyrir því að ef við myndum samþykkja hér í dag að búa til stefnu íslenska hestinn, þá myndum við þurfa að búa til stefnu fótbolta og stefnu handbolta og stefnu skák. Tristi já, það kemur til að hérna úr salnum. Þannig að við þurfum einhvern veginn að hugsa það í heild, en vissulega íslenski hesturinn er eitthvað sem er mikil menning og hefur staðið með fólki sem hingað flutti í þessi rúmið 1000 ár og er einstakur á heimsvísu. Og við bara fögnum áhuga borgarfulltrúa á hestinum. Ég kíkti reyndar á það, ég sá að Skagafjörður, sem er svona kannski hestfjölmennasta sveitarfélagið, hefur ekki sett sér sérstaka hestamennsku stefnu og ég hugsaði svona, eigum við ekki að gefa þeim færi allavega að vera á undan áður en við svona samþymmum geta ópenbarlega, svona svo ég sláði örlítið og létta strengi. En ég held að það sé mikilvægt að við bara tryggjum það að hestamennskan eigi góðan sess og njóti þeirrar virðingar og við tryggjum líka að börn geti lært á hestbak. Ég hef sendt mín börn á þetta og þau læra heilmargt af þessu. Þetta er bara mjög gott. Og mikið af fólki sem fer þarna sér til yndisauka og útivistar og nýtur þess að eiga þessar samvistir við dýr. Og það eru auðvitað hluti að vera falleg og fjölbreytt borg eins og Reykjavík, að við getum leyft okkur það. Heiða Björg Helminsdóttir, borgarstjóri, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Einar Þorsteinsson. Forseti, ég þakka fyrir bara ágætis viðbrögð við þessari tillögu. Hún ber það með sér að þetta er líka skipulagsmál. Þetta snýr að reiðstígum, uppbyggingarmálum í Víðidal, þar á meðal möguleikum á þjóðarleikvangi hestaíþróttana, sem hefur svona aðeins komið óformlega inn til borgarinnar, eða reyndar formlega en ekki orðið mikið úr, enda mikil fjárfesting og er þá samvinnuverkefni við ríkið og fleira. Það getur verið að það sé önnur tillaga eða annar hópur sem að þyrfti að setja í gang til þess að koma því almennilega á rekspöl, en ég held að það færi betur á því að hafa þetta borgarráðsskipaðan hópa, því að þetta snýr fjárfestingu, þetta snýr ýmislegt fleira heldur en bara íþróttastarfið. Þetta er líka ferðaþjónustumál og svona identitetsmál fyrir borgina. Þannig að ég ef ég mætti ráða þá væri betra að þetta yrði borgarráðsskipaður stýrihópur
og við myndum þá að sannarlega hafa náið samstarf við menningar og íþróttaráð og sviðin öll sem máli snertir. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar, svarar ansvari. Borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég skil hvert borgarfulltrúin að fara og ef að menningar- og íþróttaráði finnst þetta að vera sér of aukið þá auðvitað hægt að senda þetta annað. En við erum með heilmikið pláss frátekið í skipulaginu fyrir hestamennskuna og þarfirnar eru skilgreindar út frá íþróttunum og það vantar nú ekki að við sem ekki að byggja upp mikið fyrir það. Ef að það kemur fram að einhver sérstak ósk mjög miklu uppbyggingu eða annað slíkt í samskiptum sviðsins við félögin, þá finnst mér eðlilegt að það komi þá til kasta borgarráðs. En ég held að fyrst og fremst, eins og ég les tillöguna, það fyrst og fremst verið að horfa á það að fólk geti notið hestamennsku, að hestamennska fái sinn sess, hann lyft hjá markaðsstofunni, hann haldið að tækifærum til þess haldið að gestum okkar og ég held að þetta sé fyrst og fremst bara eitthvað sem væri gott að fara yfir í menningar- og íþróttaráði og ég treysti þeim vel til að taka svona fyrstu höndum þetta. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið við að svara ansvari. Þá tekur til máls Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi. Já, ágæti forseti, virðulegi forseti og borgarstjórn. Eins og allir vita hérna inni þá hef ég verið að bölma og styðja því að Framsókn hafi lagt þessa tillögu fram en ekki við sjálfstæðismenn. Helvítis vesen, ég þarf náttúrulega að reyna að toppa þetta einhvern tímann til þess að geta haldið andlitið í sveitinni, þannig í Skagafirði. Kannski mæti ég til þeirra núna og segi bara, herri, ég var að frétta, þið eru ekki með stefnu hestina. En alltaf Skagfirðingar vaða bara í hlutina, sko, það bara þannig. En það vita það allir sem að þekkja að mér mjög annt íslenska hestinn. Mér finnst það eiginlega bara magnað að við skulum vera með þessa aðstöðu hér í borginum. Mér finnst það að gefa okkur ótrúlega sérstöðu og mér finnst þetta að lifta miklu meira upp en raun gerir og ég myndi bara raun og veru nánast vilja lifa af hestunum að vaða hérna upp út allt, sko. Akkur láta staðar nema við að hafa hænur í garðinum, við getum alveg sem er hross. Eða vestæðan er skít út allt en það er hægt að tækla það mjög sem ráðum. En allavega, mér líst eins og hérna hefur framkomið afskaplega vel á þessa tillögu hjá Framsókn. Það er núna að leggja höfuð í breyting hvernig maður á að toppa þetta. Það verður eitthvað með, það er að finna eitthvað úr því. Mér finnst líka bara flott að meirihlutin skuli vilja gera eitthvað með þetta á sinn hátt, sko, með að vísa þessu eitthvað áfram og svona. Hver veit og endanum verður örugglega hérna góður stýrihópur með stefnumótun hérna framrás íslenska hestsins í Reykjavíkurborg. Að því sögðu þá vildi ég líka bæta við að eitt af því sem dettur í hug sem að ég þyrfti náttúrulega bara að koma með tillögu til þess að geta staðir svona nánast jafnfætis Framsóknarmönnunum hérna að við ættum að gera meira úr þessu svona internationalt, sko. Það er að tala að við ættum að fá kannski markaðsstofu eða þessi apparöt til þess að lyfta meira upp hestamennskunni. Ég veit að það eru bara margir sem að ferðast hérna erlendis frá til þess að fara á hestamót og það er ekki bara út af ballinu, þótt að það sé afskaplega skemmtilegt fyrir þá sem að muna eitthvað eftir því. Allan eftir fyrir partí kvöldsins. Og þannig að ég bara mæli með þessa tillögu, líst vel á þetta allt saman og mælu með jafnvel ef að fólk vil skjóta, ég er hérna reið fyrir rass að það skoða einhverja svona útfærslur á því að lyfta þessu upp svona í alþjóðlegu markaðslegu samhengi. Hver veit, kannski gæti Reykjavíkurborg fara að skáka Skagfirðingum í hestamálum. Ég meina það er kannski seint gerast en það má reyna. Það má reyna. Allavega þá þakka ég bara fyrir þetta og hefur svo sem ekkert meira að bæta. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn hefur óskað eftir að fara í ansvar. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég er ánægð að borgarfulltrúin Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir áttaði sig á hvatningunni, skagfirsku hvatningunni.
En allu gamli slefti, þá erum við auðvitað með gjaldskrá fyrir handsömun hesta sem eru lausir í Reykjavík og við erum með samþykkt hesta og hestamennsku og alls konar reglur hvernig skal fara með tað og móð og ýmislegt sem fellur til í hesthúsum. Þannig það eru mörg tækifæri fyrir borgarfulltrúann til að láta til sín taka í þessum málum sé áhugi fyrir því. Ég held að það sé bara frábært að við séum til í að skoða þetta saman. Borgarstjóri Heiða Björg Hilmarsdóttir hefur lokið við að veita ansvar, telst að ansvörin lokið undir þessar ræðu og tekur þá næsti máls borgarfulltrúi Magna Egna Jóhannsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, í dag leggjum við til að hafin verði vinna við stefnumótun hestamennsku í Reykjavík til 2050. Reykjavík er einstök. Fáar borgir geta státað sig af blómlegu hestasamfélagi innan borgarmarkanna samhliða líflegu útivistarsvæði. Hesturinn er ekki bara hluti af sögu okkar, hann er lifandi þáttur í daglegu lífi margra Reykvíkinga. Það er mikilvægt að borgin móti sér stefnu framtíð hestamennsku í borginni þannig að fólk geti stundað hestamennsku í borginni langa framtíð. En þá þarf skipulagið áfram að vinna með hestamönnum. Mikilvægt er að skilgreina og varðveita reiðstíga, tryggja tengingar þeirra við útivistarsvæði og skipuleggja framtíðarsvæði fyrir hesthús, æfingaaðstöðu og keppnishald, til að mynda með því að kanna grundvöll fyrir þjóðarleikvangi hestaíþrótta í Víðidal. Með stefnunni er hægt að forðast núning og ágreining sem stundum hefur komið upp reiðstíga og uppbyggingu innviða fyrir hestafólk. Stefnunni er ætlað að stuðla því að skapa heildstæða og örugga umgjörð fyrir hestamenn í Reykjavík, sem mætir þörfum þeirra sem eru atvinnumenn í hestaíþróttum, þeirra sem eru frístundaiðkendur, auk barna og ungmennastarfs. En til að fleiri börn hafi raunveruleg tækifæri til að stunda hestamennsku þurfum við að búa til aðstæður sem auka aðgengi barna að hestaíþróttinni. Það má ekki vera þannig að það sé bara börn hestamanna sem hafa tækifæri til að stunda hestamennsku. Hestamenn vita það og hafa sýnt vilja til að auka þátttöku barna í íþróttinni. Rekin eru samfélagshesthús þar sem börn geta nokkur verið saman einn hest, samfélagshesthús þar sem fólk deilir þekkingu, tíma og dýrum eru mikilvæg til að jafna aðgengi og fækka hindrunum fyrir þau börn sem annars hefðu ekki geta átt þess kost að stunda hestaíþróttina. Þessa auki býr það til brýr á milli kynslóða. Eins og kollegi minn sagði áðan, það eru tækifæri til að hleypa fleirum að. En hlutverk stýrihópsins væri meðal annars að horfa til þess hvernig við getum eflt barna- og ungmennastarf. Tillagan tryggir að rödd hagaðila heyrist frá fyrsta degi. Stýrihópurinn mun samanstanda af kjörnum fulltrúum og fulltrúum hestasamfélagsins og erindisbréf eru unnið í nánu samstarfi við þá sem best þekkja starfsemina. Þetta er grundvallaratriði. Því framtíð hestamennsku í Reykjavík á ekki aðeins að mótast af okkur sem erum í pólitíkinni, heldur hestasamfélaginu sjálfu. Stýrihópurinn fær einnig það hlutverk að horfa til nýrra tækifæri í viðburðahaldi innan borgarinnar. Með markvissi stefnumótun getum við styrkt viðburði sem tengjast íslenska hestunum, auk þess að kanna grundvöll fyrir þjóðarleikvöngum í hestaíþrótt og styrkja ímynd Reykjavíkur á alþjóðavettvangi. Kæra borgarstjórn, forseti, með þessari stefnumótun leggjum við til grunn að framtíð hestamennsku og tryggjum að hestamennska eigi áfram tryggt pláss í Reykjavík, þar sem reiðstígar eru varðveittir, aðstæður tryggð og þar sem börn og ungmenni hafa tækifæri til að taka þátt. Ég hvet ykkur öll til þess að styðja þessa tillögu og ég vona ef henni verið vísað til menningar- og íþróttaráðs og hún fái góðan framgang þar, þó ég taki undir með borgarfulltrúanum Einar Þorsteinssyni að það veri rétt að hún færi til borgarráðs, enda snertur hún ekki einungis íþróttarstarf heldur líka skipulag hestasvæða sem á við umhverfis- og skipulagssvið, þannig að það færi vel á því að hún færi inn í borgarráð. En tillagan er fjárfesting í menningu okkar, í íþróttinni og síðast en ekki síst íþrótta- og lýðheilsustarfi. Takk. Magna Egna Jóhannsdóttir borgarfulltrúi við lokið máli sínu og tekur það næstu til máls Helgi Ás Grétarsson borgarfulltrúi.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta skemmtileg og skynsamleg tillaga frá borgarfulltrúum Framsóknarflokksins og til þess fallin að koma á umræðu stefnumótun á sviði hestamennsku hér í höfuðborginni. Og ég get alveg fallist á það að það væri æskilegt að þetta mál yrði unnið á vettvangi borgarráðs frekar en einstakra fagráða. Ástæðan fyrir því ég kem hérna upp núna sú að í aðdraganda síðustu borgarstjórnarkosninga þá var vakin athygli á því að aðstæðan í Víðidal varðandi hesthúsin allflókin. Við vorum nú að ræða hér í borgarstjórn daginn varðandi skýrslu bensínstöðvarlóðasamningana og þar heilmikil fræðileg umfjöllun lóðaleigusamninga sem að borgin hefur. En staðan í Víðidalnum óheppileg fyrir hagsmuni hestaíþróttarinnar að því leyti að af sögulegum ástæðum þá voru sumir eigendur sem fengu langa og trygga lóðaleigusamninga á meðan að aðrir voru með veikari kjör. Þetta gerir að verkum að þeir sem eru með trygga réttarstöðu, þeir fjárfesta í húsunum, halda þeim vel við, en þeir sem eru með lakari réttarstöðu hafa haft tilhneigingu til þess að láta á húsin sjá og svo framvegis. Það væri góður bragur á því að mínu mati varðandi þetta tiltekna viðfangsefni að það yrði sýnd pólitísk forysta og komið til móts við hagsmuni hestasamfélagsins hvað varðar þennan þátt. Ég minni á í þessu samhengi að í borgarráði 25. júní 2020 þá var lagt fram minnisblað og erindi fyrir hönd félags hesthúsaeigenda í Víðidal og sem og erindi hestamannafélagsins Fáks. Og þáverandi meirihluti hafnaði þeirri málaleitan en mér hefur fundist alla tíð það vera skynsamleg fjárfesting fyrir borgina að tryggja réttarstöðu þeirra sem hagsmuna eiga að gæta í hestaíþróttinni að þessu leyti og þannig í raun og veru skuldbinda sig að til dæmis þétting byggðar eða önnur atriði á þessu svæði muni ekki eiga sér stað og að umhverfið í Víðidalnum sé tryggt í þágu hestaíþróttarinnar. Eins og kemur fram í greinargerð með tillögunni þá hefur hesturinn verið órjúfanlegur hluti af sögu og menningu Reykjavíkur frá upphafi byggðar. Og þess vegna skynsamleg pólitísk ráðstöfun að tryggja þá fjölbreytni sem að Víðidalurinn hefur upp á að bjóða. Og þannig mjög óvenjulegt fyrir svona höfuðborg eins og kemur fram í greinargerðinni að það sé svona hestamennska, græn svæði, laxveiði og svo framvegis. En svo ég komið aftur að kjarna málsins varðandi lóðaleigusamningana í Víðidal þá þarf einfaldlega bara skýra sýn í því tiltekna viðfangsefni til þess að útlit byggðarinnar í heild til að aðilar sem að þar eiga hagsmuni hafi sömu hvata til þess að sjá vel sínar eignir og að borgin muni ekki hrófla við skipulaginu þar. Þess vegna held ég að í þessu samhengi að þetta ekki bara íþróttamál, þetta ekki bara menningamál. Þetta praktískt séð þetta mjög mikið skipulagsmál upp á það hvernig sjáum við fyrir okkur að skipulagið á þessu svæði þróist.
Ég til dæmis á sínum tíma lagði fram hugmyndir að ef að það væri ykkur vandamál varðandi fjárhagslegt endurgjald eða eitthvað slíkt, að þá væri hægt að finna þetta út með vissum aðferðum, að þeir sem eru með lakari réttindi af sögulegum ástæðum, ég held að byggðist á því að þeir greiddu ekkit sérstaklega fyrir gatnagerð eitthvað svoleiðis, að það væri hægt að finna út úr því, þannig að viðkomandi gæti greitt gjald til þess að fá trygga réttarstöðu. Þetta mjög brýnt til þess að vernda svæði í Víðidal og geta þróa það áfram. Þess vegna finnst mér þetta vera skynsamleg tillaga og ég myndi telja æskilegt að máli yrði frekar unnið á vettvangi borgarráðs en á einstækum fagráðum. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil þakka Framsóknarmönnum fyrir að setja þessa tillögu á dagskrá fundarins, þetta sjálfsagt að ræða þetta mál. Kannski hálfskrítið að taka þessa umræðu án þátttöku þess flokks sem hefur hestinn í merki sínu, en hver veit að það breytist og flest erum við nú flokkshestar að ég hygg, þannig að tengingarnar eru margar. En ég er viss að stefnumótun getur komið góðu til leiðar. Við erum í góðu sambandi við mörg íþróttafélög í borginni, ekki síst stóru hverfisíþróttafélögin sem var miklu hlutverki að gegna. Ég held að mér finnst bara mjög líklegt að ef við teldum þáttakendurna þá væri fákur eða minnstakosti íþróttafélögin eða hestamannafélögin samanlagt með jafnmarga iðkendur eða fleiri heldur en mörg af hverfisíþróttafélögunum okkar, og það segir sig því sjálft að auðvitað hefur verið í samtali við það félag. Við höfum verið af og til og ýmsu hefur verið komið góðu til leiðar. Það varu tímamót þegar að landsmót hestamanna var haldið í Reykjavík og það tókst í góðri samvinnu fáks og borgarinnar og hefur tímalaust skilað sínu til borgarinnar. En ég myndi að lokum bara, þannig að ég myndi stila á þessa vinnu og myndi að lokum vilja leggja til að það yrði tekin upp aftur fáksreið borgarfulltrúa sem var hér fastur þáttur í starfinu hjá okkur og eitt skemmtilegasti þátturinn. Fáksmenn buðu okkur að hestbak og lögðu sig fram að sýna okkur útmörkina og austurheiðarnar. Margir borgarfulltrúar hefur aldrei komið á gáður og sjálfur viðurkenni í það að ég myndi þekkja þetta svæði bara frekar lítið ef að mér hefði ekki nokkur sem verið boðið þarna á hestbak, þar sem þeir lögðu sig fram að fara með okkur jafnvel langt inn á Austurheiði til að sýna okkur þetta og þarna fekk maður heilmikla vitneskju sem ég held að nýttist okkur í alls konar störfum, ekki síst í skipulagsmálunum, því nú erum við komið með nálægt þessum svæðum. Þannig að minnstakosti myndi ég vilja að við færum svona hestaferð í tengslum við þessa stefnumótun og vonandi að það aftur tekin upp svo siður að þetta yrði árlegur útreiðatúr okkar. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og ekki hafa fleiri óska eftir að taka til máls undir þessum lið. Lokar þá umræðinni borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti og geta borgarstjórn, mér langar að þakka fyrir bara skemmtilega og líflega umræðu hér. Ég held að umræðan hafa borið það með sér að þessi tillaga er góð. Það allir frekar jákvæðir. Og það sýnir það hvað það gagnast okkur borgarfulltrúum oft vel að fara bara í heimsókn og hitta fólk og félögin í borginni og spjalla eins þau. Maður lærir mikið af því. Ég er alveg sammála því sem kom hér fram áðan í máli Ragnhildar Öldu Vilhjálmsdóttur að við mættum nota markaðsstofuna meira til þess að
að markaðssetja Reykjavík sem borg útivistar og þar leiðandi með áherslu á hestamennsku. Þar eru alveg klárlega vannýtt tækifæri og það sem Helgi Ásgeir Eydalsson borgarfulltrúi nefndi hér áðan varðandi lóðaleigusamningana og það alveg rétt og þetta mjög snúið og flókið mál. Það hefur verið unnið á því á skrifstofu borgarstjóra á þessu kjörtímabili að reyna að greiða úr ýmsum flækjum sem að snerta þessa samninga og það þarf bara meira átak til og og því tengt sko þá eru, ef ég man rétt, lóðalegu samningarnir sem að ná Víðidalinn á svæði Fax og svo Faxabóls eru að renna út 2036 og 2037. Þannig að það styttist í það að við þurfum að fara að endurnýja þá og það er mikilvægt að borgarstjórn lýsi því með afgerandi hætti að við viljum að þessi starfsemi sé áfram á þessu svæði. Og þess vegna heitir þessi stýrihópur hann á að fjalla framtíð hestamennsku í Reykjavík og ég heyri ekki annað en að það sé bara mikil vilji til þess að styðja við það enda ætlar nú enginn að fara að ergja hestamenn rétt fyrir kosningar eða hvað varðar Faxreiðina Kjartan Magnússon borgarfulltrúi þá ég alveg sammála því að borgarfulltrúar hefðu gott að því að fara í reiðtúr með þeim. Ég verð þó að hryggja Kjartan með því að þar sem að ég með mjög stækt ofnæmi fyrir hestum sjálfur, þá mun ég ekki koma með í þá reið. En ég mun fylgjast með bara á samfélagsmiðlum að því ég viss það að borgarfulltrúar og þá sérstaklega Kjartan Magnússon borgarfulltrúar mun greina almenningi ítarlega frá því ef af því verður. En við höfum alveg tekið eftir því að þegar hesturinn birtist í borgarlandinu eins og þegar miðbæjarreiðin hefur farið fram niður skólavörustíginn. Það vekur ótrúlega athygli og það er mjög skemmtilegt og það voru einhver vandræði með það að það þyrfti að borga fyrir hreinsun á skít sem félli þarna á götuna og eitthvað svona. Þetta er algjört aukaatriði. Þetta er bara svo skemmtilegt og mikilvægt fyrir okkur sem þjóð og sem Íslendinga að njóta þess að vera þau sem við erum. Að við eigum íslenska hestinn, það og hann engin annar. Hann er sérstakur og einstakur og hann býr í borginni og við höfum gaman að því. Og þess vegna eigum við að hafa svona reiðtúra hér í borginni bara sem oftast og minna okkur á hvað við eigum mikil gæði hér í þessu samfélagi. Ég heyri það að meirihlutin ætlar að vísa þessu til menningar- og íþróttaráðs og við höfum svo sem fært einhver rök gegn því að það væri skynsamlegra sér í lagi vegna þessar umræðu lóðaleigusamninganna fjárfestingu í nýjum þjóðarleikvangi fyrir hestaíþróttirnar að þetta ætti betur heima í borgarráði, gott og vel, en það er kannski þá bara önnur tillaga og sem við komum kannski bara með inn síðar. Hvað varðar þessari fjárfestinga áform sem ég held að við þurfum að taka afstöðu til fyrir en síðar og helst sem fyrst en varðandi stefnumótun aðgengi barna og ungmenna, almennings og að þessari íþrótt og þessu samfélagi þá er ágætt að það fari til menningar- og íþróttaráðs og svo eftir atvikum flækist hér borgarkerfið og fái vonandi snertingu sem víðast af því þetta snertir mjög mörg svið, meðal annars velferðarsvið. Það eru börn sem hafa verið svona í erfiðleikum með sína tilveru sem hafa farið þarna upp eftir og fengið að njóta þess að sjá hesta og mikið virði fyrir þau, svona hálfgert virkniúrræði að fá að fara upp í hesthús og mörg tækifæri til þess að nýta okkur þetta góða samfélag. En ég þakka fyrir góð viðbrögð. Takk. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og borgarstjóri Heiðbjörg Hilmisdóttir hefur óskað eftir að veita ansvar. Kæri forseti og kæri borgarfulltrúar, þetta er nú bara stutt ansvar. Mér langaði nú að hrósa borgarfulltrúanum fyrir falleg orð
Reykjavík, af því mér finnst stundum ekki tala nú fallega Reykjavík og við erum alltaf einstök borg með miklum lífsgæðum, ekki það að það sé eitthvað nýtt, en bara mér finnst það fallegt. Og kannski vekja athygli á því að auðvitað í aðalskipulaginu sem gildir til 2040 þá hestamennskunni helgað ansi stórt svæði. Þannig að þó einhver einstakar leigusamningar sem vissulega má eflaust hraða endurskoðun á, að þá aðalskipulagið skýrt og þetta heilmikið svæði og meira segja framtíðarsvæði líka. Þannig að ég held að við stöndum alveg með hestinum og hestafólki og við bara hlökkum til þessari vinnu. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið við að veita ansvar. Ekki hafa fleiri óska eftir að taka til máls og þá gengið til atkvæðagreiðslu. Borist hefur málsmeðferðartillaga að vísa tillögu borgarfulltrúa Framsóknarflokksins stefnumótun hestamennsku í Reykjavík 2050 til meðferðar menningar og íþróttaráðs, þau sem samþykkja þá málsmeðferðartillögu. Og þá eru 23 borgarfulltrúar sem samþykkja þá málsmeðferðartillögu og forseta skilst að leggja þurfi til að tillagan verði samþykkt svo breytt. Forseti að fara með rangt mál og samþykkt að vísa tillöguna til meðferðar menningar og íþróttaráðs. Þá gengið til 5. liður á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Viðreisnar fjárfestinga átaki endurgerð og viðhaldi á gangstéttum í Breiðholti, Árbæ og Grafarvogi og tekur til máls Jóhanna Dýrun Jónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, aðrir Reykvíkingar, við í Viðreisn leggjum hér fram tillögu að farið verði 5 ára fjárfestingarátak í endurgerð og viðhald á gangstéttum í Breiðholti, Árbæ og Grafarvogi. Auk þess við með átakssjóð í endurgerð gangstétta fyrir stærri húsfélög. Í fyrrnefndum hverfum voru gangstéttar lagðar á árunum 1972 til 1980 en töluvert magn þeirra enn í sinnri upprunalegu mynd. Við fögnum að sjálfsögðu því frábæra verkefni sem stýrihópur gönguvæna borg vinnur og munum leggja okkur öll fram við að niðurstaða hópsins verði okkur öllum til sóma. Það þó nokkuð ljóst að niðurstöður hópsins gönguvæna borg munu ekki liggja fyrir þegar tekin ákvörðun fjárfestingaráætlun fyrir komandi ár á þessu haustmisseri. Viljum við því stíga inn föstum skrefum og hefja verkefnið þar sem þörfin mest. Nú veit ég alveg að þið eruð ekki öll að tryllast úr spenningi. Þetta ekki glænýjar upplýsingar, við höfum heyrt þetta áður. Ég og baráttubróðir minn í gangstéttamálum, borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon, eins Dóra Björt Guðjónsdóttir, fulltrúi Pírata, alltaf að tala þessar blessuðu gangstéttir. Enda málið mjög alvarlegt og það þörf á aðgerðum. Kannski ekki mest spennandi aðgerðum, en aðgerðir sem bæta fallegu borgina sem við búum í og gera hana að mögulegum stað til að lifa og njóta. Getum við sameinast að fara í þessi mál, meðan við frestum borgin ofar Elliðaáa að miklu leyti torfær. Hvað fyrir þá sem eru hreyfihamlaðir líkt og ég sjálf. Við erum ekki að bjóða upp á gönguvæna borg nema fyrir þá sem allt í toppmálum. Ekki fyrir börn, ekki fyrir aldraða, ekki fyrir þá sem hjóla, að því þeir þurfa að komast öruggir á stofnbrautir hjólreiða. Hluti af gönguvænni borg aðgengi fyrir öll. Og legg ég til að við byrjum vinnuna og hættum að safna skuldum í formi ónothæfra gangstétta. Ef við hugsum til væntra andmæla sem koma hérna beint á eftir mér, þá staðan klárlega sú að það eru ónýttar stéttir líka í 107.
108, 104, 101, halda áfram. Við þurfum að greina þetta, við þurfum að meta stöðuna. Trúið mér, ég nú manneskja sem elskar góðar greiningar, en það í alvörinu það sem best í stöðunni núna? Að setja peningar í að greina enn frekar þegar við vitum hversu slæmt ástandið Það eru til greiningar sem eru unnar síðan 2012 og fleira og myndin þar bara mjög skýr. Fyrir þá sem ekki þekkja og hafa séð þessar greiningar þá eru þær merktar með litaröðum. Rautt þýðir gangstéttir sem eru minna en 90% í lagi. 10% nothæfi. Þar Breiðholtið og Árbær eldrautt en aftur á móti Grafarvogur grænn og fínn. Það af því að þar eru allar stéttir fínar og góðar? Það ekki neinu samræmi við þær myndir sem mér hafa borist og kannaði ég enn frekar. En það sem veldur þar máli að gangstéttirnar ekki orðnar 50 ára og því ekki kominn tími á að meta þær. Þegar horft til hæði við sjávarmál og fleira þá eru ýmsir stærri þættir heldur en aldur gangstétta sem þarf að horfa til. Ég hef sjálf ekki náð 50 árum en samt þurfti að fara í gegnum hinar og þessar endurbætur og mér sýnist það nú með flesta hérna því miður. Líkt og borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir ég auðvitað búin að vera í stöðugum samræðum, notendum gangstétta sem eru gríðarlega stór hópur. Við þurfum auðvitað ekki að fá sögur allar ferðirnar á slysó með börn og eldri borgara sem hafa slasað sig vegna óhappa í misföllum í gangstéttum. Við þekkjum þetta öll. Það sem alltaf að koma aftur móti upp í umræðum gangstéttir hver á þessa gangstétt. Og hefur oftar en ekki komið í ljós þegar ég reyni að aðstoða fólk í eignarhaldsfrumskógi gangstétta sem jú vandlega birtur á borgarvefsjá að gangstéttin oftar í raun í eign stærri húsfélaga, ekki borgarinnar. Þó svo að þessar gönguleiðir séu mikilvægur liður í göngukerfi borgarinnar, ekki sé hægt að komast til leikskóla, grunnskóla eða annað án þess að vera þær. Því leggjum við til inn í tillögunni að sett verði upp sérstakur átakssjóður til að styðja þessi húsfélög til að hefjast handa við viðgerða á stéttum sígunum á stíga. Með það leiðarljósi að þetta eru heildarhagsmunir í hlekk gangstígakeðju borgarinnar og tengi saman hverfin öll. Svo kom inn einhver skemmtileg orðasöfnun. Stígum saman skrefin, göngum saman betri leið, áfram gakk, sitjum ekki á greinum, frestum ekki þessu þarfa verkefni, byrjum að vinna og setjum fjármuni í þessi verkefni strax. Þetta ekki óvænt fjárfesting. Fjárfesting í gönguvenni borg fjárfesting fyrir alla borgarbúa. Takk. Jóhanna Dýrun Jónsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og tekur þá næstu til máls borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Þetta hérast þar? Hér, já. Takk. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég hérna með glærukynningu, með 80 glæru, með svona 2 mínútur á hverja glæru, eða svo. En ég ætla bara að þakka fulltrúum Viðreisnar fyrir að hafa komið þessa tillögu hingað. Það ekki það, við sjálfstæðismenn höfum svo sem flutt svipaða tillögu á vettvangi umhverfis- og skipulagsráðs en sjaldan verður góð vísa óvart kveðin og þetta þetta mál, þetta grunnþjónusta sem allir borgarfulltrúar eiga að setja sig inn í. Sama hvort þó sé að bíla alla daga, þetta bara mál sem inni, þetta eins og gatnalýsingin sem við stundum fjallað þetta grunnþjónusta. Og þetta bara því miður til skammar. Þessi málaflokkur hefur verið vanræktur mörg undanfarin ár. Árið 2006 var farið í smá átak í þessum málum, ég held að það hefur aðalega verið bundið við Breiðholtið sem var þá mjög illa farið. En framlögin í þetta, ég held að séu 160 milljónir í ár
sama upphæð á næsta, aðeins skert upphæð á næsta ári, það er þá raunlækkun og embættismennirnir þeir viðurkenna fúslega að þeir ná ekki að halda í horfinu með svo lágum upphæðum. Og það komið þegar ég fekk magtöluna, það komið raun aðeins að óvart hvað þetta var ódýrt. Mér sýndist að ekkur hagræðing hefði átt sér stað þarna miðað við gamlar tölur sem ég hafði, kannski 4 ára gamlar tölur. Þannig að þarna virðist þó vera ráðdeild, en það skiptir ekki máli þegar upphæðirnar eru frekar lágar og þeir ná ekki að halda í horfinu. Ég er sammála Jóhönnu Dýrunni Jónsdóttur borgarfulltrúa að þýðir ekki að bíða og lengi. Það að við höfum vanrækt málin árum saman á ekki að vera afsökun fyrir því að við séum að vanrækja þau áfram þó að sé stefna á leiðinni. Það er stefnumótun í gangi gönguvæna borg, mjög metnaðarfull stefnumótun undir forystu Dóru Bjartar Guðjónsdóttur borgarfulltrúa. Það var samþykkt að fara í þá stefnumótun held í október í fyrra og hópurinn átti að skila af sér í júní í ár. En fyrsti fundur hópsins var núna bara í september, lok september en allir að vilja gerðir og það hefur verið að mata okkur alls konar gögnum. En það á samt ekki vera afsökun fyrir því að við hefjum ekki átakið með að við séum ennþá í stefnumótuninni. Vegna þess að við getum verið árum saman í stefnumótuninni, sjáum þið bara ljósheistastefnuna sem hefur verið 12 ár í stefnumótun. Það getur ekki verið afsökun fyrir að fresta einhverju að við séum í stefnumótun því að embættismennirnir hafa vita af því, það eru margar götur sem eru alveg í klessu. Hluti Hósvallagötunnar til dæmis sem er mjög fjölfarinn er mulningur, ekkert annað mulningur og þó að við klárum ekki þessa stefnumótun fyrir jól þá væri hægt að tvöfalda framlög en það er ekki búið að loka fjárhagsáætlun. Það væri hægt að tvöfalda framlög til þessara gangstéttaviðgerða og embættismennir eru með margar götur sem þeir geta sett á peningi í. Þeir þurfi ekki í rauninni stefnumótun til þess að velja götur sem eru sumar alveg í klessu. En ég ætla aðeins að fara yfir svona tillögur, ég var að safna saman tillögum, ég náði nú ekki að setja inn alla myndirnar gangstéttaviðhald í Reykjavík sem við sjálfstæðismenn höfum flutt á kjörtímabilinu. Þarna sá ég Elliðabraut, þetta er nú nýlögn, ég held að það sé reyndar búið að leggja gangstétt þarna. Þarna er sem sagt gangstéttir og tröppur við Íþrótta- og sagaskóla sem voru illa farin eins og þið sjáið. Þarna átti sér stað viðgerð fyrir 2 árum en hún var ekki fullnægjandi. Það var eins og það vantaði hellur, sumum hellum var skipt út, þeim allra verstu, en aðrar hellur sem voru slæmar, þið sjáu þetta hann á myndinni, skákborð, það var ekki skipt út þar og eftir eru kaflar sem eru alveg hræðilegir, en það er bara eins og menn hafi ekki haft fé til að gera meira eða hellur. Og eins og þið sjáu þá er þetta eitt af torgunum að tröppurnar hjá Hagaskóla, að Íþrótta- og Hagaskóla, þetta var hannað sem torg á sínum tíma. Við Stórhöfða, vantar mynd, tillaga göngu- og hjólaleið milli Strandujar og Gylfaflatar, efri hluti Drápuhlíðar sem er mjög illa farinn, göngu- og hjólatengingir í Öskuhlíð vantar við vestanverðan Bústaðaveg sem er fjölfarið, gangstéttir við Langholtsveg eru afar illa farnar eins og þið sjáið. Þetta er nú gamalt mál, ótrúlegt að skuli ekki vera búið að þessu. Gangstéttir og tröppur við norðanverðan Seljaskóla sem eru margar illa farnar og verða stórhættulegar í hálku. Þarna fara mörg skólabönd á hverjum degi. Þarna fluttum við tillögu 23 að þar er ráðist í átak við að setja fláa í gangstéttabrúnni sem víðast í Reykjavík. Þetta er þetta mjög til bóta og það var átak í gangi fyrir mörgum árum og það var margt mjög gott gert, en margir staðir skildir eftir sem ég er viss að til dæmis með samstarfi við hjólreiðamenn við getum fundið og þetta er ekki, eins og þið vitið, þetta er ekki dýrt en gerir mikið gagn. Það þarf átak í þessu, það geti bara verið einn vinnuflokkur, jafnir skipa unglingum í þessu breytt sumarið. Já, þarna göngu- og hjólastígur við Korpúlfsstaðaveg, þó þetta sé tiltölulega nýr stígur þá hafa þarna verið slysagildrur. Þarna er henni bara inn í miðju hverfi, Engjahverfi, mikið notaður stígur og hann þarf að lagfæra helst að malbika. Og já, þarna getur verið krassa, já, þarna er hólastígur milli Hósvallagötu og Kaplaskjólsvegar og þarna fluttum við tillögu líka 23 að það er farið í viðhaldsátak við hlaðnar gangbrautir og hraðahindranir í Reykjavík.
það hefur brotnað upp úr því mjög mörgum og þær eru hættulegar, ekki bara fyrir bíla, heldur líka hjólandi og gangandi. Stórar holur hérna sem eru kannski fullar af vatni, mjög víða. Gangstétt í Vesturberg, þetta mál sem margir Breiðholtingar þekkja. Það er löng gönguleið sem í afar slæmu ásigkomulagi og ætti að vera forgangsatriði að mínu mati. Nú göngu hjólastöðu við Álfabakka. Þarna koma myndir af Hofsvallagötunni og þarna sjáum við þennan mulning sem ég vitnaði í áðan. Og því miður eru bara marga, það mjög auðvelt að ná svona myndum hvar sem þið farið í öllum hverjum borgarinnar, góða borgarfulltrúar. Og Hagasel og Seljaskógar, Laugalækur, það að lótur út af vinsælsti staðurinn í hverjunu kaffihúsi Laugalæk. Maður þurfi að ösla eitthvað mulning til að komast í það góða kaffihús. Ég mæli með kaffinaðar. Göngulið við Súðarvog. Þarna bókunum, svona almenn bókunum gangstéttar viðhald. Það þarf að endurnýja og lagfæra gangstéttir við Kleppsveg eins og allir sjá sem farið á götu. Laugarnesveg reyndar var í sumar gert við hluta þarna, kafla við Laugarnesveg sem var mjög aðkallandi. Það er líka búið að gera við þetta. Þetta var allt of lengi þessar biðstöðar aðkoman að þeim var alveg í klessu en þessi viðgerð fór þó fram á árinu. Þarna þarf að lagfæra í Norðlingaholti, í Árvaði og Norðlingabraut. Þetta er reynda búið að gera við göngulið milli Seljaskóla og frístundaheimilisins Vinarsels. Þarna vantar einn fallvörn á göngulið við Naustabryggju. Þarna í 20, síðan 2008 hefur vantað að gera við þennan göng- og hjólastíg frá Úlfarsbraut upp Urðarbrunni 100. Það er náttúrulega fáránlegt að senda þarna fara börn hverjum degi í skólan sem er ótrúlegt. Það er Hallsvegur, Ingólfsstræti var, þarna er gangstétt sem var löguð í sumar. Það er mjög mikið að í Fossósdalnum í Fossvogi, þar þarf að lagfæra mjög margar gangstéttir. Þarna er Rauðalækur, það þarf endurnýja gangstétti við Hálendisbraut, Vogaland, Undraland, Skeiðarvogur, Sundlaugavegur, Langirimi, þarna eru Vogarnir mikið og Stekkjahverfið sem við höfum svolítið verið að ræða það þarf að gera við þar. Síðumúli, Nesvegur, Flétturimi, gönguleiðir við Breiðholtskirkju, hérna í miðbænum, milli Mæðragarðsins og Laugarsvegar, Dergabakki, Eyjabakki og þarna lögðum við fram tillögu 24 að á þessu ári yrði ráðast í viðhaldsátak sem fór því miður ekki fram. Þarna er allt í klessu við Hagaborg við Fornaga, göngustígar í Laugardal þurfa sumir úrbætur, Úlfarsbraut, Gerðabrunnur. Það eru settar upp snjallgangbrautir við Róabæ, Foldaskóla, Melaskóla og Seljaskóga. Ég held að þær séu allar bilaðar, þarna vantar viðhald. Og þarna er frá Fríkirkjuvegi upp á Skóthúsveg, Skildinganes, Ægisíði, ég þarf að fara svolítið hratt yfir þetta kæru borgarfulltrúar. Mikið þarna í Vesturbænum eins og við sjáið. Og ég tel mig hafa sýnt fram á með þessu að það er ekki bara í þessum þremur hverfum Breiðholt, Árbæ og Grafarvogi sem ástandið er slæmt og þarf vissulega að laga. Þannig við í borginni og mér langar því til að kynna eftirfarandi breytingartillögu. Við tillögu Viðreisnar þetta sem er tvímælalaust verið til bóta. Við leggjum til að í upphafssetningu tillögunar komi orðin í öllum hverfum borgarinnar í stað orðana Breiðholti, Árbæ og Grafarvogi. Þannig að það felur þá í sér að það verið farið í átök alla borgina, ekki bara þessum þremur hverfum, þó að þau verðskuldi að sjálfsögðu alveg viðgerð. Ég tel mig að hafa sýnt fram á að ástandið er mjög slæmt í öllum hverfum borgarinnar, ekki síst elstu hverfunum. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og næsta mælendaskrá Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, stígum saman skrefin, göngum saman betri leið, fjárfesting í gönguvænni borg er fjárfesting fyrir alla borgarbúa. Orð borgarfulltrúans Jóhannu Dýrunar Jónsdóttur eru orð að sönnu. Ég vil þakka borgarfulltrúanum kærlega fyrir sinn áhuga á göngumálunum og ég vil sömuleiðis nota tækifærið og þakka Kjartani Magnúsinni borgarfulltrúa kærlega fyrir sinn áhuga á göngumálunum og því að bæta aðstæður fyrir gangandi, tryggja viðhald og betri gangstéttar. Þetta eru mjög mikilvæg verkefni og mér þykir bara virkilega vænt að við séum sammála þau. Ég vil sömuleiðis þakka fyrir þessa tillögu
og þann áhuga á aðstæðum gangandi sem hún sýnir fram á. Nú stendur yfir vinna og við höfum svo sem talað hana hér í dag. Stýrihópur Gönguvæna borg að störfum. Ákveðið var að fara af stað með vinnuna þegar systurstefnan borgarhönnunar stefna væri að klárast, enda sama fólk sem ber báðar stefnur uppi. Á meðan var unnið að undirbúningi eins og ástandsmati gangstétta sem á undirbúningi Evrópuverkefna að styðja við aðstæður gangandi barna á leið til skóla og þeirra öryggi. Þannig að við sátum nú ekki auðum höndum. Í fjárfestingaáætlun næsta árs gert ráð fyrir 400 milljónum til að styðja við Gönguvæna borg, þar af 300 milljónum í endurgerð og 100 milljónir í viðhald, og þetta auk þeirra fjármuna sem eru í viðhaldi í fjárhagsáætlun. Og við munum þá setja ramma í kringum þau verkefni sem þessir fjármunir fyrir Gönguvæna borg fara í strax á þessu ári fyrir þá næsta ár, og við munum byggja á þessu ástandsmati gangstétta sem hefur verið vitnað í hér í dag. Og það hefur verið unnið í samhengi við þessa vinnu, og þó að tala hefur verið hér í dag að greiningar séu góðra gjaldaverðar og það þurfa að ráðast í framkvæmdir, þá þurfum við að byggja á greiningum hvað þurfum við að gera á skipulegu mati á því sem þarf að gera, og þannig vinnum við faglega. Og ég veit að Jóhanna Dýrun Jónsdóttir borgarfulltrúi mér hjartanlega sammála mikilvægi þess. Það á nefnilega að vinna þessa stefnu Gönguvæna borg, en leið skýra fjárfestingaáætlun til næstu ára, beinhart fjárfestingaplan til að bæta aðstæður og öryggi fyrir gangandi vegfarendur, fyrir börnin okkar á leið í skóla. Og við byggjum á fyrirmynd hjólreiðaáætlunar og við vitum að svona innviðafjárfestingar virka. Árið 2010 þegar fyrsta hjólreiðaáætlun var samþykkt undir stjórn Gísla Marteins Baldurssonar, þáverandi borgarfulltrúa, var hlutdeild hjólreiða 2% en 7–8% í dag. Nú viljum við fara sömu leið með innviði fyrir gangandi með fyrstu göngustíga áætluninni og gönguvænni borg. Helstu verkefni stýrihópsins eru nefnilega ýmiss konar. Þau eru að gera tillögu að stefnu áætlun Gönguvæna borg og hvernig hægt að auka aðgengi, öryggistilfinningu, vellíðan og hlutdeild gangandi vegfarenda í ferðum innan borgarinnar og stytta og einfalda ferðir þeirra. Við ætlum að vinna að öruggum og aðgengilegum göngulegum barna í skóla og tómstundir. Við ætlum að móta svona áætlun úrbætur á innviðum, eins og hér verið að tala eins og gangstéttum með gönguþverunum og ljósastýringu. Og við ætlum að vinna stefnumörkunum útfærslur göturýmis og gönguþveruna, stefnumörkunum óskastíga, yfirfara hraðalækkandi aðgerðir og innleiða þær og fleira. Huga að vetrar og vorþjónustu á gönguleiðum og hugsa eiginlega þessi göngumál svolítið í víðu samhengi. Ástandsmatið sem verið að klára sýnir okkur að gangstéttarnar eru ekki í nógu góðu ástandi og bara frekar lélegu ástandi margar hverjar. Og það ekkert leyndamál og liggur bara fyrir. Þörfin fyrir auknar fjárfestingar í gangstéttum og gangstéttarúrbótum brýn og mikil og verður meiri næstu árin þegar ástandsmatið liggur fyrir og þegar viðhaldsáætlun næstu ára liggur fyrir. Á grunni þessa mats verður nefnilega unnið viðhaldsátak til næstu ára sem að þessum hópi, stýrihópum Gönguvæna borg, hefur verið falið að vinna. Og hugmyndin að það sé í anda stóra malbyggsplansins eftir hrun, ef þið kannist við það. Við viljum taka göngu alvarlega sem fararmáta með þessu. Og við erum að tala 400 milljónir á næsta ári sem þau endurgerð og viðhald auk annarra fjármuna sem í fjárhagsáætlun, en við erum líklega að tala stærri fjárhæðir árin þar á eftir vegna þess að umfangi mikið, þörfin mikil. Þannig að við þurfum bara að undirbúa okkur undir það að setja enn stærri upphæðir í bara þá viðhaldið og í leiðinni hægt að endurgera, bæta aðstæður, breikka gangstéttar þar sem við á og hægt á sama tíma, af því að við viljum líka nýta ferðina og fara vel með peninga. Við viljum bæta lýsingu, gera aðstæður öruggari og vinna í þessu öllu saman á sama tíma. Og við viljum að foreldrar í öllum hverfum geti verið rólegir yfir því að börnin gangi í skóla vegna þess að öryggið eykst með því að skutlið í skólan minnki.
og það styður líka við lýðheilsu barnanna og það dregur úr mengun. Og þessi tillaga og svo forgangsröðun sem hún ávarpar í góðum takti við störf þess að mæta stýrihóps gönguvæna borg og undirbúnings þeirrar viðhaldsvinnu sem stendur yfir. Ég ætla því að gera það að tillögu minni að vísa tillögunni til borgarráðs sem fer með fjárfestinga og viðhaldsáætlanir borgarinnar sem myndir svo vísa tillögunni áfram til stýrihópsins sem getur tekið mið af henni í vinnu við viðhaldsáætlunina. Takk fyrir. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi við lokið máli sínu og tekur þá til máls Einar Sveinbjörn Guðmundsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég tek undir allt sem hefur komið hérna fram varðandi viðhald og ástand göngustíga í borginni. Það virkilega slæmt og eins og við öll vitum. Borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir kom ítarlega inn á það sem svona framundan í þessum málum og það bara lítur allt saman vel út og talandi hliðar stefnu borgarhönnunar stefnuna okkar nýju að þá þetta næsta dagskrá. En mér finnst reyndar gangst þegar ég var að horfa á myndirnar hérna frá sem borgarfulltrúi Kjartan Magnússon varpaði hér upp á skjáinn áðan undir sinni ræðu að þá sést alveg greinilega svona að þetta svona einhvern veginn alveg út og suður, bæði notkun á efnisnotkun, efnisval, samblanda steypuhellum, steyptum stéttum sem að brotna og molna og allt þetta og síðan eitthvað malbygg og malbyggsbætur ofan í, það virðist varla vera heil brú einhvern veginn í svona, það virðist ekki vera til nein svona einhver ákveðin stefna ákveðið verklag, útlit, efnisval og allt slíkt. Aðeins ég fara að drekja mér hérna mikið í einhverjum tækni atriðum eða úrlausnum, en þá skiptir eins og ég ætla að segja áðan að gangstétt ekki sama og gangstétt. Það skiptir miklu máli hvernig undirlagið undir gangstétt og líka eins og hérna miðsvæðis í borginna og Laugaveginum sem dæmi að þar bara beinlínis, þar hafa orðið bara mjög slys á fólki. Ég þekki persónulega til eldri mann sem bara datt þar á höfuðið með því að reka tanna í einum af mörgum uppistandandi gangstéttarhellum sem ganga einhvern veginn að þetta er bara hættulegt, þetta hættusvæði yfirferðar fyrir gamalt fólk og börn og hvað sem Þannig að þetta löngu þarft að fara að horfa á þessu mál og taka til í þessu. Á Laugaveginum reyndar þá skiptir líka máli að þegar við erum að leggja hellur þar og þarna eru aspir sem eins og flestir vita þá mikið og sterkt rótarkerfi þar sem að lyfta þessu upp og íta undir hættu göngusvæðisins og það eru svona hlutir sem þarf að hafa í huga þegar verið að vinna í þessum málum. En þetta verður náttúrulega tekið til fyrir af okkar sérfræðingum þegar þar að kemur varðandi þá stefnu sem að fyrirliggur og eða mun fyrirliggja. En svo það líka varðandi bara það að velja, mér finnst persónulega að okkur eru við ekki að malbygga miklu fleiri gangstéttir. Það miklu ódýrara, miklu hraðvirkara og malbygg miklu mýkra undir fæti. Það miklu mýkra hlaupa á því. Það örugglega skárra að detta á malbygg heldur en á steinsteyptar hellur eða stíga. Þannig að það eru alls konar þættir sem að mæla með því. Ég heyrði reyndar rök því ég spurði þetta innan sviðsins að það væri svo erfitt að fyrir ökumenn að greina á milli malbyggara götu og malbyggars göngustígs. Það var í fólk að leggja upp á einhvern veginn. Mér finnst það reyndar svona rök sem að hljóma ekki alveg, þó ég sé nú ekki að fullyrða eitt eða neitt, en þá koma til sektir og merkingar og svona, en bara ég veit til þess að margir að í borgunum hérna í kringum okkur, þá mikið malbyggaða göngustíga inn í hverfum af þessum ástæðum sem ég nefndi hérna áðan. Svo eru líka aðrar önnur dæmi, eins og í Lissabon, þar sem að samkvæmt árhundraða gömlum hefðum að þá eru allir göngustígar lagðir með granítsteinum, kubbasteini eins og hérna í tjörnina fyrir utan. Og það alveg skelfilegt að ferðast á slíku á rafskutlum og það jaðrar við heila þrýsting að skoppast eftir því. Þannig að það líka dæmi eitthvað sem að byggir á hefðum en ekki greinilega lausna með að varðandi heilbrigði eða annað.
eða tíma í lagningu. Þannig að ég held að við þurfum að fara að skoða alvarlega hvernig við notum efnin og hvað við ætlum að fara að velja hér til framtíðar til þess að hafa þessa göngustíga í sem bestu lagi og sem hættuminnsta, og líka verðum við að horfa í fjárhagsliðina að þetta kostar peninga og það skiptir miklu máli að gera þetta, og þá skiptir líka enn meira máli að gera þetta eins vel og hægt er. Einar Sveinbjörn Guðmundsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur til máls. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil byrja á því að þakka fulltrúa Viðreisnar að leggja fram þessa tillögu vegna þess að hún snýst einfalda grunnþjónustu sem borgin á að sinna. Einfalda grunnþjónustu sem á að vera í lagi. Borgin ber skyldur bæði sem fasteignareigandi og sem handhafi skipulagsvalds að sjá til þess að svona hlutir séu í lagi. Einnig fyllsta ástæða til þess að þakka borgarfulltrúanum Kjartani Magnússyni fyrir þrotlausa vinnu á sviði umhverfis- og skipulagsráðs að leggja fram tillögur nánast vikulega eða oft í mánuði einstaka götur hér í borginni, eins og við sáum hérna myndir af. Oft eru síðan Kjartan líka ötull að pósta upplýsingapóstum tillögurnar og myndir á ýmsum íbúðasíðum, og þannig að þetta hérna þarft málefni, og kannski að mínum mati hefur mér fundist þetta vera frekar einfalt pólitískt. Í staðinn fyrir að borgin sé að velta einhverjum voða háleitum hugmyndum og orðtökum og ég veit ekki hvað og orðasalat út og suður, að það bara vera að veita góða þjónustu, og það sé áherslan. Að forgangsraða fjármunum í það sem að skiptir venjulegt fólk máli og gera það vel. Í staðinn fyrir að eyða endalausum peningum í starfs- og stýrihópa, torg hérna, sérstaklega hérna í miðbænum og svo framvegis, og ýmsu sem að skilar engu. Þegar ég fór hérna að undirbúa mig hérna fyrir að koma hérna upp, þá fletti ég upp í hérna til dæmis Árbæjar heimasíðunni, íbúðasíðunni, og það bara maður sem að skrifa hérna póst 5. maí, bara ungur maður, sjálfsagt á fertugsaldri, og með leyfi forseta, hann segir hann hérna: ég hef verið að fara í Árbænum með barnavagn og það alveg hræðilegt ástand á gangstéttum. Eitt sinn var þetta barnvænasta hverfi borgarinnar, en líklega lítið verið viðhaldið síðan 1990, og svo framvegis, og svo birtist hérna myndir. Þannig að þetta eins og kom fram í máli borgarfulltrúans Einar Sveinbjörns, að þetta líka slysahætta. Þannig að mér finnst bara skynsamlegt, eins og við í Sjálfstæðisflokknum höfum lagt til, að þetta ná utan öll hverfi borgarinnar og að fjárfestingaáætlun borgarinnar til framtíðar litið taki mið af því að koma þessum hlutum í lag. Þetta snýst ekki bara öryggi og almenna vellíðan, þetta snýst líka ásýnd. Við erum ekki að kæfa borgarbúa með skýrslum þar sem að falleg orð eru sett fram, heldur að þeir upplifi frá degi til dags að umhverfið sé vel viðhaldið, það sé að vera að veita trausta og öfluga grunnþjónustu, og að fólk skynji það frá degi til dags
að forgangsröðun fjármuna og áherslna hér í borginni sé reist á skynsemi, heilbrigðri skynsemi, en ekki bullukolla hugmyndum sem að einkennast af villuráfandi vinstrimönnum. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, við lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar. Veitir þá ansvar borgarfulltrúin Alexandra Briem. Forseti, já, ég kannski velti því bara fyrir mér því að nú held ég við séum öll sammála mikilvægi þess að bara bæta gangstéttir og göngustíga og gera aðeins betur fyrir gönguvæna borg, og ég held að við séum bara svolítið sammála þessari umræðu svona í heildina. En borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson talaði orðagljáfur og innihaldslausa flauma af einhverjum fallegum orðum í stefnum og eitthvað svoleiðis, og svo bullukolla hugmyndir vinstri manna eða hvernig það var orðað. Hvort að mögulega borgarfulltrúin væri til í að segja mér hvaða stefnur Reykjavíkurborg er með, eða við höfum verið að samþykkja nýlega sem hann annarkvort skilur ekki eða þá vill meina að séu innihaldslausar eða bara einhvers konar orðaflaumur, af því að það væri kannski, mér finnst þetta afhjúpa ákveðið svona virðingarleysi gagnvart því sem við erum að gera, og ég vil líka benda á það að það er mikilvægt að gera fallegt umhverfi fyrir íbúana, jafnvel þó að það sé stundum í formið þess að byggja torg. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, við lokið við að veita ansvar. Svarar það ansvari borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég hef tekið saman allar stefnur Reykjavíkurborgar og mikið af þeim, og þar sem að, eins og við vorum að tala stefnudrög hér í dag, það sem mikið af ómarkvissum texta sem segir ekki neitt og svo ekkert hugsað hvernig eigi að framkvæma hlutina. Í staðinn fyrir að stefnumarkmiðin séu einföld, þau séu skýr og forgangsröðun fjármuna sé byggð á heilbrigðri skynsemi. Ég hef tekið til dæmis fyrir líka torgagerð sem að Reykjavíkurborg hefur staðið fyrir hérna undanfarin áratug eða svo, sem hefur kostað skattgreiðendur hér í Reykjavík meira en 10 milljarða, 20 milljarða. Með þær upplýsingar sem komu fram hér í umræðin í dag, þá kostar það að sinna viðhaldi á götum, á gangstígum og svo framvegis mun lægri fjárhæðir, en virkar fyrir mun fleiri. Það er þessi áherslubreyting sem ég vil hafa í borgarkerfinu. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, við lokið að svara ansvari. Veitir það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Alexandra Briem. Forseti, já. Ég kannski leyfi öðrum að svara pælingum borgarfulltrúans torg, en þykist þó vita að hann sé þar á villigötum, en það er mikið viðhald og fleira inn í þegar farið í torgaframkvæmdir. En mér þykir það leiðilegt að heyra tala svona góða stefnur, sérstaklega þá stefnur sem tölum fyrir í dag. Ég gerir ráð fyrir því að borgarfulltrúin sé að tala stefnu fjölmenningarborgina eða mögulega já, ég veit ekki hvaða önnur stefna þetta vera, en hann leiðréttir mig ef það er rangt hjá mér. Við samþykktum hana hérna einróma og þar kom skýrt fram að þó að það sé ekki beinlínis beinharðar aðgerðir í henni sjálfri, þá er það vegna þess að öðrum sviðum er það falið að gera sér aðgerðaáætlanir í samræmi við hana og hvernig það samræmist þeirra starfsemi, eins og farið var vel yfir hérna. Og mér finnst þetta viðhorf borgarfulltrúans bara svolítið sorglegt. Ég hef ekki vel spurningu til hans, nema bara hvort ég sé að misskilja hvaða stefna átti við, en já, ég vildi bara koma framfæri að mér þetta leiðrétt. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, við lokið að veita ansvar öðru sinni. Svarar það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það sem að ég er fyrst og fremst að vísa til, það er aðferðafræðin hér í borgarkerfinu að búa til stefnur alls konar hluti sem að hafa síðan enga merkingu frá degi til dags. Það er það sem ég er að gagnrýna. Alveg eins og þetta sé eitthvað flókið mál að laga gegn gangstéttir og forgangsraða í þágu þess, í staðan fyrir að reisa ný torg eða betur bæta þau sem fyrir eru hér í miðbæ Reykjavíkur. Ég er fyrst og fremst að gagnrýna þessa forgangsröðun af fókus á fjármuni og verkefni. Svo er ég bara almennt séð þeirrar skoðunar, þegar ég horft á græna planið, mannréttindastefnu Reykjavíkurborgar, fullt af öðrum stefnum sem að borgin hefur, að ég lít svo á sem venjulegur borgari hér í borginni að það sé of mikið orðagjálfur. Það eiga að einfalda þessi stefnuplögg, það að hafa þau skýr, það að hafa þau einföld og það að hafa þau framkvæmanleg. Það bara brestur oft á
þegar aðferðafræðin eins og hún hefur verið hér við stjórn borgarinnar? Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni, svara það andsvari borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson. Já, ég ætla aðeins að bregðast til varna fyrir torgin, getum byrjað að Agora í Grikklandi, Fórum í Rómarveldi og síðan í öllum menningarborgum síðan hafa torgin verið miðstöð mannlífs, markaða og viðskipta og líka miðstöð lýðræðis. Það var nú bara núna síðast fyrir nokkrum árum þegar voru sem mest mótmæli víðsvegar heim, meðal annars sem náðu alla leið til Egyptalands og í Mið-Austurlöndum nær og fjær. Allavega, þetta óskiljanlegt tal það að torg séu eitthvað sem við eigum ekkert að setja neitt í. Við skulum bara vera stolt af okkar Ingólfstorgi, Lækjartorgi, Óðinstorgi, Hlemmtorgi og hvernig væri eiginlega svona borg sem að kalla sig höfuborg án fallegra torga. Þannig að mér finnst svona borgarfulltrúinn í sinni retorík ganga ansi svo langt og henda út barninu með baðvatninu. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið við veit ansvar, forseti minnir borgarfulltrúi á lengd ansvarstímans og svarar þá ansvari borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér kemur ágætlega fram hugmyndafræðilegur ágreiningur. Á meðan að Reykjavíkurborg að borga 10 milljarða í vexti og afborganir, þá á ekki að forgangsraða rekstrinum þannig að búa til ný torg í miðborg Reykjavíkur, en láta síðan eins og strætistöðina eða skiptistöðin í Mjódd grotna niður, þannig að þegar fólk að labba þar þá sjáu all brot á gangstéttinni. Það eru skilaboð til þeirra sem eru að nota skiptistöðina sem telur milljónir farþega á hverju ári. Okkur sama þína hagsmuni, en ef þú kemur hér í miðborg Reykjavíkur, þá mun þér líða vel í okkar nýju fallegu torgum sem hafa kostað marga milljarða. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari, veitir það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson. Já, borgarfulltrúinn að gera mér upp orð. Ég mjög hlynntur því að það veri gerð fleiri falleg torg í borginni Reykjavík, til dæmis í Mjódd, og ég sammála því að það ekki gott að horfa upp á það hvað allt það niðurnýtt og lélu ástandi. Þó hefur nú verið gripið til ráðstafana til að gera þetta öll lífvelgara. Þannig að mér finnst þetta eiginlega engin rök, og líka þetta að tefla saman Breiðholti gegn liðinu í miðborginni, mér finnst það lágkúrulegt og ekki bera vott merkilega hugsun. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni, svarar það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta snýst í hvað viljum við eyða peningunum og á hvaða tíma. Almennt séð þá styð ég fegrunaraðgerðir á borð við torgagerð þegar ég hef efni á því. Vegna þess að torgagerð getur oft verið mjög skynsamleg og bara gert borgina fallegri. En þegar borgin illa rekin og að borga mjög há gjöld til fjármagnseiganda, þá vil ég að forgangsröðunin sé að grunnþjónustunni. Að það sé ekki verið að láta grunnþjónustuna grotna niður að borð við gangstíga og allar hellunar og allt það sem við erum búin að tala hér í dag. Það það sem ég að gagnrýna. Það ekki lágkúra þegar verk meirihlutans hér ár eftir ár hefur við erum tilbúin að eyða peningum hér í þessum hluta bæjarins, en svo augljóslega það sem varðar almannahagsmuni og varðar til dæmis strætófarþega, við látum það grotna niður. Það til háborinnar skammar. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvar öðru sinni, forseti minnir á lengd ansvarstímans. Þá telst ansvörum lokið undir þessar ræðu og þá tekur til máls borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson.
Forseti, ágæta borgarstjórn, ég bara ætla að koma hérna örstutt upp til þess að fagna þessari tillögu og hrósa Jóhannu Dýrunni, borgarfulltrúa og Kjartani Magnúsinni sem reyndar hefur verið með svipaða tillögur hér áður og umræðum þessi mál á kjörtímabilinu. Þetta bara mjög mikilvægt. Borgarfulltrúi Helgi Ásgeir Riddarsson var hér að lýsa bréfi frá foreldri sem var að keyra barnavagn eftir hverfinu sínu og ég þekki það bara af eigin reynslu undanfarna mánuði og bý í Seljahverfinu og þar ástandið á göngustígunum eiginlega alveg fáránlegt. Þetta barnið vaknar alltaf. Ég þarf að fara út á götu til þess að keyra þannig að blundurinn rofni ekki. Og þetta hættulegt. Við viljum að eldra fólk sé út í göngutúrum og við viljum að komast bara fallega borgina og það bara alls ekki gott ástand á göngustígunum. Þannig að ég bara held að það sé vel til fundið að færa til fjármagn í þetta verkefni. Og ég man það þegar við vorum hér í samstarfi fyrir á kjörtímabilinu þá vorum við borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir að ræða áherslur í fjárfestingu varðandi hjólastígana og hún hafði mikinn áhuga á því að bæta gönguleiðir í borginni og hefja stefnumótunina gönguvæna borg og mér fannst það góð hugmynd og við færðum til fjármagn í síðustu fjárfestingaáætlun af hjólastígum sem var fullt tilefni til vegna þess að það að koma fjármagn inn í þann verklið í gegnum samgöngusáttmálann og það var kannski hægt að færa aðeins fjármagn úr þeim lið yfir í gönguvæna borg og nú man ég ekki alveg hvað voru miklu fjármunir settir í það á þeim tíma en ég held að það væri gaman að sjá útfærslu á þessu inn í það að segja breytingatillögu við fjárfestingaáætlunina núna við seinni umræðu fjárhagsáætlunar og ég vona og mér heyrist nú meirihlutin taka vel í tillöguna en það þarf að einfaldlega þetta snýst krónur og aura og fara bara í það strax. Þannig að við í Framsókn erum ánægð með þetta og þetta kemur upp úr, það að segja, farvegurum fyrir þetta núna er til staðar vegna þess að í tíð síðasta meirihluta var ákveðið að fara í þessa stefnumótun gönguvæna borg og núverandi meirihluti keyrir það vel áfram, sýnist mér. Þannig að það er bara gott að við erum þokkalega sammála þetta. Ég tek undir það líka að það eðlilegt að þetta eigi við alla borgina en eðli máls samkvæmt þá þarf að forgangsraða þessum verkefnum og ég held að umhverfis- og skipulagssvið viti nú nokkuð vel hvar skórinn kreppir í þessum málum, hvar verstu göngustígarnir eru og þannig að við munum styðja það. Takk. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi við lokið máli sínu og óskaði borgarfulltrúin eftir að loka, þannig að þá næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, borgarstjórn og áheyrendur, ég get nú eiginlega ekki orða bundist út af því hvernig var talað hér í andsvörum áðan, sérstaklega þá hvernig borgarfulltrúin Helgi Ásgeir Riddarsson var að tala forgangsraðun og viðhald í borginni í gegnum tíðina og ég bara ávalla orð yfir hvað mér þykir þessi málflutningur borgarfulltrúans ómerkilegur. En fyrsta lagi þá ekki þannig að á fjárfestingaáætlun núna eða síðast eða minnum við þar síðast sé einhver brjálæðislega mikið áhersla á torgauppbyggingu í miðsvæðis eða annar staðar. Ég veit að við höfum til dæmis látið Lækjartorgs uppbygginguna bíða heil lengi
vegna þess einmitt að það er bara búið að vera hart í ári og við höfum viljað forgangsraða öðruvísi. Það er alls konar uppbygging sem við höfum þurft að gera það með, bara af því að við erum að reyna að fara skynsamlega með peningana. Það er alveg rétt að það þarf að gera betur upp í efri byggðum, það er alveg rétt að það þarf að gera betur í Mjóddinni og við erum núna í vinnu í stýrihóp framtíð Mjóddarinnar, en fyrir utan þá vinnu, því hún er ekki til, svo vinna verður örugglega mjög spennandi, en það er fyrir utan hana, þá eru nú bara samt aðgerðir í farvatninu til þess að bæta allavega svona mest aðkallandi vandamálin í nærumhverfi Mjóddarinnar. Þess að það sem er strætóstoppistöðinni er þá bæði gangstéttirnar og ytra byrðið þar og svo eru í bara allra nánustu framtíð enn meiri breytinga von á hvernig sem sagt strætóstæðin þar verða og þetta er bara mjög mikilvægt og það er margt þannig sem það þarf að gera bæði til að bæta öryggi og bara fegurð umhverfisins fyrir gangandi og þá sem að koma þarna. Það hafa verið ákveðin vandamál bæði bara með að fá inn rekstraraðila og hvernig því er hagað og bara með að finna peninga fyrir þessu og líka bara það að það er ákveðin vandamál í hvernig deiliskipulagið á bílastæðunum í Mjóddinni hefur verið og það hefur gert svolítið erfitt að nálgast ákveðnar breytingar þarna sem við höfum viljað fara í. Þannig að það er allavega eitthvað sem við erum með í vinnslu bæði til mjög skamstíma bráðaaðgerðir og svo lengri tíma aðgerðir. Þannig ég frábið mér þetta sé eitthvað sem okkur sé bara alveg samum og við séum að það sé verið að setja okkur einhver orð í munnum að okkur varði ekki neitt fólk sem býr ekki í miðbænum. Ég er sjálf nýflutt í miðbæinn og ég tek alveg eftir því þegar ég er á ferðinni að það mætti vera betra viðhald á gangsettum niður í bæ líka, bara svo það sé sagt. Það er bara við þurfum að gera þetta aðeins betur. Ég bjó upp í Seljakverfi í mörg ár og í Hólakverfi þegar ég var krakki og mér finnst ekki að það sé eitthvað sérstaklega til að skamma sín fyrir þó að það séu vissulegt að finna svæði allstaðar. En við erum hérna með stefnu gönguvæna borg. Ég styð það að þessi ágæta tillaga Viðreisnar fari í borgarráð og verði þar skoðað með hvaða hætti er best að vinna þetta áfram. Ég held að það sé bara mjög góðar ekki alltaf verðt að gera þetta betur, en bara getum við reynt að halda umræðinni hérna á aðeins hærra plani heldur hún fór. Ég yfirleitt læt ekki svona draga mig upp ef ég kemst hjá því, en mér blöskraði. Ég hélt bara, og ég veit að ég og borgarfulltrúinn Helgi Á. Skreytarsson höfum verið ósammála hjartanlega ítrekað ótrúlegustu hluti, en ég bara í alvörinni átti ekki von á, ég hélt að hann væri betri en þetta, ég verð bara að segja það. Alexandra Briem, borgarfulltrúi hefur lokið máli sinni, borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita ansvar, borgarfulltrúin Sara Björk Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langaði bara að fagna þessari umræðu og fagna umræðinu Mjóddina og vill bara upplýsa borgarfulltrúana það við erum að vinna í stýrihópnum heilsugar að þessu verkefni og þetta kemur bara allt í ljós innan tíðar von bráðar, en mér langaði ávarpa það sérstaklega við borgarfulltrúa Helga Á. Skreytarsson að upplyfting Mjóddar átti sér stað á síðasta kjörtímabili þegar að 3 torg fengu upplyftingu hvert þeirra fyrir sirka 250 milljónir. Á núverði dagsins í dag það kannski kringum 800 milljónir. Þannig að ég tel að Mjóddin og borgin hafi staðið sig mjög vel allavega á þeim tíma og betur má duga skal og nú er bara restin af Mjóddinni tekin fyrir, þannig að þetta er bara spennandi verkefni. Takk. Sara Björk Sigurðardóttir, borgarfulltrúi hefur lokið að veita ansvar. Forseti minnir á að veita ansvar við þá ræðu sem að voru á undan veittu ansvari. Telst þá ansvörum lokið. Þá tekur til máls borgarfulltrúinn Helgi Á. Skreytarsson.
forseti, ágæta borgarstjórn. En ástæðan fyrir því að ég hafði áhuga að fara í borgarmálin að mér sem skattgreiðandi hérna í Reykjavík bloskraði hvernig farið var með fjármuni skattgreiðanda í mjög mörgum málum. Ef við tökum til dæmis torggerðina, þá kostaði Óðinstorg, ef mér minnir rétt, eitthvað í kringum 700–800 milljónir króna á verðlagi hvers árs. Hlemmurtorg fram til miðsárs þessa árs var kostnaðarframvindan komin í 1427 milljónir króna. Torg á mótum Pósthússtrætis og Tryggvagötu, það voru 700 milljónir. Og svo gæti ég haldið áfram hér nánast í allan dag. Á sama tíma Reykjavíkurborg að hluti að greiða vexti og afborganir til fjármagnseigenda sem tugum milljarða á hverju ári. Á sama tíma upplifa borgararnir það að þeir geti ekki labbað í hverfinu sínu með barnavagna. Það þessi breytta forgangsröðun sem ég vil sjá. Það þessi breytta upplifun sem að ég tel að Sjálfstæðisflokkurinn standi fyrir. Að grunnþjónustan sé í lagi. Og ef að þetta talin vera lágkúruleg orðræða og umræða í einhverjum vistarverum í hausum einhverja hér inni, þá verður svo að vera. Ég tel það hafi til dæmis verið augljóst með við ár eftir ár, alveg síðan 2016, hafa komið fram tillögur af hálfu Sjálfstæðismanna varðandi skiptistöðin í Mjódd og sú eining skiptir með fullri virðingu fyrir þeim torgum sem að borgarfulltrúinn Sara Björg Sigurðardóttir var að minnast á, að hagsmunirnir varðandi strætófarþega, varðandi notkunina og svo framvegis varði miklu meiri hagsmunum. Og það í raun og veru þetta sem ég að tala og það að forgangsraða af einhverju viti, forgangsraða tímaðínum, peningunum, orkuninni í það sem að skiptir máli. Og það snýst þetta mál. Þess vegna tillaga Viðreisnar hér í dag mjög góður að gjalda verð, vegna sem hún snýst í þessum tilteknu hverfum að borgarnir fái þá upplifun að þeir skipti máli. Að fólkið sem að labba í göngugrindum, með staf og með barnavagna, að það upplifi að það sé öruggt og að umhverfið sé fallegt. Þannig að það fullt af fólki sem að þarf að nota gangstígana. Þess vegna, kæra borgarstjórn, þá verð ég bara að segja það að þetta grunnástæðan fyrir því að ég fór í pólitík og hvers vegna ég vil breyta stjórn hér í Reykjavík, breyta forgangsröðun, nýjar áherslur, það sem að hagsmunir skattgreiðenda, þjónustuþegana, fá að njóta sín, það sem að við göngum auðmýkt til starfa og segjum við erum að starfa fyrir fólkið, við erum að starfa fyrir venjulega manneskju sem bara að reyna að lifa af. Við erum ekki að þessu fyrir þá ríku og sterku, við erum ekki að þessu til þess að allt sé eins og einhverjar hallir, við erum að þessu fyrir venjulegt fólk. Og venjulegt fólk, venjulegir Reykvíkingar, þeir vilja geta gengið með barnavagnana í hverfinu sínu án þess að taka áhættu. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Alexandra Brím. Forseti, já, ég vil kannski byrja á að benda borgarfulltrúanum Helga Ás Grétarssyni á það að stór hluti af kostnaði við Óðinstorg sem hann nefnir var í viðgerðum og lagnavinnu sem þurfti að fara í þarna og sjálft torgið ekki eins dýrt og fulltrúar Sjálfstæðisflokksins og skoðanarsystkini þeirra í miðflokknum og síðasta kjörtímabili héldu fram. Það á við mikið af þessum framkvæmdum að þær eru gerðar í samhengi við viðhald og aðrar aðgerðir sem þarf að fara í.
Svo vil ég líka minna á það sem að Sara Björk sagði hér áðan, borgarfulltrúi, torgauppbyggingu í Mjóddinni sem að rímar ekki alveg við þessa sviðsmynd sem borgarfulltrúin að grafa upp. Ég vil líka benda borgarfulltrúanum Helga Ás á það að svona tilgerðarleg klifun getur verið frekar þreytandi. Klifun er þreytandi. Klifun er þreytandi. Klifun er þreytandi. Heyriði það? Og svo kannski bara frábið ég mér það að fulltrúar íhaldssamra auðvaldsflokka komi einn upp og þykist vera málsvarar almennings gagnvart mér. Bara gjöra svo vel. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, vil lokið að veita andsvar. Það ansvari borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er virkilega ánægilegt og skemmtilegt að eiga í orðaskiptum við borgarfulltrúan Alexandru Briem. Og hún hefur greinilega mjög mikla reynslu af því að ala annað fólk upp. Eins og hún hefur tekið það að sér að reyna að ala mig hér upp í borgarstjórnarsalnum. En kjarni málsins er einfaldur. Viðkomandi borgarfulltrúi er tilbúin að eyða peningum skattgreiðenda endalaust í tóm dellumál, svo notum sér íslenska, í tóm pírata borgarlýðræðismál og út og suður, í staðinn fyrir að segja grundvallar atrið er að venjulegt fólk, venjulegir íbúar sem eru að fara jafnvel að nota barnavagna, göngugrindina, stafina, þau geti gengið frá A til B í sínu hverfi. Og við þurfum ekki að horfa upp á það að grunninnviðir eins og leikskólabyggingar séu látnir grotna niður í mörg ári í röð. Þetta snýst þetta mál. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, vil lokið að svara ansvari. Telst að ansvörum lokið undir þessari ræðu og þá tekur næstu til máls borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég vil nú bara þakka fyrir góða umræðu hér í dag og ekki síst núna svona seinni parturinn og ræðu til dæmis Helga Ás Grétarssonar og ég held að við getum alveg talað í svona smá myndlíkingum á þess að saka hvort annað að vera að ganga erinda íhaldsamra auðvaldsflokk og allt þannig, en gott og vel, það er alveg að tala svona saman á þess að kannski móðgast, en ég held að þetta dæmi sem var tekið torgagerðina, hún sé mörguleiti góð því að við vitum að torgin þau eru mörg falleg en þau eru dýr og það hefur kannski verið ákveðin svona tilhneigingi, ég veit ekki, jafnvel komplexa á Íslendingum að breyta Íslandi í erlenda góðsælandi þar sem er alltaf gott veður og fólk hittist mikið á torgum. Gallinn hins vegar sá að við erum með mörg torg, því miður er ekki mikið fjölmenna hittast þar og ein af myndunum í myndaflóðinni hjá mér áðan var einmitt af íþróttahúsi Hagaskóla og þar var arkitekturinn þar, hann hannaði rauninni innganginn sem torg og tröppurnar, þessar veglegu tröppur sem eru þarna, þar eiga að vera sætið. Þarna sáu menn fyrir sér að fólk Vesturbæingar kemur saman á góðviðrisdögum og þarna var jafnvel settar upp útileiksýningar og svo framvegis og þetta er alveg fín aðstæða. En því miður hefur þetta kannski lítið verið notað til þeirra hluta, kannski út af því að vera nyrsta höfuðborg í heimi og svo sjáum hvað gerist frá myndinni að torgið er nánast ónothæft af því að það hefur grotnað niður vegna viðhaldsleysis og mjög slæmt, en á sama tíma og torg grotnar niður vegna viðhaldsleysis, þá er að setja fé í ný torg. Borgin greiddi til dæmis torggerðina sunnan við Veröld Vigdísarhúsið, háskólanum, ef ég man rétt, fyrir nokkur 100 milljónir. Og mjög flott torg og ég er alveg hlynntur torgum. En mér finnst að áður en við gerum alltaf ný og ný torg, þá eigum við að halda þeim fyrir sem fyrir eru með fullum sóma. Og þetta er kannski vandamálið í pólitíkinni stundum, að pólitíkusa langar alltaf miklu frekar til þess að gera eitthvað nýtt og fara í borðaklippingarnar heldur en að setja peningin í viðhald þó að það er auðvitað að gera. Það dettur einhverjum í huga að setja viðbyggingu í húsið sitt ef að það gerir að hrynja og það er allt í klessu. Auðvitað þarf viðhald alltaf að vera í fyrirrúmi en það hefur ekki verið hingað til. En hins vegar mjög við hæfi þegar við erum að tala torg
að ásaka hvert annað að vera á lágu plani eða á háu plani og svo framvegis. Það er alveg orðið hæfi, sko. En mér langar til að bara síðan að minnast á þennan slysaþátt. Ég hafði engan tíma til að tala slysin áðan, þess að ég var með þessa myndasýningu aðþrengdur. En það sem mér hefur fundist hvað merkilegast við þetta ferli, að ég hef verið í söfnun þessar upplýsingar núna í nokkur ár, er það að hvað maður fær margar ábendingar auðvitað bara frá borgurum að gangstéttin í þeirra götu sé slæm og ég endilega líti á hana og svo framvegis. Það sem mér er eftirminnilegt er hvað ég hef fengið margar slysasögur. Það sem fólk hefur sagt mér, ég sá til dæmis inn út í Skildinganesi þegar að íbúið þar var búin að sjá held í 3 detta á skömmum tíma svona mjög nánast ósýnilega hólu sem er þar eða bungu, þá náði hann sér í appelsínugula keilu og náttúrulega marg búin að senda ábending á borgina og hann er bara búin að setja upp keilu þarna það sem þessi slysastaður er. Nú það er fólk sem tala sem hefur sjálft dottið og sagt frá því og svona. Og mig grunar að þessi slys séu hluti af þessu vandamáli sem Samgöngustofa hefur talað um okkur og umferðarsérfræðingar. Það er vanskráning slysa. Það er vitað, það er mjög metnaðarfullt starf sem á sér stað hjá bæði ríki og borg við að safna saman upplýsingum slys. Það er vitað að ekkur hluti er vanskráður og það er ákveðið vandamáli í þessu kerfi og þá tala sérfræðingarnir einslys. Það er einslys til þess að skrá ekki það slys, þó strandið tekið ætti auðvitað að gera það. Og sérfræðingarnir telja að stærstur hluti þessara vanskráningar á umferðarslysum, það séu þessi einslys þar sem fólk dettur hólur í gangstéttum eða í hálku eða hjóli og svo framvegis. Þannig að ég óttast að þessi vandi, hann sé meiri en við áttum okkur á frá degi til dags og meiri heldur en hægt er að lesa út úr slysatölum eins ágætar þar eru. Málusuna tekur þá til máls borgarfulltrúin Jóhanna Dýrun Jónsdóttir. Kæru félagar, mikið er ég ykkur þakklát fyrir að taka hérna til máls með mér. Ég er farin að líðast svolítið eins og rispuplata. Ég er búin að skrifa óhóflega margar greinar ónýtar gangstéttar. Þetta er augljóslega mál sem snertir okkur öll. Við blasir slæmt ástand. Nú er yfirvandi lokaskil á fjárfestingaráætlun, 400 milljónir í ár í viðgerð gangstétta og komandi ár mun kostnaðurinn bara vaxa samanber ræðu borgarfulltrúans Dóru Bjartar Guðjónsdóttur. Ástæðan fyrir því ég kem hér í dag er að taka á þessum vanda, ekki frestunum. Við vitum að þetta er raunvandi, við vitum að þetta mun kosta peninga, byrjum strax að gera ráð fyrir þessum kostnaði. Þetta er ekki óvænt og það er æskilegt að fjárfestingaráætlun taki tillit til þess sem koma skal. Frekari slit munur hraðast með nútíma samgöngum. Auknar hjólreiðar, rafhlaupahjól og fleira skila auknum slitum sem áður voru óþekkt. Einnig er það ljóst að þegar slit er hafið gerast slit hraðar. Hvers vegna tók ég þessi hverfi út fyrir sviga? Fulltrúi Sjálfstæðisflokksins leggur til að breytingu að tekið verði borgina alla. Hverfin sem þarna eru nefnd eru staðsett hærra en önnur, meiri hálka, snjór, stöðu við sjávarmáli sem veldur ennþá frekari slitum sem að fyrri greiningar okkar hafa ekki tekið tillit til. Þær hafa aðeins tekið tillit til aldurslögu og kannski líka bara taldi ég það óþarfa bjartsýni að fá hljómgrunn fyrir viðhaldsáætlun þvert yfir borgina. Viðhald og viðgerðir gangstétta eru ekki valkvæmt verkefni. Þetta er viðhald á grunnstöðum þess samfélag sem borgin byggir. Það hryggir mig verulega að ekki sé strax tekið tillit til þess vænta kostnaðar sem viðhaldsþörfin er. Allir hér virðast meðvitaðir hann. Það liggja fyrir aðgerðir sem þarf að fara í. Þær eru ekki sýnilegar í áætlunum. Ábyrg áætlanagerð er hornsteinn þessara tillögu.
Hún ástæðan fyrir ég hér í dag. Viðhaldsáætlun gangstétta eitt, gönguvæn borg annað. Áætlun gönguvæna borg ekki grunnforsenda fyrir því að við höldum við gangstéttum. Við höldum við götum, við höldum við ýmsum hlutum. Þetta bara grunnhlutur í rekstri okkar samfélags. Óska ég þess að við höldum áfram inn í vinnuna, förum vel með peningana okkar og leyfum borgarbúum okkar að ganga öruggum Takk fyrir. Jóhanna Dýrun Jónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og ekki hafa fleiri óskað eftir að taka til máls undir þessum dagskrárlið og þá gengið til atkvæðagreiðslu. Borist hefur breytingartillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins við tillögu Viðreisnar gangstéttaviðhald sem borgarstjórn hefur borist og þá gengið til atkvæðagreiðslu þá breytingartillögu. Þau sem samþykkja hana vinsamlegast gefið þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Það breytingartillagan felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokka gegn 10 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og borgarfulltrúa Framsóknar. Borgarfulltrúi Viðreisnar situr hjá við afgreiðslu breytingartillögunnar. Þá breytingartillagan felld og þá gengið til atkvæðagreiðslu málsmeðferðartillögu að vísa tillögu borgarfulltrúa Viðreisnar til meðferðar borgarráðs og þau sem samþykkja það vinsamlegast. Fundarsköp Alexandra Brím gerir stutta athugasemd. Ég vil bara spyrja, heyrði ég rétt að tillöguflytjandi hafi ekki tekið afstöðu til þess hvort þetta breyta tillögunni sinni? Bara, já, ok, sorry, ég bara vildi vera sem ég hefði þetta rétt, sorry. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið við að gera stutta athugasemd fundarstjórn og forseti endurtekur hvernig atkvæðagreiðslan fór breytingartillöguna. Þar sem að 10 borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og borgarfulltrúa Framsóknar flokksins studdu breytingartillöguna en borgarfulltrúi Viðreisnar sat hjá við afgreiðslu málsins og þá gengið til atkvæðagreiðslu málsmeðferðartillögu að vísa tillögu borgarfulltrúa Viðreisnar til meðferðar borgarráðs. Þau sem samþykkja það vinsamlegast gefið þess merki. Þá tillagan samþykkt með öllum greiddum 23 atkvæðum borgarstjórnar. Þá gengið til næsta liðar á útsendri dagskrá sem borgarhönnunarstefna Reykjavíkur, síðari umræða, samanber fyrsta lið fundargerðar borgarstjórnar frá 21. október og fyrsta lið fundargerðar borgarráðs frá 13. nóvember að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins, Viðreisnar og Vinstri grænna og tekur til máls borgarfulltrúan Dóru Björk Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, það eru stór tímamót, mikill heiður og ánægja að fá að vera hér í dag til þess að leggja til að við samþykkjum stefnu þessa stefnu, borgarhönnunarstefnu Reykjavíkur, sem sú fyrsta sinna tegundar og það gaman. En til hvers, sjáðu hvað falleg, það skiptir líka máli. En til hvers? Stefnan sett fram til að huga betur að gæðum í uppbyggingu og þróun borgarinnar, til að efla hér enn frekar lifandi, græna og gefandi borg, þar sem við höldum utanum hvort annað, þar sem borgin býður upp á menningu, stuðlar að félagslegum töfrum, tengir okkur saman, þar sem við hvetjum fólk til að ferðast á vistvænan hátt, bjóðum öll velkomin, þar sem við innleiðum stóra sýn aðalskipulagsins grænt og manneskjuvænt umhverfi í hinu smáa og það skiptir svo ótrúlega miklu máli.
þar sem við nýtum innviði vel, við þéttum byggð, við tryggjum hagkvæma nýtingu lands í takti við alþjóðlegar áherslur sjálfbæra borgarþróun, en það ekki sama hvernig það gert og það svolítið punkturinn hér. Það verður að vera á forsendum íbúana, á forsendum hamingju þeirra og velferðar. Og við viljum læra af því sem hefur heppnast vel en líka af því sem betur hefði mátt fara og út á það gengur þessi stefna. Við viljum líka vera skýr og að borgin vinni vel með uppbyggingaraðilum og að farsælli borg í þágu íbúa og þannig snýst hún líka að bæta gæðin og auka skýrleika á sama tíma, styðja við skilvirkni skipulagsgerðar og þannig getur hún þjónað okkur öllum. Því það ekki sama hvernig við byggjum upp borgina, við verðum að tryggja gæðin. Í stýrihópnum sitja ásamt mér Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, Aðalsteinn Haukur Sverrisson, Líf Magnúsdóttir og Kjartan Magnússon og ég vil enn og aftur þakka þeim kærlega fyrir samstarfið. Það hefur verið skemmtilegt og uppbyggilegt. Ég líka þakklát frábæru fagfólki sem hefur í gegnum þessa vinnu veitt okkur mikinn og góðan stuðning, glætt hugmyndirnar lífi og ber að nefna borgarhönnuðina Rebekku Guðmundsdóttur og Eddu Ívarsdóttur sem hafa haldið utan vinnuna af miklu myndarskap og sömuleiðis Hrönn Valdimarsdóttir, Salome Rósa Þorkelsdóttir og Margrét Lára Baldursdóttir sem hafa einnig starfað með stýrihópnum og veitt honum dyggan stuðning auk frábæra ráðgjafa. Ljósmyndir í stefnunni voru teknar af Birni Pálssyni ljósmyndara og Reykjavíkurborg. Allar teikningar og umbrot stefnunnar eru frá Herborgu Árnadóttur, arkitekt og myndskreiti. Ég vil þakka Félagi íslenskra landslagsarkitekta, Arkitektafélagi Íslands og Híbýlaauði kærlega fyrir rýnina og aðstoðina með að gera stefnuna enn betri. Svo fór stefnan í samráðsgátt, var þar frá 3. október til 23. október og allir þeir aðilar sem upplistaðir eru hér fengu auka hnipp og stefnunni fagnað, talin metnaðarfull og jákvæð en í einhverjum tilfellum óskað eftir að lögð verði áhersla á mælanlega framkvæmd og ábyrgð á innleiðingu stefnunnar að hún skili sér í verkefnunum. Og stýrihópurinn tók afstöðu til álita þó að mörg álita væru nú þegar ávarpuð í stefnunni. En það vantaði kannski meiri skýrleika og það reyndist auðvelt að skerpa nokkrum atriðum í því samhengi. Nú svo komið að innleiðingu stefnunnar og í undirbúningi fyrir innleiðingu stefnunnar verið að vinna að gátlista og hann dregur upp öll mælanleg markmið stefnunnar og skerpir á þeim og í þessum gátlista verður matskvarði þannig að hvert mælanlegt markmið fái ákveðið vægi við skipulagsgerðina til þess að gera þessa stefnu ennþá aðgengilegri og ennþá gagnlegri í praxis. Kynning fyrir starfsfólk skipulagsmála verður notkun stefnunnar fyrir skipulagsgerð. Hún verður þá innleidd og prófuð við þá vinnu. Og við næstu uppfærslu aðalskipulags Reykjavíkur þá stefnt á því að borgarhönnunarstefna verði innleidd sem ein af grundvallarstefnum aðalskipulagsins. Fyrir hvern þessi stefna? Hún fyrir öll þau sem vinna að skipulagi á hönnun, hvort sem það eru lóðarhafar, uppbyggingaraðilar, hönnuðir eða starfsmenn. En hún einnig mikilvæg sem loforð til íbúa þá þætti sem þarf að tryggja þeim við þróun borgarinnar. Á þeirra forsendum, hún fræðir þau mikilvæg atriði sem þarf að huga að við hönnun og skipulag farsælla borgar. Hún fjallar mikilvægi mannlegra hlutfalla og hvernig borgin virkar í augnæð. Mannlegur mælikvarði eða hlutföll vísa til þess að byggingar, götur og opin rýma séu hönnuð með líkama og skynjun manneskjunnar sem viðmið og þannig hvernig byggt umhverfi hannað með þarfir, upplifun og stærð manneskjunnar í huga því þetta snýst jú allt saman þig, elsku borgarbúi, þínar þarfir, þína drauma, þína velferð og vellíðan. Við erum hérna fyrir þig, það hlutverk borgarinnar. Borgarhönnun fræði og fag vegna þess að upplifun okkar af umhverfi okkar ekki tilviljunum háð.
Það eru til viðmið og reglur sem við þekkjum og sem virka til að gera borgina meira aðlaðandi og betri. Svo einfalt er það. Hlutföll skipta máli, svo og uppbrot, formin skipta máli, svo og jarðhæðar og kantsvæði. Gróðurinn skiptir líka máli. Til að tryggja að gróður verði órjúfanlegur hluti byggðar ætlum við að styðjast við 300 regluna. Samkvæmt reglunni ættu allir íbúar borgarinnar geta séð 3 stór tré frá heimili sínu, vinnustað, skóla eða dvalarstað. Það ætti að vera minnst kosti 30% græn þekja í hverju hverfi og ekki lengra en 300 metrar í næsta græna almenningsrými. Við viljum líka vernda eldri tré. Ef fella þarf eldra tré skal gróðursetja 3 í staðinn. Allt þetta er valið af nærgætni og meðvitund getur svo skapað skjól, sól og góð rými, góða borg. Við viljum ekki dauðaveggi og við viljum ekki mikinn skugga. Við viljum ekki djúpa kroppa vegna þess að það getur takmarkað birtumagnið. Við viljum ekki bílakjallara þar sem jarðvegsþyktin gleymist ofan á vegna þess að þar þrífst ekki stingandi strá. Við viljum ekki bara flötök og ekki bara eina tegund af álklæðningu. Við þurfum að vita hvað við viljum ekki, en fyrst og fremst hvað við viljum, sem er fjölbreytni, veggir sem faðma almenningsrýmin og uppbygging sem gefur út í samfélagið, hús sem verða góð heimili, gróður sem gefur okkur gott loft og skjól og nærir andan. Við erum að skapa borg og ég er sannfærð að með þessari stefnu verður borgin okkar enn betri fyrir fólk. Því þetta snýst ekki bara hvernig borgin lítur út heldur fyrst og fremst hvernig hún lætur okkur líða. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá er borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti borgarstjórn. Það er svo margt sem að býr til borg. Það er ekki bara það sem maður sér, heldur líka hvernig maður líður, rétt eins og er á þessari fallegu mynd sem var nú tekin niður. Hvernig við mætum öðru fólki og hvernig við komumst á milli staða og hvernig við upplifum tímann og árstíðirnar og loftslagið og samfélagsandan og bara stundum er það líka bara hljóðin sem við heyrum. Allt þetta er auðvitað borg sem við erum að fá þann heiður að fá að taka þátt í að móta, en auðvitað mótar okkur líka. Og þess vegna hef ég verið mjög fylgjandi því alla tíð að gera svona borgarhönnunarstefnu. Einhverjum finnst stefnur ekki þarfar. Ég held að þessi stefna sé með þörf. Hún setur svolítið skýrt fram hvernig við sjáum fyrir okkur borgin okkar þróast og við erum að reyna að ná utan það hvað þýðir í rauninni að búa svona mörg á einum stað. Við erum ólík, deilum rýminu á milli húsa sem að tekur utan daglega lífið okkar, en við þurfum líka öll að geta fundið okkur stað, fundið okkur heimili. Og í okkar einstöku borg, því Reykjavík er þetta einstök, hún á náttúrulega sérstakann karakter sem okkur þykir öllum vænt um. Hún er ekki stór, hún er ekki risavaxin, hún er heldur ekkert rosalega lítil, svona við horfum á margar borgir, en hún er mjög fjölbreytt og með mjög margar svona ólíka raddir og ólíka þarfir og við þurfum einhvern veginn að geta mætt þessu öllur saman. Og við erum með ólík hverfi og þau geta mætt fólki sem hefur mismunandi þarfir. Sumir vilja verið búið friðsæld og ró og í nálægð við náttúruna og aðrir vilja búa þar sem er þétt og meiri hraði og meira mannlíf. Sumir eru að treysta á bílinn, aðrir vilja það alls ekki, vilja komast á milli staða með allt hætti, en við viljum einhvern veginn eiga borg sem býður upp á allt þetta, en býður líka upp á styðjandi og gott umhverfi sem bætir líðan okkar. Þannig að þarna erum við komið svona ákveðna brú á milli íbúanna í borginni sem ætti að hjálpa okkur aðeins að efla skilningin okkar á, hvernig við getum styrkt samfélagið heild.
Og þetta ætti líka að vera að gefa þá í rauninni þeim sem að byggja upp með okkur í borginni svolítið skýrari leiðbeiningar hvað það sem að Reykjavíkurborgar hugsa. Kannski getur það fækkað bæði símtölum og tölvupóstum þegar skilyrðin verða svona nokkuð skýrari. Mér langaði að fá að þakka þeim sem að stóðu að þessu, bæði stjórnmálafólkinu, Dóru Björt Guðjónsdóttir sem var formaður í stýrihópnum og öllum starfsmönnum sem hafa komið að þessu, sem eru fjölmargir, og öllum þeim sem tóku þátt í að móta borgarhönnunarstefnuna. Líka, ég veit að það eru margir sem að hafa kynnt sér hana, við höfum fundum hana fyrir uppbyggingaraðila og marga aðri fundi. Þetta eru auðvitað mikilvægt að við séum svolítið sammála hvert við erum að stefna og við viljum með þessari stefnu taka svolítið mið af öllum þessum mismunandi þáttum og bara hugsa svolítið opið og setja það á blað hvernig við viljum að borgin okkar haldi áfram að þróast, því að Reykjavík að vaxa og hún mun halda áfram að vaxa og það eru alls konar tæknibreytingar, samfélagsbreytingar, það eru loftslagsbreytingar, það eru alls konar hlutir sem að eftir að kalla á ný svör og auðvitað á þessi borgarhönnunarstefna eflaust einhvern tímann eftir að breytast, en núna með tíma og menningu, en núna þá finnst mér hún ansi býsna vel heppnuð og ég er bara mjög stolt af þessu fyrir okkar hönd að geta sett niður á blað svona metnaðarfulla, fallega stefnu og óska bara borgarbúum og okkur öllum til hamingju með hana. Þetta er stefna sem að ég sé þannig að við erum að setja íbúana í fyrsta sæti og erum að leggja grunninn að betri borg fyrir okkur öll. Borgarstjóri hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúin Alessandra Brím. Forseti og borgarstjórn og góðir áheyrendur. Ég hef áður rætt hér í þessu samhengi þá ábyrgð sem þeim forréttindum að taka þátt í að móta framtíð Reykjavíkur fylgir. Og það gerist með ýmsum hætti. Allt sem við gerum í lífinu hefur einhver áhrif á framtíðina, en við í þessum sal getum haft mjög bein og afdráttarlaus áhrif á það hvernig framtíðin í Reykjavík kemur til með að líta út. Og það er ábyrgð sem við þurfum að taka alvarlega. Nýleg dæmi hafa sýnt okkur að við höfum ekki alltaf haft nægilega skýr verkfæri að grípa inn í þegar að til dæmis uppbyggingaraðilar vilja reisa hús sem allt nærumhverfið er sammála að sé lítið af. Við getum vissulega samþykkt eða synjað deiliskipulagi og við getum haft áhrif á útgáfu byggingarheimilda sem þarf að vera í samræmi við deiliskipulag, en stundum eru til eldri deiliskipulög sem eru einhverjar glufur í eða einhverjum yfirsést eitthvað og þá er ekki gott að hafa ekkert til þess að benda á það hvernig borgin eigi að vera. Ég held að þetta sé mikilvægt verkfæri í þá vegferð. Stundum, og þetta er ákveðin þumalputtaregla, er talað það þegar maður er í innkaupum eða framkvæmdum að þá sé til ákveðið val milli þriggja mismunandi áherslna. Það er hraði, gæði og verð. Í sinni einföldustu mynd þá má segja að yfirleitt sé hægt að velja að forgangsraða tveimur af þessum atriðum. Ef þú vilt fá eitthvað hratt og ódýrt, þá er það sennilega ekki mjög gott. Ef þú vilt eitthvað gott og ódýrt, það er kannski hægt, en þú getur þurft að bíða lengi eftir góðu tilboði eða fara og smíða það sjálfur eða sjálf. Og ef þú vilt eitthvað hratt og í miklum gæðum, þá er sennilegt að það muni kosta þig. Það er bara svona þumalputtaregla. Þetta er ekki alfarið svoleiðis. Það valin er ekki alltaf af eða á. En við sjáum að á síðustu árum í Reykjavík hefur þörfin fyrir meira húsnæði verið mikil. Það kallar á að byggt verði hratt, en húsnæðisverði líka of hátt. Það kallar á að við viljum finna leiðir til að gera þetta með ódýrari hætti. Og þessir þættir skapa töluverða hættu á því að gæðin gefi eftir á móti. Ef þetta á að vera hratt og þetta á að vera ódýrt, þá er sennilegt að það séu gæðin sem séu látin gefa sig. Ljótar kassalaga byggingar, lítið ekkert gert fyrir útlit eða mannvist á lóðum eða græna þekju, lítið gert til að koma öllum út til skuggavarp og bara alls konar sjónarmið sem að þarf að taka tillit til að undirbyggja það að fólki líði vel þar sem það býr.
Klassíska dæmið þetta eru stórar blokkir í massavís í austantjaldslöndum, svokallaðar sovjetblokkir, og þær leysa vissulega vandann sem skortur á húsnæði, en þær eru ekki fallegar, hvorki fyrir íbúan né fyrir fólk sem á þessar blokkir sem umhverfi sitt. Tillagan sem við erum að ræða hérna í dag snýst að tryggja það að við missum ekki gæðin í borginni alveg frá okkur. Að passa upp á það að þó við byggjum meira og þó við byggjum hratt og reynum að halda veðrinu í skefjum, þá gefur það ekki heimild til þess að gæðin hrynji niður í gólf. Það þarf ekkert endilega í þessu tilfelli að kosta hærra verð eða meiri tíma. Þetta nefnilega bara þumalputtaregla, hún ekki algild. Það ákveðin slagi í kerfinu sem hægt að sækja í. Til dæmis það þannig í dag að hugmyndir geta farið fram og tilbaka í deiliskipulagsferlinu þar sem uppbyggingaraðilar reyna að koma sínum hugmyndum áfram í gegnum samþykkt hjá sérfræðingum og hjá stjórnmálamönnum, og því hafnað og það nei, gerir meira svona og þeir senda tilbaka hvað með þetta og kannski ekki fólk að tala í kross og þetta getur farið margar umferðir. Og þetta eyðir tíma, þetta eyðir peningum. Væntingar eru mismunandi og það getur skipt máli bara hver að afgreiða eða hver í meirihluta eða bara jafnvel hver mætir á hvaða fund. Það ekki gott. Þess vegna viljum við að væntingin sé alveg skýr fyrirfram. Að það sé bara að vita til hvers ætlast. Aðilar á markaði geta bara byggt sína tillögur á því fyrirfram og velkjast ekki neinum vafa það hvað þau þurfa að passa upp á. Það sparar þetta þeim bæði tíma og erfiði og þar með peninga. Við getum nefnilega að passa upp á þetta þrátt fyrir þessa þumalputtareglu sem ég nefndi hérna áðan. Okkur fjölgar hratt, hraðar en áhorfðist, og það mun vera þörf á töluverðri uppbyggingu þó nokkurt skeið í viðbót. Jafnvel þó að það hægi á skyndilega þá bara uppsöfnuð þörf töluverð ennþá. Það skiptir máli að við klárum að afgreiða þetta sem fyrst, til þess að girða okkur gegn því að þessi mikla uppbygging sem að eiga sér stað og mun eiga sér stað geti farið út af sporinu með þeim hætti að við þurfum að skammast okkar fyrir hana. Það gildir reyndar í raun hvort sem við ætlum að þétta byggð eða dreifinni. Ég myndi segja að þetta sé enn mikilvægari varnagli þegar byggð þéttuð, en það engin vafi á því að þetta líka mikilvægt sjónarmið þó svo að það væri tekin ákvörðun að kúvenda og fara í dreifingu. Ég myndi kalla það óheillaspor en það ætti samt að tryggja gæði þeirrar byggðar. Ef við höfum borgarhönnunarstefnu, þá það líka skýr staður þar sem hægt að uppfæra þessa sýn, ef hún breytist með breyttum tímum eða breyttum pólitískum aðstæðum. Þetta ekki auka skriffinnska sem að flækir. Þvert á móti þetta dæmi það sem við getum dregið fram undirliggjandi kröfur og flækjustig, komið því upp á yfirborðið og gert samskiptin skýrari og einfaldari í stað þess að menn séu einhvern veginn að takast á við það fram og tilbaka eftir á. Það dregur úr því að það séu mismunandi svör eftir hver sé afgreiða eða hvað í gangi, og þó að það sé kannski ekki mjög algengt, þá kemur það fyrir og það á ekki að vera þannig. Það líka mikilvægt, eins og ég segi, að hafa skýrt tól til að grípa inn í þegar það ljóst að það stefni í eitthvað slæmt. Til dæmis bara þegar það gerist að tæknilega hægt að byggja eitthvað miklu stærra og groddaralega og grænna heldur en fyrir sig var þegar deiliskipulagið var samþykkt. Þá hefði kannski stundum verið gott að hafa borgarhönnunarstefnu til þess að vísa í. Þetta snýst ekki það að handstýra hönnunir í smáatriði, bara að tryggja ákveðin lágmarksgæði í allri uppbyggingu, ákveðin gátlisti af atriðum sem geta gleymst ef það unnið upp á nýtt í hverju samtali, sem þá líka hægt að uppfæra þegar það kemur eitthvað nýtt í ljós sem það þarf að hafa í huga, eða breyta ef það kemur í ljós að eitthvað var illa úthugsað. Þetta bara ákveðin staður þar sem þessu haldið til haga, í samræmi við bestu þekkingu hverju sinni. Uppbyggingin á síðustu áratugum, að því okkur hefur verið að fjölga hratt, hún hefur verið mikil, og þó svo uppbyggingin á síðustu áratugum hafi oft bara gengið mjög vel, þá hafa líka verið gerð mistök, til dæmis í því hvernig ekki var hugað nægilega vel að félagslegri dreifingu í sumum af eldri hverfum eða efri byggðum. Og það önnur dæmi nær okkur í tíma þar sem voru hlutir sem gleymdust eða hefði þetta hugsað betur út í. Það nefnilega ekki svo gífurlega langt síðan Reykjavík varð í alvörunni borg og hætti að vera ofvaxinn bær. Og þetta hluti af því, þessi borgarhönnunarstefna bara hluti af okkar ferli að læra hvernig við pössum upp á það að við séum alvöru borg. Að við pössum upp á það sem að borg þarf að passa upp á þegar hún vex.
Með þessum hætti þá gefum við bæði okkar sérfræðingum og uppbyggingaraðilum skýr skilaboð það hverjar væntingar okkar séu til uppbyggingar. Þess vegna þessi stefna tímamót í framtíðar uppbyggingu Reykjavíkur. Hún gífurlega vel unnin af góðum hóp borgarfulltrúa með góðri ráðgjöf frá sérfræðingum, bæði okkar eigin og utanaðkomandi, og ég vil bara hrósa ykkur öllum fyrir þessa vinnu sem að henni komu. Þetta til fyrirmyndar. Hrósa ykkur innilega, og svo vil ég bara óska Reykvíkingum öllum til hamingju með það að hafa fengið þessa borgarhönnunarstefnu. Það svona sem við tryggjum það að framtíð borgarinnar sé mannleg. Það svona sem við tryggjum að Reykjavík framtíðarinnar sé falleg, og það svona sem við tryggjum að það verði áfram gott að búa hérna. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil þakka fyrir gott samstarf í stýrihópnum borgarhönnunarstefnuna og verð að segja, ég taldi mig nú í dekkaðan skipulagsmál en ég lærði mjög mikið á þessari vinnu og við ætlum að samþykkja þessa stefnu og það er alveg rétt sem hefur verið sagt hér, þetta eru svona mjög kannski almennar leiðbeiningar það hvernig á að hanna hverfi og það er ekki síst byggt á þeim mistökum sem gerð hafa verið og þegar maður lítur við þessa stefnu og fyrir við nýjustu hverfi borgarinnar þá sér maður að það hefur við hönnun þeirra verið vikið í allt og mörgum tilvikum og mikið frá þessu sem menn kalla best practice og menn hafa lagt sér fram í að skrifa þessa stefnu að safna þarna saman svona bestu aðferðinum eins og hvernig þetta hafa en maður þarf ekki að virða lengi fyrir sér til dæmis byggingar í Vogabyggð eða Hlíðarenda þó að það séu góð hverfi þá sér maður að það er ýmislegt sem kom ekki alveg heim og saman við andan í stefnunni en margt í þessu er bara það sem er mjög æskilegt að hafa í öllum hverfum og eins og Dóra Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi benti á til dæmis þessa 300 stefna alþjóðleg mjög skemmtileg og ég bara bind vonir við að það verði hægt að nýta þessa stefnu til þess að gera byggðina skemmtilegri. Það má jafnvel hafa hann til hliðsjónar þegar það er verið að gera upp gömul hverfi og endur hana þau. Mér dettur til dæmis í hug mál sem er í gangi núna og ég hef aðeins vitnað til þá í þessa stefnu. Það eru hugmyndir að byggja, að þétta byggð og vera með uppbyggingu á svokölluðu Gunnarstúni við Laugarásveg. Túni fyrir neðan Gunnarshús sem tilheyrði einu sinni Gunnarshúsi og erfingjar afkomendur Gunnars Gunnarssonar og Gunnars stofnun lítur svo á að það hafi verið samkomulagi í gildum að það erði aldrei byggt að þessu túni og þar teljum við að það væri gott að halda í túni enda það vinsælt leiksvæði barna og skíðabrekka en það eru áform uppbyggingu en í þessari stefnu þá meðal annars fjallað það að það sé æskilegt að hafa svo kallaða inngarða eða garði í hverfum. Það er að segja lítil græn svæði í hverfum og þannig svæði hafa vaxandi skilning og viðurkenningu. Það er náttúrulega mörg svona græn svæði í borgin sem hafa verið tekin undir byggingar en nú erlendis til dæmis í Kaupmannahöfn reynt að halda þessi svæði því að þau eru talin gefa viðkomandi hverfi mikið gildi, lítið grænt svæði inn í hverfinu. Jafnvel þó að almenningsgarður sé ekki langt undan eins og í Laugardalnum. Nú, auðvitað getur maður ekki verið alveg sammála öllu sem þarna stendur, en þetta er ekki regla, þetta er svona viðmiðanir, bara eins og setningin samsíða bílastæði í götum.
Við vitum að þetta svo sem ekki raunin og getur verið erfitt að framfylgja ef við ætlum að útvega íbúum næg bílastæði, en þetta allt haft bara hér til viðmiðunar og auðvitað verður kannski aldrei svo að öll hverfi verða hönnuð nákvæmlega í samræmi við allt sem stendur í stefnunni. Ég held að margt í henni geti bara gefið arkitektum og hönnuðum góðar hugmyndir þessa svona bestu aðferðir, hvernig þeir eiga að hanna og það skilir sér í betri hverfum fyrir íbúa Reykjavíkur. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt, ekki á fleiri óska eftir að taka til máls í þessari umræðu. Vill frummælandi málsins loka máli? Óska eftir því? Það er ekki. Og þá göngu... Allt hér og allt er sagt. Allt komið fram. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu og það vantar fólk í salinn. Það vantar 3 fulltrúa, 4 fulltrúa, og þá salurinn fullmannaður og við göngum til atkvæðagreiðslu lið 6 á útsendri dagskrá. Það er borgarhönnunarstefna Reykjavíkur, síðari umræða, samanber 1. lið fundargerðar frá 21. október og 1. lið fundargerðar borgarráðs frá 13. nóvember að beiðni borgarfulltrúar Samfylkingarinnar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Viðreisnar, Flokks fólksins og Vinstri grænna. Og þeir sem eru samþykkir þeirri tillögu vinsamlegast gefi þessi merki. Og það vinsamlegast gefi þessi merki, borgarfulltrúar tilbúna og það er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum borgarstjórnar. Og þá leggur forseti til að lið 7, 9 og 10 verði frestað. Og er það frestað ef einhver hefur andmælum við því? Er það óska eftir atkvæðagreiðslu frestun? Ok. Og þá göngum við til atkvæðagreiðslu frestun á máli 7. Vinsamlegast fylgist með. Það er greitt atkvæði frestun á máli 7 útsendri dagskrá. Það er umræða deiliskipulag á Birkimel 1. Ég bið borgarfulltrúa að tjá sig ekki í þessum sal nema með leyfi forseta. Já, takk fyrir. Og við göngum til atkvæðagreiðslu frestun á lið 7 á útsendri dagskrá. Það er umræða deiliskipulag Birkimels að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Þeir sem eru samþykkir þeirri frestun vinsamlegast gefi þessi merki. Og það eru fulltrúar meirihlutans, þeir sem að móti kunna að vera, og það eru fulltrúar Sjálfstæðisflokksins og Viðreisn og Framsókn sitja hjá. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu frestun á lið 9 útsendri dagskrá. Það er umræða stöðu húsnæðismála, skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Þeir sem eru samþykkir þeirri frestun vinsamlegast gefi þessi merki. Og það eru borgarfulltrúar meirihlutans, þeir sem að móti kunna að vera, það eru borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og hjáseta hjá Viðreisn og Framsókn. Og þá göngum við til atkvæðagreiðslu frestun lið númer 10 á útsendri dagskrá. Það er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins hverfis lögreglustöð í Breiðholti og þeir sem eru samþykkir því að fresta því máli vinsamlegast gefi þess merki. Og það eru borgarfulltrúar meirihlutans og þeir sem að móti kunna að vera, og það eru fulltrúar Viðreisnar og Sjálfstæðisflokksins og Framsókn situr hjá. Og þá ætlum við að fara í forsetaskipti. Hún var með, já.
Þá gengið til dagskrárliðar númer 11 þar sem kosning í almannavarnanefnd. Lagt til að Dóra Björk Guðjónsdóttir taki sæti Lífar Magnúsdóttur í almannavarnanefnd. Skoðast það samþykkt ef enginn mótmælir. Þá það samþykkt. Þá gengið til atkvæðagreiðslu kosningu í forsætisnefnd og þar lagt til að Líf Magnúsdóttir taki sæti varamanns í forsætisnefnd. Skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir við andmælum. Það telst samþykkt. Þá það kosning í heilbrigðisnefnd. Lagt til að Björn Gíslason taki sæti Söndru Hlífar og Karis í heilbrigðisnefnd. Skoðast það samþykkt ef enginn mótmælir. 2 borgarfulltrúar mótmæla því. Göngum við til atkvæðagreiðslu þennan lið. Kosning í heilbrigðisnefnd. Lagt til að Björn Gíslason taki sæti Söndru Hlífar og Karis í heilbrigðisnefnd. Þau sem samþykkja vinsamlega skipið þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Þetta samþykkt með gegn 3 mótatkvæðum. Þá gengið til atkvæðagreiðslu kosningu í innkaup- og framkvæmdaráð. Lagt til að Sandra Hlíf og Karis taki sæti Björns Gíslasonar í innkaup- og framkvæmdaráði. Skoðast það samþykkt ef enginn mótmælir. Þá skoðast það samþykkt. Þá það kosning skrifara borgarstjórnar. Lagt til að Andrea Helgadóttir verði skrifari í stað Helgu Þórðardóttir. Skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir við andmælum. Þá skoðast það samþykkt. Þá gengið til 16. liðar á útsendri dagskrá sem fundargerð borgarráðs frá 6. nóvember og þar þarf að samþykkja sérstaklega 13. lið sem heimild til að hefja verkefni framþróun og fjölbreytni á Reykjavík en að ræða leiðrétt fundargögn og þar undir einnig fundargerð borgarráðs frá 13. nóvember og ef að borgarfulltrúar óska eftir að taka til máls þá óska eftir að þeir taki skýrt til kynna undir hvaða fundargerð verið að ræða og undir hvaða lið fundargerðarinnar. Orðið laust ef að borgarfulltrúar vilja tjá sig. Svo ekki gengið til atkvæðagreiðslu 13. lið heimild til að hefja verkefnið framþróun og fjölbreytni á Reykjavík.is. Þau sem samþykkja vantar einhvern í salnum. Augnablik. Þau sem samþykkja 13. lið heimild til að hefja verkefni framþróun og fjölbreytni á Reykjavík.is. Vinsamlega skipið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan samþykkt með 12 greiddum atkvæðum samstarfsflokkanna gegn 6 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá göngum við til 17. liðar á útsendri dagskrá. Þar undir fundargerð forsætisnefndar frá 14. nóvember, fundargerð mannréttindaráðs frá 7. nóvember, fundargerð menningar og íþróttaráðs frá 31. október, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 10. nóvember, fundargerð stafrænsráðs frá 12. nóvember og forseti bendir á að þar mun þurfa að fresta framlagningu fundargerðar þar sem lagfæringar þurfa að eiga sér stað á fundargerð og þar undir 17. liðir einnig fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 5. og 12. nóvember og fundargerð velferðarráðs frá 5. nóvember. Athygli vakin á því að fundargerð stafræns ráðs frá 12. nóvember mun ekki vera til umfjöllunar hér og lítur svo á borgarfulltrúa forseti á að það sé samþykkt. Þá gengið til umræðu fundargerðir forsætisnefndar og forseti þarf að sjá hver óskaði fyrstur eftir orðinu. Tekur þá til máls borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég kveð mér fyrst hljóðs undir fundargerð menningar og íþróttaráðs frá 31. október. Á þessum fundi var fjallað allmikið framkvæmdir á Vesturbæjarlaug og hvernig þær hafa gengið eða réttar sagt ekki gengið. Við fengum ágætis upplýsingar málið en á fundinum þá lögðum við sjálfstæðismenn ásamt Framsóknarflokknum
ítarlega fyrirspurn þar sem óskað er eftir greinargerð framkvæmdir við sundlauga Reykjavíkurborgar almennt á árinu, trónir kannski hæst Vesturbæjarlögin og kostnaður og hvaða ágallar hefðu orðið á viðgerðum og hvað þær hafi kostað borgina. Nú í fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 5. nóvember þar var lögð fram ljósvistastefna við Sjálfstæðismenn bentum á að hún hefur verið núna í vinnslu í 12 ár þessi ljósvistastefna með mikilli fyrirhöfn og erfnum tilkostnaði. Við bentum á að brýnasta málið í ljósvistastefnu borgarinnar væri að bæta viðhald götulampa í borginni sem er mjög ábótavant. Einnig lýstum við yfir áhyggjum undir 3. lið fundargerðarinnar yfir áformum borgarstjóra sem staðfest voru í borgarráði uppbyggingu allt að 4.000 íbúða á reit M22 í Úlfarsárdal. Þetta hingað til hefur reiturinn verið talin rúma 2.000 íbúðir með við núverandi þéttleiki nærliggjandi byggð og við lýsum við miklum áhyggjur af því að það verði ekki tryggð nægileg félagsleg blöndun í þessu hverfi. Og það er ekki bara við sem höfum áhyggjur af þessu borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, heldur líka hefur komið fram í íbúum að þeir hafa líka áhyggjur og þarna má kappið ekki bera fegurðina ofurliði og mikilvægt að byggja þessi hverfi upp að metnaði og í samræmi við borgarhönnunarstefnuna en ekki hugsa að hafa sem mestan þéttleika þar eins og í sumum öðrum hverfum og tryggja líka félagslega blöndun. Nú í fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 12. nóvember þá gerist ýmislegt undir 8. lið. Þá hafnaði vinstri meirihlutinn tillögu okkar Sjálfstæðismanna að það færi fram áhættumat vegna fyrirhugaða Fossvogsbrúar. Jafnvel þó fræðimenn hafi tjáð sig máli og telji æskilegt að slíkt áhættumat færi fram áður en það verður byrjað að smíða brúna en ekki eftir á. Einnig undir 10. lið felldi meirihlutinn Samfylkingar, Pírata, Vinstri grænna og Sósíalistaflokksins tillögu okkar að það verði farið í götubreytingar við gatnamót Víkurvegar, Þúsaldar og Reynisandsvegar. Þessi tillaga var felld án nokkurra skýringa þrátt fyrir að íbúar í Grafarholti og Úlfarsárdal hafi árum saman óskað eftir að það verði gerðar úrbætur á gatnamótunum og það meira að segja hugmyndir úrbætur eru til. Þau voru upphaflega hönnuð með það að þau eru öðruvísi og árum saman hefur verið sagt að málið sé í skoðun hjá Vegagerðinni Reykjavíkurborg en það engin sýnileg framvinda og það að meirihlutinn skuli fella þessa tillögu frá okkur án skýringa það sýnir að hann hefur engan áhuga á að bæta þessi gatnamót eða almennt aðkomu að Grafarholti og Úlfarsárdal. Líka undir 12. lið felldi meirihlutinn tillögu okkar að fara í úrbætur við gönguþverjun við Hamrastekki í Breiðholti. Þessi tillaga var líka bara felld án skýringa og sem slæmt því að þetta slysastæður, þarna var slys í sumar og þarna hefur áður orðið slys og því þarf að fara í úrbætur á þessum gatnamótum og tillaga okkar fól í sér að það er skoðað en eins og ég segi, vinstri meirihlutinn felldi þá tillögu. Einnig tillögu varðandi að bæta umferðarskipulag við Dalhús sem núverandi skipulag veldur nágrönnum eða íbúum þarna ónæði. Sú tillaga var líka felld. Líka tillaga að laga mjög litla og einfalda slysagildru við Skeljanes þar sem hafa orðið slys. Lítið mál að bæta úr því. Það getur ekki verið kostnaður sem ástæða fyrir því að þessi tillaga var ekki samþykkt. Þessi tillaga var líka felld með 4 atkvæðum fulltrúa Samfylkingar, Pírata, Vinstri grænna og Sósíalistaflokksins. Allt sjálfsagðar tillögur sem kostaði lítið að bæta. Nú, og svo var að lokum þarna lögðu við fram tillögu undir 18. lið að það er ráðist í víðtækar viðgerðir á götulömpum í miðbænum til að tryggja viðunandi götulýsingu. Henni hefur mjög ábótavant og ég hvet borgarfulltrúa til að kynna sér málið. En ég verð þó að segja það að samdægurs var brugðist við því að eftir hádegi þennan dag eftir fundinn þá var mér sagt að það hefði verið kallar og viðgerðarflokkur sem ætti að hefja vinnu við þetta strax sama dag, það er að segja á miðvikudaginn og ætti að vera í gangi út vikuna og ég hef aðeins, þegar ég átt leiðinni í miðbæ núna hef ég aðeins skoðað þetta
og ég vil þakka fyrir snörp viðbrögð vegna þess að ástandið orðið miklu betra. Það búið að gera við marga götulampa sem voru úti. Og þetta fáránlegt að borgarfulltrúar skuli þurfa að flytja tillögur að það þurfa að laga götulampan og skoða nýja perur í, en svona það og borgarfulltrúar góðir. Horfið hérna út á hornið sem næst okkur, horn Tjarnargötu og Vonarstrætis. Þar eru 2 ljósastaurar á horninu. Þeir eru báðir óvirkir. Við horfum bara á þetta hérna út um gluggann. Og annar ljósastaurinn, hann hefur verið óvirkur árum saman. Þannig að við höfum bara hérna fyrir framan okkur út um stóra glugga, höfum við talað dæmi það að það verður að bæta vinnubrögðin að þessu leyti og hafa eftirlit með því að það sé skipt peru eða lampinn lagaður þegar hann bilar eða bara slokknar á perunni. Borgarfulltrúar góðir, kveikjum á perunni. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sinni. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita ansvar. Skúli Helgason. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Ég ætla að bregðast aðeins við því sem kom fram í máli Kjartans Magnússonar borgarfulltrúa varðandi sundlaugarnar okkar og viðgerðir og endurbætur sem hafa farið fram á þeim. Sannarlega tilefni til að rýna vel það sem ekki hefur gengið vel á árinu í þeim framkvæmdum. Vesturbæjarlaugin líklega og örugglega versta dæmið það sem til viðbótar við óvenju langa lokun, þar sem var ráðist í ýmiss konar endurbætur og viðhald, þá þurfti að loka laugin í 3-gang þar á eftir til þess að endurtaka hluta af þeim framkvæmdur sem hafi verið farið í, aðallega málningaverkefni en reynda fleira líka. Og við lögðum fram tillögum það í samstarfsflokkunum í borgarráði 16. október að það færi fram sérstök úttekt á þessum framkvæmdum við Vesturbæjarlaugin og hún var samþykkt samhljóða og komin í sitt ferli. Við lögðum áherslu, við fengum fulltrúa frá deild viðhaldsfasteirna hjá Yrkinu til þess að útskýra fyrir okkur þetta ferli í menningar- og íþróttaráði á umræddum fundi og skerptum sérstaklega á því að mikilvægt væri að skerpa á eftirliti með slíkum framkvæmdum, gæðastjórnun og ekki síst hvort gera þurfi breytingar á innkaupareglum til að koma í veg fyrir endurteknar atburðarásir af þessu tagi. Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svarar það ansvari borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti góðir borgarfulltrúar, ég þakka ansvarið og tek undir með Skúla Þór Helgasyni að það þurfi að skoða þessi mál mjög vel og það gerðum við svo sannarlega á þessum fundi sem vitnað í. Og það bara mikilvægt að við fylgjum þessu máli vel eftir og svolítið vandamálstundum í borgarkerfinu, það bera svo margir ábyrgð að á endanum ber engin ábyrgð og það þarf að skilgreina hver ber ábyrgðina og auðvitað á endanum berum við náttúrulega borgarfulltrúar ábyrgð og stundu þegar það gengur illa þá vill meirihlutin koma ábyrgðin yfir á minnihlutann sem ég skil mjög vel. Þannig að ég skal bara taka á mig ábyrgðin í þessu máli á endanum og vera þá að launum kaffarður eins og Núris konungur forðum þegar hann klúðraði. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari. Veitir það ansvar öðru sinni, borgarfulltrúin Skúli Helgason. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég bara þakka fyrir mjög áhugaverða hugmynd frá Kjartani Magnússoni og biðja hann endilega að bjóða kollegum sínum í borgarstjórn að vera viðstaddir þennan viðburð. Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Telst það ansvarum lokið undir þessa ræðu og þá ekki fleiri sem hafa óskað eftir að taka til máls og þá gengið til atkvæða. Já, afsakið, borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson tekur til máls. Þessi klukka rétt. Forseti ágæta borgarstjórn, ég kem hérna undir fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 10. nóvember, 11. dagskrárlið.
Þar að finna svar starfslokasamninga við stjórnendur skóla og frístundasviðs og í svarinu að finna töflu sem lýsir því að á 10 ára tímabili, eða rétt rúmlega svo, hafi borgin greitt 370 milljónir í starfslokasamninga. Þegar taflan skoðuð þá eru sumir þessi starfslokasamningar alltaf í 22 mánuðir. Einn nýlegur bara á síðasta ári var 19 mánuðir, annar 15 mánuðir. Þetta viðbótarsvar við svar sem barst eftir eins árs bið í maí 2025. Þá fengum við svar við fyrirspurn og þetta svar sem liggur núna fyrir frá því á fundunum 10. nóvember, þá hafa bæst við 2 starfslokasamningar og hafa þeir kosta borgina næstu því 50 milljónir króna. Í þessu samhengi, þegar þessar tölur eru settar í eitthvað samhengi, þá var sambærileg fyrirspurn borin fram í velferðarráði í vor og svarið var birt í fundargerð 1. október og mannauðsstjóri velferðarsviðs kom þar fram og að mínu mati eru bæði skýringar við þá starfslokasamninga, fjárhæðirnar og lengd samningana mun eðlilegri en hefur tíðkast á skóla- og frístundasviði. Þar hafa samningarnir verið 8 talsins og kostað 75 milljónir og 2 samningar hafa verið 12 mánuðir. Þessar tölur gefa til kynna að í sögulegu samhengi hafi verið til staðar stjórnunarvandi á skóla- og frístundasviði. Þar sem of oft hefur verið gripið til þessa úrræðis að semja starfslok við stjórnendur og gera við á dýra starfslokasamninga miðað við hvað gengur og gerist bæði á hinum almenna vinnumarkaði og hjá hinu opinbera. Það eru svona hlutir sem eru mjög mikilvægir í rekstri allra fyrirtækja og meðal annars borgarinnar og það ekki hægt að sætta sig við að úrræði af þessu tagi sé notað svona ótæpilega. Þetta kostar. Maður getur skilið, sem sagt, þegar þessi svör eru borin saman, sérstaklega þegar bera saman skóla- og frístundasvið og svo velferðarsvið hins vegar, að það horfði til undantekninga að þetta varðaði eitthvað hagsmunamat eða erfiðleika hjá stjórnandunum á velferðarsviði og miklu betri rök færð fyrir af hverju þessi leið var farin þar að mínu mati. En mun algengara að það væri bara svo mikil vandræði við stjórnun á skóla- og frístundasviði að þetta var talin affarasæl lausn. Það vekur líka tortryggni okkar sem erum í skóla- og frístundaráði fyrir hönd Sjálfstæðisflokksins að upphaflega fyrirspurnin að tók ár að fá svar við henni. 1 ár. Og ég held að eitt af því sem þarf að gerast í vor, í kosningunum í vor, að það séu til flokkar hér í borgarstjórn sem vilji taka rekstur borgarinnar föstum tökum, sýni skilaboð hver sé forgangsröðunin og að það sé bara alltaf því hreinsað aðeins til. Þessi starfshættir eru ekki í lagi. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og þá tekur til máls borgarfulltrúin Sara Björk Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, mig langaði að taka til máls undir fundargerð velferðarráðs frá 5. nóvember síðastliðnum
og vekja athygli borgarfulltrúa á kynningu sem ráðið fékk á niðurstöðum rannsóknar Félagsvísindastofnunar Háskóla Íslands á reynslu og aðstæðum kvenna á örorkulífeyri. Hvet fulltrúana til þess að kynna sér þessa kynningu og þessa skýrslu, því hún er sláandi. Mig langar að lesa bókun meirihlutans ásamt Framsóknarflokknum og bókunin gefur til kynna umfang og eðli þessara rannsóknar. Fulltrúar þakka fyrir kynningu og niðurstöðum rannsóknar Félagsvísindastofnunar reynslu og aðstæður kvenna sem fá greiddan örorkulífeyri. Skýrslan var unnin að beiðni Tryggingastofnunar ríkisins en að rannsókninni standa auk TR, Félags- og húsnæðismálaráðuneytið, Velferðarvaktin og Vinnueftirlitið. Niðurstöðurnar varpa skýru ljósi á félagslegar, efnahagslegar og heilsutengdar aðstæður þess hóps sem hefur langa hríð verið meirihluta þeirra sem eru með örorku á Íslandi. Vakin athygli á að aðstæður kvenna á örorku eru mótaðar af samverkandi þáttum en þær eru líklegri til þess að sinna líkamlega slítandi störfum, bera oftar ábyrgð á ólaunuðum umönnunarstörfum barna og annarra, detta oftar út af vinnumarkaði vegna veikinda, hafa áfallasögu og eru líklegri til þess að hafa verið beittar ofbeldi. Það er mikilvægt að vanmeta ekki afleiðingar ofbeldis og áfalla sem álagsorsök í lífi kvenna með örorku. Það er samfélagslegt verkefni hins opinbera atvinnulífsins, menntastofnana og heilbrigðiskerfisins að reyna eftir mætti að ná utan orsakir örorku, grípa inn fyrr með fyrirbyggjandi hætti með aðgerðum til að taka mið af félagslegum, efnahagslegum aðstöðum og stöðu kynja. Ég hvet borgarfulltrúa til þess að kynna sér þessa skýrslu því að þetta á við okkur öll. Takk. Sara Björk Sigurðardóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Ekki eru fleiri sem hafa óskað eftir að taka til máls og forseti minnir á að lesa þær bókanir sem eftir á að lesa. Tekur þá til máls Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir og les bókun. Forseti gefur tíma í bókuna frágang og ætlar að endurtaka atkvæðagreiðslu til þess að sé alveg skýrt hvernig atkvæði fjallu í kosningu í heilbrigðisnefnd. Og þar er lagt til að Björn Gíslason taki sæti Söndru Hlífar og Karis í heilbrigðisnefnd. Lagt er til að Björn Gíslason taki sæti Söndru Hlífar og Karis í heilbrigðisnefnd. Er einhver mótfallinn því? Kosning í heilbrigðisnefnd lagt er til að Björn Gíslason taki sæti Söndru Hlífar og Karis í heilbrigðisnefnd. Er einhver mótfallinn því? Þau sem samþykkja. Þau sem sitja hjá. Forseti biður borgarfulltrúa að fylgja eigin sannfæringu og segja skýrt hvernig kjósa svo forseti átti sig á því nákvæmlega hvernig atkvæðagreiðslan fór. Það er leyfilegt að kjósa já, nei eða sitja hjá.
Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd. Forseti, já, ég vildi bara rétt svo benda á það að við erum með já og nei spjöld, en þegar það er spurt beinlínis hverjir sitja hjá, þá höfum við ekkert ákveðið að rétta upp. Já. Forseti, já, borgarfulltrúin Alexandra Brím hefur lokið við að gera stutta athugasemd. Forseti óskar eftir því að til að gefa til kynna hvernig atkvæði skuli háttað, þá má annað hvort nota græna spjaldið eða rauða spjaldið. Eitt spjald fer upp til að sýna atkvæðagreiðslu. Kosning í heilbrigðisnefnd. Lagt er til að Björn Gíslason taki sæti Söndru, Hlífar og Kares í heilbrigðisnefnd. Er einhver mótfallin því? Já, þau sem samþykkja. Og já, þá er þetta samþykkt með, ég man ekki fjöldanum sem að samþykkti, afsakið, get ég fengið þetta eitt skipti viðbót þessu samþykkja, 11. Forseta skilst að 11 borgarfulltrúar styðji þessa atkvæðagreiðslu, er það rétt skilið hjá forseta? Já, Voru þetta 11 borgarfulltrúar? Það er með 9. Það er 1, 2, 3, 4, 5, 6. Telst forseta að 11 borgarfulltrúar greiða já, 2 greiða á móti, aðrir borgarfulltrúar sitja hjá. Þá er gengið til liðar og dagskrá sem heitir Lestur bókana, Ragnhildur Alda, María Vilhelmsdóttir. Sem er ekki liður á dagskrá, en þá er gengið til Á ekki byrja? Upplestra á bókunum. Já, en það ekki, á ekki byrja, eða ekki. Takk fyrir alvarlega lýsingar rekstraraðila og samskipti við heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur. Í könnun samtaka fyrirtækja veitingamarkaða kom fram að aðeins 10 af 73 fyrirtækjum voru ánægð með samskipti við eftirliti og aðeins 11 töldu svartíma og afgreiðslutíma fullnægjandi. Viðbrögð hér hafa verið óljós, það skorti skýra sýn og mælanleg markmið í óopinberu úrbótaáætlunina. Ekki er að finna opinbera þjónustukannanir á heimasíðu hér og síðasti birti ársreikningur er frá árinu 2011. Nei, þetta átti að vera 2021. Er ekki lagið til breytið hana? Já. Getur þú sendt uppfært? Já, ég sendi uppfært. Ólíkt flestum stofnunum býður hér ekki upp á beint símasamband. Umsækjendur þurfa að bíða eftir símhringingu oft dögum saman sem lengi ferlið og aukur líkur á óþarfa töfum vegna rangra eða ófullnægjandi umsókna. Margar mánaða bíða eftir afgreiðslu einfaldra erinda er í ósamræmi við 9. grein laganna sem kveður á ákvarðanir skuli teknar svo fljótt sem unnt er. Að auki hafa rekstraraðilar ítrekað lýst misræmi milli starfsmanna í túlkun reglugerða. Tillögurnar sem hér eru lagðar fram innleiðingu símatíma, úttekt á starfsháttum, skýran tímarýma í úrvinnslu erinda og reglulegar opinberar þjónustukannanir ganga lengra í að bæta þjónustum til stendur í núverandi áformum hér. Tillögurnar tryggja fagleg vinnubrögð, fyrirsjáleika og jafnræði og draga úr töfum. Þær eru hófstilltar en brýna til að mæta ákalli hagaðila. Forseta telst að allar bókanir hafi skilað sér. Svo er rétt og forseti kveður með skilaboðum. Fyrr er heitt en fagurt skín, sem þýðir fyrr er gott veður en glampandi sólskin. Fundi slitið 18:29.